I le nganga whaaloalo mātou te whiawhia te o whalofa ma whaatala whātu Sāmoa le atunu pele. I lo malei fo mai whanunga fōra nei aso o tātou lia mai le aso lulu. Aso lua si fulmale lima nei maa sino mati. Lua awhi lua si fulmale ono. O le tautua nei tiu whonga lo mui Wellington le Sāmoa Capital Radio u toi amatalia lana tautua. Halo mai o le tātou sauninga lotu whale ainga nei tai au. O le ataita ia le sunga le whaafengainga Reverend Tauti Anga Mamea. O le whaafengainga o le Ekalesia Whaapotopatonga Cristiano Sāmoa I Wellington usimaia le whaafafonga. O te whaatalofa ki foile, whawhamanu malo Yesu Keriso le tātou o li whaola. Ke malei fua mai si o tātou o tunu o nei tai au fōu. Mais foile li pule mal tātou ofisa whaasara lau. Whamalo le soi fua manuia, I nei tai au I le lofa ma le anga le leo le atua. I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. O maia tātou tāpua I le atua. O lo mai le li I whao le tanga o e ami o tonu. O ia lava lo lato malosi o na pō le puapua ngā. Fe soso ani foi le li I a te I lato, ma la vea I a te I lato. E la vea ina lava I lato e ia ai tangata ami o leanga. Na te whaola ina foi I lato. A wawa lato whātua tua I a te ia. Se o tato o talo, mo le anganga pa ia. Le atua mamanai, wala usu lo watunu, we vivi ma wha manu atu I lo suafa. A waulo mātou ti ute le au na whai. Pa ngā lea, e le ma whai o na mātou whaia se me tasi. E au noa ma lau fio. I ni mai alo wa nganga pa ia. Wha pa ia I nai le tāpua I ngā lo watunu o ina nei tai au. Ina ia I watu mea uma I le whaasiri ina o lo lava vi ina. Lo suafa Yesu le li whaola wa mātou ole ma wala au o tuai nei. Amen. Te o tātou pese I le atua le pese o Sāmoa. Wina o tuspa ia. Tusi filia mo tātou nei tai aole, evangelia mātaio, rona matau pe luas fulma leono. Aole foi upu mua e o atu I le fulma leono. Mātaio matau pe luas fulma leono, foi upu mua e o atu le luas I le se fulma leono. Aole au fai tauina nisi o foi upu. Whaafonga maia ia fionga pa ia alo tātou wali. Sai peta nia Yesu I le fale o Simona le pela. Ona sawai le ia te ia le fafine ma le fangu ala pasa, wa ia le sua u manomi, tau tele. Ona liningi ia I lo nao, au ta oto ia e tau mafa. Wa ilo le au soona ti ngā ile o lato loto, o lato whapeane. Se ale mea o wha mau wai le nā mea.
Awa ana whatauina le nasua umanongi, po wa tele sona tau, e foa ina atu ai e mātiwa. Awa sila fia Yesu, ona whapea atua i leo ia ia te ilato. Se ale mea wautou whaalawe lawe ai ilfa fine. Awa le mea le lei wana whaia ia te au nei. Awa tātou te no nofo pea mai e mātitiwa. Awa au nei tātou te le no nofo pea maau. Awa wali ningi e ia le nei sua au manongi lo tino e whai mawhata i muanga o lo utanunga. E moni au te whai atu ia te utou. O no umai le lalolangi e tala ina atu i aile nei tala le lei. E ta ua ai le mea ua whai le nei fafine. E wha manatu ai ia te ia. O na alua i leo le tase o le tos fuluma le tō lua. E ingoa ia yuta le se kara. I le awosi taulanga sili e ua whape atu. Se ale mea tau te au mai maau. O te whala taina ai o ia te outou. Na lato wavane ai le ia te ia o tupe e tonunga fulu. Taru ai le aso wa lama ia, se i tu aso e whaingo fia ai. O na whala taina o ia. Whamanuia mai le atua i le whaitau ina. Maro tātou whanongo longo i nisi o ana fionga pa ia. I tu maupea ia te ia, lona vi inga e whamavau. Amen. O lo whawa upea le manatu au tū o le nei vai aso atoa. I u leo le vai aso pa ia, mai le pisa o le motu o tangata, i le tatalo tō tasi. O nei mawhau ma whale anganga, mo i tātou le nei aso. I le suafo le tamā le alo, ma le anganga pa ia. Whai mai le manatu au tū o le nei aso i le, tus whaitau aso le ka le sia, e whakasa. Vi inga o ngā ruenga lima maloto. Vi inga o ngā ruenga lima maloto. O le moanga ngana wha Sāmoa. E pala le maa, ai le pala le tala. Po le ase ngā ruenga le lei e te whaia mo seisi tangata. E alu aso sau aso. E manatua pe i loto. Whape nale ata le au mai le mata upu sa whaitauina, mai le tusi a māteio. O le ngā ruenga le lei na whaia e le whawhine, nā ruifo ma le whangu ala pasa, o iai e sua au manongi tautele. Ma li lingi le au Yesu, au iai o iai peta ania i le whale o Simona le le pela. E le o tā ua e māteio po ai le ingoa le whawhine. A ua mui mo iai le au soo ma whape ane, wa mau le suau manongi ma le taunta. Aia na ave whatau watu, ma watu tupe ye mātitiva o siri le nā. O manatu watangi aile le anga o lato loto. I le ngā luenga le lei wa whaia le nei whawhine ia Yesu. A le meo fo aie le ai maso lato manatu ifo. Po o ai lea o lo whai ai le ngā luenga. O ie tau mai ai nao na feo ai ma Yesu. Ai ese le mea o lo whamua mua i o lato loto. Wa lewa foi na mafuta mai e mātitiva, e le ai maseisi o lato na whaia se ngā ruenga whapea. Au leo wa tei wa tau fuata ngata mātitiva. O na le leanga o lato loto i lufine. Ia la fetalai le ia o Yesu. Se ale mea wa utou whalawe lave ai lufine. A wao le mea le lei wa na whaia ia te au nei. Wa sira fia le lei Yesu le le mama o loto lo na uso. O le mafuanga leo lo lato mui. E tau mai ai. E leo mamafa ia i lato lo na anga atu i ona puapuanga. O le fai upula e sifuru tasi ma le sifuru ma le lua. Leo lo wha mala malama ai Yesu. Le pesota inga o le ngā ruenga ua whaia e leti nā. Ma mea o le atu tupu i ateia. E le ngata la tau te leno nofo pea maia, a le whatai muanga le o lona mariu. O lona winga, e le titi le tāua, o le ngā luenga na whaia e le neitina. O le ala lea na whetala ia Yesu, e moni o te whai atu ia te outou. O no umai le lalolangi e tala ina atu ia le nei tala le lei, e ta ua ai le mea ua whaia le nei whawhine. E wha manatu ai ia te ia.
A fua le taimi o Iesu ma le galuega lelei na faia i le fafine lea ua silia i le lua afe tausaga a o loo mana tuapea i loto o le aukerisiano e uiai na le iloa po ai lona igoa o le galuega na faia ma le loto ato'i ai o lana toe galuega lea mo lona alii e le'i faia ona o le va'aiga tagata po o sona vi'iga e le'i faia ina ia maua mai ai se tau i mo ia ae a le mea na faia i uta le sekara e pei ona tāua le fai upa e sefulu fae o le sefulu ma le ono ua sili lona loto tupe siliva na ilo le mata'u i le atua au fa'atasi ma le auosi taulaga sili ina ia lamalama se avanoa e pu'e ai Iesu ma fasioti o i ua taunu ai le foi tau fa Sāmoa ua toe pu ale va'aotia iā tia o le mele tau o le tino iā Esau ai leo iā Iakopo e feoa'i mai Iesu ai ese le mea na vivili lona loto i oe Sāmoa ai o le whamanatu foi lea mo tātou lenei tae au sauni atu i lava singa o lenei aso tautua nā o tātou tiute ma whaiwa ia fai ma le whamaoni fai ma le loto atoa i ai aua ma le taula malama i leisi o uso a tangata aua foi le tinga a fua i ngā luenga le lei e fai e isi tangata a ia whaasanga le tangata i e lona tofi ma lona vala uina ma tuatu uma i ailu tātou fai mea sili ma natua e leo tele atu ngā luenga o tātou lima na ilo upu matala o le ngā luenga na whaia Iesu mo le tātou whaolatanga e le i whai ngōwhie na tutui o nā ao i whao na tuia lona i tui le tao ma le pale tui lona ao whauta i le tele na uao lona alofa mo oe mau le tangata angasara o le tala le leile le mawhai o na ngaro e alu aso sau aso e manatua pea le ngā luenga alofa na faia Iesu mo oe mau i lunga o le sātau. Fai se ngā ruenga le lei e manatu ai oe, au maua le malos, i le suafa o Iesu. Amen. Se o tātou taro. Le atua mamanai, e ma eu le alofa o lau fio. O wao lea wa e toi whangua le soifua o lo mato o tunu. O mato wala fia le nei tae au vivi i ma faa fitai atu i logo lofu. Ina wa e faa fou lo mato malos. Se a esa mato upu. Pe ana e le fina ngalo. Mato te au lia le nei tae au. Faa fitai lau tau singa anga le lei le soifua o lau whanau. Na yo mato matua o e o matua. Mai lato uma o maua i ngase ma mai o le tino. O e sa ngā rurua i le pōngi sa. Whawhetai o mātou au lia whātasi ni nei aso fō. Mātou whawhetai au mea lofa o le ola ma le mālos. O louta mau a inga o mea le lei o whaso o mai e whaamali ai o mātou mana o yaso taitas. Mātou whawhetai o lo manuia le nei e tunu. O lo o mātou no nofo mau ai. Mātou tari tonu fō. O lo whape nai so se tafa le lalolangi. O au mau mano nofo ai o tangata. E mai se o mātou atu no pele i Sāmoa. Mātou whawhitai lau tala lei. O lau tuspa ia e peo na mātou whalongo iai. O au a fionga mamana. E whaatonu ma whaasino i o mātou wala. Ina ia mātou i loa lo fina ngalo. Ma mātou sava vali ai. Whamalosi mai lo mātou vai. Mātou whawhitai lo wanganga pa ia. O lo whape nao na tauto rua i nai i mātou. Taimi uma maaso uma. Whamanatu mai ia i mātou. E ia ilo mātou ti o te ao na whai. E foi wa whawhangu i nai i mātou le nei tai ao. Ina ia whawho i le vi inga. Ma le whane tanga i lo suafu. Whawhitai o no le nei au au nanga tā ua. Wala tuai lo fina ngalo i au tangata whātua tua. Ai mai se o mātou o tunu.
Mātou whaafitai le li ia sili mea uma o Iesu Keriso. O lo walo pele e tō silo mātou o li I whaola. O le na saunia le whaola tanga mo I mātou. E ala ilona maliu, malona toi soifua mai. O le whailonga o lau pule ao, malou o lofa e le mawai. Mo I mātou le whanau o sa. Ia tū mau le vi inga ma le whane tanga. O le mana ma le pule ao. I lau o fio nei maso umalau. Ma ia le au noi o mātou ngutu o na tautau atu loupa ia ma lou siri esi. Ka maua e si la fia le I fonga lo tunu. O I mātou o se whanau o ngasala. O I mātou o tangata I le ato o toa ma le ma mai lau si la whangapa. E le ai se tasi o I mātou o tonu ma le lei. Awa mātou o le ma whamau lalo I o luma I le nei tae au. Ia e lofa ma whamangalo I mātou. Whamangalo lo o tunu. Mātou te tālo le li ie. O ai o whai I mātou ma whiri. O ai foi o nofu sala I sosial. A vea le toto pa ia o ke riso na whamalingina. Ia ma ngalo ai I mātou. Au mātou o iai le nei vai asu pa ia lo mātou o tua. Mātou whatangi si a pēr lo o lofa. He ie whamanuia lo o tunu a toa. Whamanuia I le ala usu I se au mga luenga o le nei aso. O I poi ma malutia le whewa ia I lunga o ala tele vavave. I le lau ele o le ea ma le sami. Tai saunga le mū lau whana. To tonu o whale whai ngā luenga. So se tiute ma so se whai. Wa nao lau o fio e malu ma saunga le mū ai I mātou. Whamanuia na ia mātou whanau, le ala whai mai mausu ia onga o le nei aso, le li ia ia lofa, ma malutia o lato uola, mai le fili maana mai le am. Talo mo lau o fio, I whamanuia, le tāpua inga I to tonu o mātou wai, na o mātou mātua, ta māmati nā mātua, ia tuloi pēr ma fua I le soifua. Alo fangia mai mangase ngase o le tino, o whea ngai mai lato uma. E le ngata I to tonu maota malao o to tonu o fale mai, so se no fuanga. O lo fata oto li ai, matausi ai I lato. Anga le lei lau o fio pa iatu pa ifo lo mana fa malo lo. Mātou talo foi o ai wala fai mai fa noanga o le nei tae au, le li ie. Se ia wha mai se ma wha mawhana whana loa ngā. Mātou mana tua Sāmoa mai so se tafa o le lalolangi o no nofo ma au mauai. Ai mai se o tangata whātua tua lo mawhatia ma a fia I sāuanga ese. Pa I atu I ai loa lofa lavia. Whamanuia e kāle sia kewisia no uma. Lau au whai ngā luenga ma o tangata. Ia tupu maola pēr le whātua tua I ate hoi. Mātou wala aulo mātou atu. Alo whangia se o mātou atu no Sāmoa. Nei vai tau e leo whaingo fie. A watu lo file mū ia I lātou. Whamanuia I tai wa e tofi e tai ina se o mātou atu no. O a fo I ati ina e matau ma whainga le lei uma. Whamanuia la o fio. Manuia o mātou a inga nuu ma e kāle sia. Mātou tālo lea li ie. Tātou malau o fio le nei aso. Awa o mai pēla u tuspa ia. Ina ia tupu pēla o mātou I loa o lau o fio. Whamanuia le ofisa whāsara lau le li pule. Mai lātou uma o whea ngai ma whea awa le nei aso. Ianga le lei lau o fio mo I lātou uma. O mātou te tālo ia le atu. O male tele o manao I o mātou loto. Mātou te whātu o tua. O lo e whaafonga ina pēa I mātou. A o mātou wole ma wala watu. Le suafa pele o Iesu lo mātou li. Ma lo mātou whaola. Ia tū mau I lunga o I mātou uma. Ma lau whanau le larolangi atua. Le manuia ma le file e mua lau o fio le atua le tamaa. Le lofa tu no Iesu Keriso lo mātou wali ma lo mātou whaola. Le mafutanga e le ma vai ma lo lava nganga pa ia. Nei maso uma e whaavavau lava.
Amen. Vi le tūle nei tai au Sāmoa le atunu pele lo na ua whaafonga lo tātu tunu i le tātu sauninga lotu whale ainga na teita i le sunga le whaafengainga Reverend Tauti Anga Mamea o le kalesia whaaputuputonga Cristiano Sāmoa i Wellingtone. Whailo leo whaatau vae whai mafonga tau molmole lo tātu tunu wha leo le nganga whaafutai mo le wha malo i le ona le tua ia ona le tāpenanga mātunga o while nei tai au le utoma tau wina il whaafonga anga lo tātu tunu. Tau ia o se whatu e pa ui se elele lei e tupo maola e se au ngā mua le soi fuafa le nganga o tātu tangata. Mātu talo i sanga whaamunuia pele tua le usunga le whaafengainga tauti anga whaapele whale tua te nane le tāpo inga a le kali sia i Wellingtone. Monu e tele nei aso whaafetai te le lava. O le vingo le tua mai le au whipese la unga sa e whakasai Wellingtone i nā vivi i tātu nei tau tuma o siu whonga lo mua i le nei tai au. Good morning, Talo Farm. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. What's the
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le taia, si ufofonga o le laumua, aso ngafua i le aso faraile. Ata o le taia. Ata, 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 ata,
Ia, i le nganga fia ma tau te teo folofa ma whaatalo whātu Sāmoa le atunu pele le loto ma le nganga i le nei tai au i lo malifo mai. Ia, i whanunga fōra nei aso o tātou lia mai le aso lulu, le aso lua se fulu ma le lima o le nei masina o mati. I le nei fwiti kusanga luathe lua se fulu ma le lima. Lua suma le ono, ia, oe vai. Tātou lia mai le nei fo i aso, ia, i le lofa ma le anga leo le tua. Ia, malo le tau, malo le whātou toa. Ia ma le mamalo si o tātou tinu. Ia le lofa ma le anga leo le tātou tāpa au sili langi. Ia un whai ona mole mai lau tū sei fua, ia maso mātou na iola. Le u tātou tue tāpa i foi. I longo pēu ngalo le ea. I seisi whao poponga o le tautua le si ufonga lau mua. I le nei aso. Lulu lo ngā tono le vai aso. O ngā tono i o tiute ma whiau ma ngā luenga. Ia ma saini o le tātou tinu. E ana i whanau ia o onga. Ia avatole. Lima o le whaatalo whele nei tai au. Ia i le whaafonga mai o le tātou tinu. Manta mai lama i whioi o le tala lei. Pa i lau whai ngā luenga tofi le tua. Ia lo whaafale le malu lea whaata whai taulanga ma lea whaata whai taulanga. Whai tai tunga wale tau suini o lipu mai o le ola. Wale sui fua whale nganga o tātou tangata. Mātou te whaatalo whaata whale nei tai au i nei o tātou tua a sina sino te māma tina mātua. Tā poe me maota malawa po le whala maula muli la. Tā po ia whanga matiu te lo alo whai velo tātou. Tino tūpolanga tala vau. E malo se lea tino lau ngā lue. Malo se fumanuia i le nei tai au. Vi ia le tua manatu. O lo tātou tau whai tūsei le lofa malanga leo le tua. E lo tau sui fua e maso mātou na yola. E leo tātou te whailoa i le nei tai au. I la tau i lunga o le tātou Facebook. Lunga o le tātou YouTube channel. Lunga fo le tātou website www.samoacapitalradio.co.nz. A mātou whaatalo whai atu tau le nei tai au. So se tafa le kilope o lo mwhaio na mau mai tātou tau tua. O whea se au tunu o lo sa ili maloi o tātou tangata. Ia whaatalo whaatu le nei tai au. Malo lon sai. Whaataili whaanoi no lua wanoa. Ia i whalawhi ngā luenga i mōta malawa. I tono lo sa o whea lava o le mwhaio na mafuta mai ei. Ia whaatalo whaatu le tau tua le siu whonga lo mua. I le nei tai au o le aso lulu ia i mātou nei i New Zealand. Ia o te loi nai Amerika ma tutuila ma manua. Ia o le aso lua le ia tautou. Ia malo le whai o le whaiva manatu. Ia o lo tātou ia i le neiva iaso i au ma ngā luenga. Ia o onga nei whanau. Ia o fuafuanga fo i whale kālesia. Ia o lo wha ngā solo. Ia nisi fo i o fuafuanga. O wha mati lima sina mo nisi e kālesia. Ia vi ia le tua malo on sai. Ia malfitai tunga walfi au ngā luenga le tua. Ia e whai ma fuafuanga ma sanei tātou. Fuafuanga whale ainga. O whanga whale lotu, whale kālesia. I o whala putonga fo ia ma vahanga wa. Tau tua i o tātou tangata. Ia malo le whai o le whaiva. Malo no sai de nei tai au. Ia le au tau ona nea marami tau finga whai valu. Leu tātou whailo a si teimi. Ia man whaatasi mai fo i leo tau whini ia ana wha solo. Ma te tau tolo ina lo tau pa ia malu tau malu e le nei fo ia solulu. La tātou tala mea wha solo. Wha velane sa i piti koko, i piti kofe, i piti lau moli. O le a lava le toenga i piti le nei tai au. Ia awane ngalo lau malu tai au. A matai matu mua le aso. O fo i nei ngalo. Ia pe ona tātou a matai le nei tai au. A matai le tua ia whafufuanga o le aso ma le aso. E i umale manuia. Ia tūlanga i le aso. Tangata la tau ia. Ia pe a matai le nei le tua. Awane ngalo sau te tanu. Ia mwhai maali e nei te imo le tai au. Ia i le lauso le tātou tinu i whiau ma ngā luenga. Mes fui lantou leo malolo mai ngā luenga le pōna pō. Malolo tau, malolo le sai. Tātou anga i whawhianga nei ma le Sāmoa Pearl of the Pacific o Yesu o le vini moni. Tā lantou le tātou tūtua nei tāu. Good morning, tā alofa, malolo sifua. Ia la upele,
savali awane I eto e te paitua. Ona pole sele selena, sa fai ai ole mavenga. Ua e maina ole tua laui ole faiva. Sa tumu ole motu I tangata, ina ua papaile alanga ia no fosaudi. Ole afio maile akanga, ia la upele. Ia la upele, ia e mana tua ole aua, la e vala lua, a e savali awane I eto e te paitua. Ae o utali, mafua lava I sitama itai. E tusa ole a feta usanga male aso e tasi. E te fiu lava oe e saili, o ofea oi aine asini le nei watatana. O mana oi aile ali, ia la upele. Ia la upele, ia e mana tua ole aua, la e vala lua, a e savali awane I eto e te paitua. Ia la upele, ia la upele, ia la upele, ia e mana tua ole aua, la e vala lua, a e savali awane I eto e te paitua. Toi whātala whātula nei te mo le tau, toi se fumal 50 minuta toi neon talo li tu lai valu tau tumo le siu whonga lomu Wellington. Good morning talofa, o le wainga nei le talo le tau, a pe fo le talo le tai e wau fufua whaira nei a sululu. Tātou a mate le lomu Wellington ne, au fie fo yona nutua oio por Ruan, Hutt Valley, Wellington ne, e nā fo I nai mastone, a pe nā fo I le ven. Walu ia lo visol vai tau le so, ia e matele na awa ono tulu foi nei wanga mo tātou lo mure nei aso. Ia ono vai foi le mato lai si table nei aso fa solo atu I le aoli, la fiafia nā nei. Ia ona toi tu ulu foi leo nei wanga I le fiafi, ia fa malu foi wingo le tau. O lono wingo le so mo tātou lo mua, ia e mai tau atu. Ia e ono awa fa malu niso teimi, tu ulu nei wanga. Ia e ono vai foi le mato lai si table nei aso. O le fua le maulunga whamawina se fulu maliva tikeri le fua le maulunga whamawina mo tātou le mua ai se fulu mali whai luana maulalo. Se wanga lea soa tau la stofi lea mo tātou le mua tu ulu ai ti munga whamalu wingo le tau ma mawhai niso teimi e peo na valo ilo official vai tau vai ngale mo lea soa tau lea so stofi lea mo le mua. Tātou se atu au kilani le teimi mo le tau, good morning tālofa au kilani, tātou ai tele. Ya, o tulanga na o tau nei teimi a wo nei teimi o tau tu ulu foi nei wanga. Ya, e ono vai le mato lai teimi. Ya, o nei yaso. Ya, la fiafia na nei mo kilani tu ulu mawhai foi timunga ni so teimi. O vai foi nei la so tau. Mawha timunga fa malu foi ma wo wingo tau I nei lai tele. Yo kilani la so tau.
O winga nā o le tau le mai tau atu nai Hamilton, Tauranga, Rotorua, Gisborne, New Plymouth, Mataupo. To uruti munga le yaso a woi ni so teimi wha malu malu. Ia le winga o le tau. Mo le au te lenga ia o le motu nei ia le North Island. Pito ai lunga le motu nei kai taia ia ma mawhati munga mo utu le yaso a woa ma wha malu malu winga o le tau. Tātou se atu nai nele soni nei taia au. Good morning. A woa nei teimo le taia au. Ai ona wa ilmato le lasi teimo le yaso wha solo atu le a woli. Lazy ti munga mo utou nai le soni. Blenheim wha pena fo Westport. French Joseph McQueenstown. Se wanai le Ayokariso Christchurch. Tulu nei wanga le teimo le taia a woa. Ia ona wa ilmato le lasi teimo le yaso wha solo atu le fiafi. Timaru Dunedin ma Invercargill. To ulu wanga mo utou le yaso a woa wha malu malu wingo le tau. Ia ona wa ilmato le lasi teimo Invercargill. E pe ona valo ia lo official va ai tau. I le nei tae hao. Patala fatu si o tātou tunu i Sāmoa o le tala neo le tau mo le tātou tunu. O winga o le tau nei aso o au susu o sa vili o le mata upolu. Sa vili mai se sae o lo o fitia i Sāmoa. Mai au mai a au matimo e a fiei le tunu i niso taimi. E leo iei se fautuanga puni lam ta ingo wha malusia. Mo lau whanua uma o lo tātou tunu. Ai mo le so mo upolu masavai. Ia e a wo i niso taimi. Ia matimu pupu e ono iai. E a wo i niso taimi. Matimu pupu e ono iai. Ia o tala na lo tau wha talo whatua isu tātou tunu i Sāmoa. Ia mahalolo na saile nei tahau. Tātou se mele talo le tai ngā tai whale o Wellingtone. Lei teimo le tai o lea ua pele tai Wellingtone. Pele tai o le 5 minuti te litu la 5 le tau nei na pele tai Wellingtone. Pato a sua le 5 minuti te litu la 10 le tasi le tau nei. Pato a to e pelea i le 2 minuti te litu la 5 i le a fiafiana nei. Ia ona to e sua lea i le afo litu la 10 le tasi i minuti lua. Luinga ia o le afo le 10 le tasi le poana nei. Ia o le a sua le tai i Wellingtone. Tātou se mai ngā tei whan leo mana pori rua le nei teimo le tai au. O lo sua le tai le teimi le nei. Na sua i le tolu le tai au. Ia pol vave au on le la. Pato a pe i le 5 minuti te litu na 5 le tai au nei. Ona toi sua lea i le afo litu la tolu i le a wodi nei. Ia ona pe lea i le afa tono litu la 5. Afo litu la 5. Ia i le poa na nei. Tala na le tai. Ia tautua na le saunga le mu awan i ngalo ofu whaola. Ia pia whai whaongaina tūlanga waa. Ia ilungo o ngā sami vai le nei aso. Awane ngalo sau telefoni whea de ai. Longo le ainga le teimi tautu waa antuai. Ma le teimi nai tautu fuafua tue te liu mai ei. Ia ma tautua nā uma le saunga le mu. O le tūlanga le fautuanga masani fua umau fuafuanga o whainga whaiva i tūlanga le tau. Ia ai o tūlanga nā o lo iai. Ia le tala le tai le nei teimi o le tai au. O ia whainga whaiva le tātu tunu. Tātou se mele talo le tupel nei tae au, ia mahalolo le sai le tātou tunu, mahalolo whai o le whaiva, mahalolo tautua tunu, tautua ainga, tautua lotu, tautua inu mawhio anga o loo. Tangi mai ala, iso tātou tunu i Sāmoa, ia mahalolo lau fiso swani, ia i leva yaso, ma leva yaso. O le tasi tala ni usile le so, ia mawel tupe Sāmoa e tala fase fulma leono sene. Ia o wha mumonga i alfa tupel ANZ, tala fase fulma leono sene, e mawel tala New Zealand, tala Sāmoa. Ia, mana ia le asiasi pe niso upenga te whailangi pe ona iei le Click X, o lo iei le My Cash, ia, ale Vodafone Politici sao. E mana ia whaongaina o unanga nai, mana ia whailato rates. Ia pete su foi i inisio whaleolo e masani ai, manisio o unanga, ia mana ia lato rates. Ia mo Sāmoa lava i le so, tasi tala New Zealand, mawel tala fast fuluono sene Sāmoa. O le malo tō tala New Zealand i Amerika le so na o le 5.5 sene mawai 5.5 sene. Malo tō tala New Zealand i Ausitalia na o le 2 sene mawai 2 sene. Manuel la foi na tō sele li na yaso sanga whamunuia pele tua ia i lau tau tua i olo e whaia monei o tātu ainga o no mawhio anga a meiso e kālesia ia i Sāmoa.
O le avanoa whamunianga o soifua ma so whanau whamna tutupele tātu I meli na so whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia e mwhaiona tu maisau whamunianga. Ia e tōla lo wina tu ilunga o le tātu wala leo. O le mauma le fionga paya le tua mo le nei aso maua mai le tusia na uma lo mtapu mo mua onon whi upe fitu. A pia whai tawina o lo oanga le lei Yehova. O le olo ia I le aso le puapua ngā. O lo sui le fia e ia e o whātua ia te ia. Ma le ele maura nei tae au a. O lo oanga le lei Yehova. O le olo ia I le aso le puapua ngā. O lo sila fia e ia e o whātua ia te ia. Ia ma le ele la mau ta ua tele mo le aso mo tātou. Ia o lo anga li mai pele li. O Yehova o ia o le olo I aso le puapua ngā. Ai mai o lo sila fia mai o ia I e o whātua ia te ia. Ia o leo lo tau ni maina ia se tasi o whamunianga. Ia nei teimo le tae au le viinga ma le whaamtai mātou te whaafo I le tua o no lo walofa e ala I lau tūsinga. Ma lau pui ngai le atali I wia au lia manuia mai ai le atoanga o lo le sifuru tūsanga. Ia o le whamunianga le mo le as whanau o Braxton. Ia lo pati. Braxton lo pati. Ia Pamlianga lo na sui fulu ya so nei na atoa I sifulu o le tūsanga. Ia e whaatuma wina pea ia u whamunianga mo le atali o whianga I ma o onga. Mai se lau whaamalo longa I mai o lo mawailo na tino. Braxton tu maulo ustai mo lo loto alofa I sosi tangata. Ai e sili ai lau malatu o le anga leo le tua ya atoe. Por wilo wa sui fulu Braxton mātou te alofa tele mo oe alofa anga o papa. O nana o aunties, uncles o tua whaafine mo mātua peleina. Whaafitei lava. Mianga mai a vale a kui ya mianga na le o tauni mai na le tae mo te lo to soifua pese atu si fonga lo mo moto Hip hip hooray! E tala falava o smel whaafonga o tala mena tupu la langi ne yasa o lufu lima mati. O le sol tau sanga e whaalua tasi. Whaalua tasi e whaapefa maunga o le tātonu o le sifurulua I lea wulu lea sonne. Tau sanga na e whaalua tasi na whaavai na ipe na mawele no ulea o Venice I tutonu o Italia. O le aso ne tau sanga e tasi ono tolu whaa na taunu o I tangata mua la wana nofo no ule o Maryland. O Maryland e tutonu o Amerika. O le sol tau sanga e tasi valu o fitu. O le tula fono na pasia I Petania na taimi ta o le Slave Trade Act. Ia o whaalea ngai nai ni whaatau atu ni polonga po le tangata e whaima polonga I tonu o le malo tele. Ia po le atu no Petania. O le aso nei tau sanga e tasi valu tolu o se whaama lo si lava naangi Sāmoa na taimi. E na whaalea ngai nai ni waa de tele se valu. Ia maarili wento o tele o tangata ia pia. O le tau sanga lava nei tasi valu tolu le aso luani mau mati. I le ala tele sa vai o le I whelela malisi lea o Father Jules de la Hay. Ia e whapea aina luatu le whatsa ina I le ala tele sa vai. Ia ese mai ia vaenga e whaonga le misa sa. Ia e te ua whaina il whatsa ia ma a fielon soifua. O le aso nei tau sanga e tasi iwa whavalu ia o se urua I valo anga I se hasi usio ua manuia. O e mantua le tala le tau in whaina valo ia le official vai tau, lato vai ia winga le tau. Lato ilota I mesua le tai o so ele la ngoto la. Al tai mua la le I wha maumonga lalangi ua
ma whaina valo ia se asu sio ia ma maualelei na e tonu la ia o le Air Force Base i Oklahoma i tonu o le nuu leo Amerika. O le aso nei tausanga tase iwa fitu lima na maliu le tupu o Saudi Arabia o le tangata e suafa ia King Faisal. E whapea aina punou atu lalo le tau ina e whailoa isi o nā talii o le pelenise lea o Muzaid. Ia apa atulo nā talii umali whana ilo na uru tulou o le tupu. Ia mamaliu aila whana leisi aso e maliu leisi aso. O le sol tausanga e tasiva o no lima. Na manuia ai a se solo tele nta ia le tangata leo Martin Luther King Jr. E whaaso na alu le solo nei lima sifuru maila na savalia. Ia na amata maila i le nuu leo Selma se ia pa ia Alabama. Ia le isi nuu leo Alabama ta ua Montgomery, Alabama. O le sol tausanga e tasiva iwa lua ia na whai ale final kilikiti o le ipo laulangi na whai malaile i Melpone. Ia na ta aloe le aua Pakistan ma Engilani ta mo Pakistan e lua se lau whaiva o la tau ai ono le pe lima sifuru ova. Turi Engilani na lua se lau lua fitu ai na maua whaiva ova na iai i apepe umale au lea. O tātou talana, toi maul whapoponga, toi masani, whaftai lava. Si ufufonga o le la mua. O mawhai nei ona whaatau top up al DigiSound i lunga o le website le ClickX Pacific. Mawhai fo ona la foi lau se eleni mai cash al DigiSound i Sāmoa tonga fiti mawanu atu i le fi e na o le lima tala. E le leile rate i aso taitasi mai whai ngofie fo ona le sitala ai oe. Asi asi le website www.clickx.com. E lafo ai sau top up al DigiSound. E lafo ai fo i sau tupe le mai cash al DigiSound i Sāmoa tonga fiti mawanu atu. O li si whaamtalanga whaafsota i le o lua tasi, lima ono tolu whawha. O lua tasi, lima ono tolu whawha. Sekia, DigiSound. E ai se isi o le tau ainga i whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tani maasani e tau fia i lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whaisu enga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Paile suenga o le tale, ma whailoi le fō mai, coughtest.co.nz, e le ai se tatongi. Whala au talawai, e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Toi lo minuto tonu talo li tu lai valu te whaatalo whantu le whawhokata poe mai lu tātu. Tunu malo si whoman wia whai le whatu e mahu te mali tu tua le si ufonga lomo i Wellingtone. I olpol klamana le Anton Tau, lo tomato ngā lua tu fo i nei tau. Lau tu ono leo marmitu tu whinga vai valu. Si teimio whaatasi mele tu whini an whaasolo. E te tolo ino lo tau pa ia malo tau ma malu. E le nei fo i aso. Lulu lo ngā tono le nei vai aso. Te au mga luengo tu te malawasinga. E ngai lu tātu tunu. Ia ea o ngā alo mi whanau ia mā loro na sai le nei teimo le tai hao. O le whautuanga māsani lava ia i lau awe ta whale ia le nei teimo le tai hao ia i le mātala o le whaututa fo i lunga o la le tele. Mo fo i lona sai ia meisi fo i lanto le wala usua tu tai ngā luenga tai Wellingtone. Ia meisi a tātou ia malanga atu nei poruanga i Wellingtone o tōna i le hat ma pena apa hat ma aloa hat anga i atu tai. Ia tautua nāl saunga le mui lunga o le tele. E pisi ana i le ngauranga gorge anga i atu lalo, pena fo ia le interchange le anga i me pitone anga i atu Wellingtone. Ia tautua nāra saunga le mū. Mai tauina fo le teimi ia ono le tūlanga o le sitia pe i lunga o le tūlanga o le tau o le suau ia me le pensini nei vai tau. Ia le tau telo i lanto le ua whao ngā ina public transport. Ia po o na foafi, ia o tūlanga o pasi e a whea i fo i le tūlanga ia o malanga i ngā luenga ia o i lātou fo i whiau māsani. Leo tele whao ngā le free public transport lea. Ia o le wonanga le mwhai o na awina tuai. Mōna ia tātou tangata mātuolo i le super cold card. Ia wani ngā le free public transport mo utou. Ia mo le lolo le tātou tunu. Ia i tutongi ala utou tā la ma sene pea. Ia i tūlanga o malanga i fualama. Ia i le rofoanga o le malanga ai. Au nei tātou tangata mātua i lunga ato le ono sulimanga i lunga le pensione. Ia o nae mwhai ona malanga fua e whao ngā le super gold card. Ia mwhai na malanga ai wātu langa o whataunga i lunga o pasi o no fuafi foi. Ia tautua nātu langa whapena. Ia e peo na iei a laptenga living tau. Ia i si tia peo tūlanga o le taunga tāo se fuanga. Mei se tūlanga ia o whimalanga inga i lunga o ale tele.
le sua u pensini tatu tala no ai te lo ni so vai ngai tala fou mes foi ni so tala mai Sāmoa le nei tai au tali ta longa ia ina minuto mo mua tu mo su fongo lo mo le tai au ia manel malul tai au la se malul tai au tu na ia vai ngai tai au tau tele mai sia tatu ia fa ngai na tulanga o fuala au mel fo mai ia it's tawa on the ise tulanga sto mafa ia fai nei no ila fuala au ia ile aso male aso ia tau na ia tatu appointments mal fo mai le aso alu ta pena mai tatu telefon tala mai Sāmoa nei tai au no fa ponga mo mua manera like love share tatu Facebook subscribe for tatu YouTube ia lo sao fo na fai ona ma futa mai pea ia ile tutua si fonga lo mo ile aso male aso tatu tutua ia la mai tatu telefon tala mai Sāmoa ina nei tai au tu mo si fonga lo mo i Wellington. E le nganga whaalualo te toi whaatalo whatoa le pa ia lo tātua tino e le isi foi le nei whaopopongo tala foi nisi melo te tupu i Sāmoa o se mai ilo whaafonga. Ua tani mai le pūlenga o malai wa le whaavao malo le tino o i whaleo lo e se tustu singa na tu sia i le pepa le Sāmoa Observer i le vaiaso le nei o lo ta uai sa i meli na liki i tua o toi whaopopo i lisi se lauta la mol tangata malanga e se atu mo Sāmoa. E lunga o le se lau walu se fulta la lea sa wha mao ni mai le fionga te ta o lea tunu o e le isi an whairo inga ma lau tusta le vea so ma vai. Mai lea lam foi tustu singa o ta wai le lua se lau walu se fulta la lea te tongi e mori tanga te un whale atu i Sāmoa a toai ma se ta se malanga e se mai ma lea tunu o. Peita i o le pepo wha amtalanga mai le pūlenga mlai wa lele whaleolo e le wha mao nia le tustu singa nei nof popole ai lea tino. Ai o le la fonga e valu se fulta la ma le se lauta la mo le tausia ma le wha le leia pea o nisi o tōtonga le mlai wa lele. Pau leo le se le ni ua pāsia e totongi ua na o le tangata e malanga e se atu ma Sāmoa e lea o fia i la toi hulfale mai lea tino. Ma o ia fo isi tanga ma tupi totongi o loo ai e lalo o le tula fono. Wa wha maonia ne ele wha amasinonga o whainga pālota, le solia e le sa avea ma whaipule o li tu malo whale a lili numero mo mua. Ia whainga whaato sina ele teimi o le whainga pālota tele lea tuna ua mawai. Pei tai e lua mata opu e so tai anga ele mata opu le nei e whale a lili numero mo mua. Mai o se mata opu fo e sa tu ina tuai ele wha amasino ia le awa noa e lo ia i tu e lua. E tu ina tuai ala tō whinaunga i le mata aupule nei. I le mafuaanga wālai o na whaonga ina mōni mautus tu sia. E na ua mai ale leile umi sa tu ina tuai whaamasinonga i mtanga ruengo leo leo. E sa e lia mai mōni mau whaatau toa to lua. Pei taia o mai lava i le vaiaso le nei ele i maua lava. O ni mōni mau e talia tuai i mōni mau a le tutangi. O lo whaamawina i ala mōni mautus tu sia na whaatau to ina. Le tui natu o le tino tupe se lau lima se fulta la ele komiti le fionga ya tue lupe. A o lo mai le whainga pālota, ma le wha moe moe ina ia pālota mo le sui whai pule. Mai ile le mawai o la ua ia to olua. Na whaonga ai nei loa le wha amsinonga i al vaenga o tula fono, e whaonga ai nei loa mo le mautus tu sia, le ua mai o na whantau tō. Mai ua manino e le whai unga al wha amsinonga, le toi foi o le tu malo fale ali li numero mo mua e toi fai ala na whainga pālota lai titi e sa idi ai so na suye wha awa wina le na fo le tu malo. Male mata opolo na lua le ua wha tonu inai e le wha amasino le whai lau tusi le wha amasinonga. E mamori atu le wha ai unga le wha amasinonga e le loa ia sili e na ia whai i eisa na wha ai unga tā le whengai. Ia afianga le se lau wafe tā la le o lo tua ia. Na tutongi atu e le tu te te e le fionga pou le nuku on semo. E le tu na tangi le fionga i atu i loma vui lanse lota la meko. I da ia toe avea i tuola na tangi le sa wha aulu i le wha amasinonga o tāru sanga o whainga pālota. O le se lawa wheta la lea wha o popo i e malitaru noanga na po e ina. A to ai mamori mautus tu sia na mai o na wha tauto ina. O lo ta ua le whaio ni ngā io inga e wha matau i nai mōri mau. A to ai malisilia i le whase furu mōri mau na wāla wina le wha amsinonga.
mai le iai se iso lātou na taliane e le sāmani le whamasinonga. Mai na whaalie le whamasinonga e tā ua le whaatino ino la asanga ia e na ia whaatu mawina i le amia tono le whamasinonga mana whaai unga ma whainga whaatemakorasi. Mai ua whaatono fo i le whamasinonga le vaenga ale loa ia sili e na ia toe taliwane whaamanino ia ngai o ingo le leusta ia o le whamasinonga. Ma o whautua i nei fo i le whamasinonga le loa ia sili e na ia whaia to atasi lana whaai unga au noma se whaai tu au ona o ia sa au wai o se sui o se tasi o vaenga o le mata au pure nei. A to ai ma le whaia o lana whaai unga e le atangi ai le fete nai. Mai pau le o le vaenga o le mata au pu o lo ta lia e le whamasinonga. Ua whamanino le whionga le teitai o le atunuu la au le malia topala tai Valfosi Schmidt e le whailo inga marautu stala. Wa sila le malo i se whainga e mawhai ei o na tālai whanau o lo i le lotoa le to manga moe pōpō ngā tia le se leni o lo tuwhai na mo le toi fwoi o whanau ia onga sa lau lima se futa la. E le ngata la o le lotoa le to manga moe pōpō ngā tia ai whape na fwoi mo i lanto uma o lo turi wha sa langa i le to ese. Ai mawhai o na whai ai ai ngā tūlau lava mō lātou lai nofo sala. E whai lātou tusi whapitua po whetau nā ngā i tala ino lātou tupe. Tai pei o me voi lele o tangata suruono i lalo len tala e mātua. Whanau. E nā latua leo tina ia. E mā veu matamaiti lalo i fwoi lalo lana bāwa inga. Si vāna ili suruongo i lunga lenga. Ai wala tamaiti tiam tala lan tupe. Ai olo iei au wala o te loa mwhaina whaatino ai. O nao lasa te tala lewa no mo lātou uma. Ai la whaatulanga na ile. Taimi e whaamautu mai e lātou uma lo no fsala. E ona whaiele le tūlanga e tala whenil tala ino lātou tu. E mole lo toa lava ia le to manga moe pōpō ngā tia wa o atu i le silia i le fitu se furu whanau o lo tau si ai. Ai mō lea fwoi poloketi o lo whanga solo pel tuftu whainei tu malo te tasi wa whaamawina ai mai lea solo se furu le masina le nei. Wa silia ma le 5 tesi ma le 7 miliona tāna le se leni wa mai ona whaamatu watu ia i lātou e to totus fu ma le valu a fe se lau iwa se whalwono. Ma e na o le totus se fu ma le valu i tu malo le wa whaamawina ma whaamaunia e whaamatu iai ia se leni. Mai i le whaamasinonga, wa toi tolu pō le aso e whaangasolo e le mata opolo tangi e le whionga le minista o a onga, le whionga ai ono Alec e Keroma, e whaasanga e le whionga tuila e palupe soli ai Dr. Sailene Malile ngoi, ono upu whaalumaluma a le taitai o le JPP, wa tau leanga i nailo na tamali anga. I le wala aunga mō le mata opole nei i le whaamasinonga wha i tu malo, le na whaalia i le tua leo le mo mio se isi teimi wha au popo e tu i nātou, e tu whaata siam wha mai e nai a lātou mō li anga. O talafowia, whaamalia tele le tua le ni aso si o tātou tanu, wha soifuia. Tala flawa al whapoponga momoa tala fau mai le si ufonga le lau moa. Mo le nei tae au lua se fululima o mati lua afe lua ono. E le o lava le lango le malo mo tangata o whiangai ma whainga tae le taunga tau le penisini. E tu sai ma se whaalinga se whaala potopotonga e whina mo tangata benefiti. Mo ua whaaleo ai masala tau lapata inga. O le aono anga e tangata e soli le tu la fono. E lata i le se lau 50 afe a inga i whana o le amawaina le 50 tā la whaopopo. I le vai aso e tautu i titi e le whainga tau le taunga tau le penisini. E se fulu wha afe isi a inga whaopopo le anga wa ai foi. Pe a au sia tu unga o le a fiso soani. E le o se fiso soani tō mau. Maina o le tasi le tau sanga. Pe se ilonga fo ia pa u le tau o le penisini lalo i fo le tolu tā la. I le lita i vai aso so oe wha. E le se whaamanianga mō tangata benefiti, tangata o lo mau le supa ani weta, whapeima tangata le ni tamaiti, i lalo o lea fiso soani.
na ta ua le malo e o atu le tolu se lau fitu sifulu tolu miliona ta la. Le whaatupenga o lea fuafuanga mai sau mai tupe whaalu fau mo le paketia le malo. I le masina o me, na sau no le minista o tupe Nicola Willis o le si itanga whaalatau sanga o benefiti au tu ila so momo apirila o le ama whai ei o na mawai se urunga li e su e ngā luenga i tamaiti. Te whaapopo ngai lata i le lua se fuluta la i le vai aso. Peita e na sau no le si taifono le Action Against Poverty a au kilani Agnes Mangele. E titi lava se suinga i mawhai o na maua e tangata o whia ngai mawhai ngata, mai lea lua se fuluta la i le vai aso. O se pe au manino lea, o le lea no le malo i tangata benefiti. Na sau no le minista o le vai fafo vawa samana i Winston Peters, e le tauna popole le atunu i se fuafuanga mola na militeli a wale taua, na i se pepa o whaamatalanga le whaurulunga le NATO na ta wai New Zealand, e whaapeo se tasi o atunu o mai lea o whainga i lua se fululua. O atutu whaatase pui le vai no o le Strait of Hormuz, le whela awa i le lua se fulupasene o le suahu o ale lalolangi. Na langa ele vai nga whaia le leipani atunga lunga, po le ale lau tele atu i tu o le tusinga tu whaatasi, le na o fie mani usila le whai unga le vai aso, a o a fo ini tau maunga o lo ono tu o avanoa i ai New Zealand. Na saunua wawa samana ia, e iei popolenga o tangata lau tele, mai e o lo fai te ina le malo e whape ua nati e whai le sao o lana militeli i le tau o lo fai nei. O se tala se, o na ilea a fia New Zealand i le tau o lo fai mai lea i fo i se whanau nau ngai awa iai, pe o na sao no le minista i te tono le pale mene, e le o whai loa le malo i le taimi nei. Po ani vaenga i mawhai o na o fwina atu i New Zealand, pe ata a pā lana fesoa soani, pe ta ina sao no le taita o le Labour Chris Hipkins, i lona atu ngalunga, po a vaenga taita siena saini ai New Zealand, ma sa wha asino tono lana saunoanga, i le wha amatalanga tu wha atasi na saini ai le malo, wha atasi maisi atunu e se fuluiva, le ana wha aleo ai le te i os wha inga Iran i wa alau o loa i le whangaloa. Ua whaatuina le malawa alele Wellington e ni sone fau mo le saunga le mu i le awala i tūlau i le eleiva alele e au fieni energy absorbing blocks i le whaatau si unga po ni poloka i peo ni whaamalu e tali i le maalosi o ni a afianga mai le taimi e tupua i se whaalavlavi. Ua whaali e whaapeo le apolokalame o le imas e mo le saunga le mu whaapopo pe a te i wa tupu se whaalavlavi i se whaalele i lunga o le awala i tūlau i le ele matu uwaa e se atuai. Sa whaupopo i fo i le umi o le awala e tu samana se lau fast food tolu mita le mamau whaupopo mo waalele i tūlau ele ai tolu sfulu mita whaupopo mo waalele pe a tu uwaa ese. Na sauno le pulesile o malai waalele Wellington e Matt Clark o se ngaluenga whainga tā tele ma sa tele lava ina whaatino ina i le vao le tasi le vaveao ma le ono i le tae au ina ia awane i whaalavlave i taimi o whainga malanga wa ngā whatia i nei le malai waalele Wellington e ni waalele te tele mai Asia ma Amerika i mātū pe ona Sāmoa Clark whaatasi ma le tele o pāsese au nanga mo whainga malanga i atunu ele i o mua i ai i taimi o atua nai. Na whaalia le kampani waalele le New Zealand e whaania na malanga o le alu matoi fo i mai i Sāmoa mo Aparila ma me ua tōlo po ono le siiti o le tau o le suau o nisi o suinga o whainga malanga na whaasilsila i le amatanga o le masina nei e iwa au nanga mo Sāmoa i wa yaso taitasi a le New Zealand ma ua tā ua le kampani e le o se suinga tele na ulua i whaalia le New Zealand e tusa ma le afe se lau whainga malanga mai le amatanga o mati o atu le amatanga o me o le a le whaataunu wina peitai o le a sifi pe ave pase se isi malanga i le aso lava e tasi o talo sanga kampani waalele i le māloi na ia whaamautinoa o lo lava suau o na ne i whaatapulaa talwa i le tau i sa e tutonu na ta oe Kath O'Brien o le komiti whaatonu mo sui o le kampani waalele i le leiti o New Zealand e whianga i pea New Zealand mataimi whaingatai le whaasoanga o suau o mo waalele le ana tupu i le tau sanga luafe sfulfitu whaapea le tau sanga luafe lua ma le luafe lua tolu na le ilava i le suau una whaatau mai i tutono le atunuu o la lātou popolenga o le lea i leo se whaamatalanga ma a whai whaatapula ale suau mo New Zealand o lo whaapena fo i se vaenga o le lalulangi. I le ipoti ale Reuters na tā uai na siitia mai le valu lima po le ivas fultala Amerika
le tau le paelo suau umo valele, ile se lau 50 po le lua se lau tala Amerika, ina yaso ia watona yato, wa maafo yona si itia le numero company valele, e au fia male ene usila na faa popo pe si itia ala tau mo pa sese. Na toe whaalea ngā ina se la pata ingo se tsunami le tele waenga o tonga, ile a fia na nafi pe ita ina whaawau le la pata inga mo motu na lata. I se mafui e tele fitu te simale onolo na malosi, o le te au le afo le 5 le a fiafi taimi New Zealand, pe tu samale se lau tolu se 10 kilomita i ngā tai fale o vavau, na lulu ai le mafui i se loloto e lua se lau tolu fitu kilomita, na whaalia le maloto ngai le ini mea titele na whaalea ngaina, na whaalia fo ilo fuanga tututonu mo lapta inga o tsunami le Pasifika, sa ye lava le talitonu ngai le ise tsunami, o na e loloto, le lulu o le mafui Pita ai sa whaailo lava se la pata inga mo se tsunami e le National Emergency Operation Center ale malo o Tonga na whaaniele la lai puleina au nanga mo whaalawla whaafo se i New Zealand sa whaia la lato i loilonga mai le iai se tulanga la matia o New Zealand mai le mafui E lua se lau tolo se fulufaa fitala u whaasala ina i le warehouse o na olo na whaatawina ato se i tu a ingo mea ta alo e whaingo fie o na folo e tamaiti lalo i fulta i tolu tau sanga le mātutua na whaalia le komisi mo pisinesi o le Roo Crew Take Apart Vehicle Toys o ni mea ta alo mata utia o na e tele o na vaenga la iti mai le pasi fo ili suenga mo le saunga le mu na sauno Simon Pope o le tai fono le tu mo so inga le saunga le mu o oloa fa pe ma fa tawa inga tala fea ngai e ini la pata inga o lo fa pipi ai I mea ta alo pe tai o lo fa avasenga ina mauna ina le fa onga ngai tamaiti tai tolu ono masina pe lalo I fofoi o le fa alinga le komisi so se tasin fa tawina ni oloa po ia umia ina fo inisio ia oloa ia toi fa foi ai toi maua atoa lau tupe I ta'alonga, o filifilia whaalongo tana umanga Neil Barnes ma Mike Blair whaapea Jason Ryan o whaia o ngalangolango Dave Rennie mole olupeleki na whaalia whaalongo tana na le maunga ngana mawhainga tau na talitono I le avea masetasi o le au le olupeleki e fitu whata alonga whaavao maloa whaalongo mole olupeleki o ia fo I le Pasifika mo mona kapeteni le au ma e valu ono pasene le manu maloa le olupeleki a o ia kapeteni ina a sa ia whailo fo I le whainga tamo ia le tu uol moana Pasifika I le whai ungol ta amilsango le lakapi supa o lo o whaanga solo o se fulu valu tau sanga o avea mawhaia o ngā mo au lakapi. O le ata alo le awale blues ma le Fijian Drawer I le ipo le Joeli Vidiri Memorial Trophy I le po o le asoto o na inei I Eden Park. O le ata alo awe lua I le lumanai mo le ipo po le alawa le taimeta alo ai le lakapi supa o Vidiri o se wingi malosi. Mana soifua ai fiti I le tasiva fitutolu pe ta ina ta alo I New Zealand I le lakapi na ta alo mo Countess Manukau I le tasiva I wafaa fa pe ai ma le blues I le tasiva I waono na ta alo mo fiti a ole I avea ma ole peleki I luma mai o le a feiva se lau I vasifulu na vave mutala na lakapina ua mau I se ngase onga na afiai o na fatungao I le lua afe male tasi a e maliu I le lua afe male lua tala fawia mai le si ufonga le laumua mo le nei tai au. Se formuleva minuti le wetene litu la valu tu fantalo fantu tu mo le sofongo lo mu Wellington and Sāmoa capital radio tu fantalo fantu I wompanga le tatu wala leo failo vatu tamale te mortao ya fantalo fantu ma lo se formuluia ilanto le o mafuta mai lungo ale tele lungo ya o pasi lungo fo tu langa ya fo afi ya fa ngaina le public transport fantalo fantu le tao I tonu ya o sa ta vale nei te mortao ni matole ua nga ia te mol nei fa na ule aonga ya malolo na sai fa le fa longo mai tono fal finga luenga tono ofisa e ofia lava se no fonga fafo fo inga luenga lo fai fafo fa talo fa tu tu si fonga lo mua ile nei tai hao ora na ua tau runga tu ia le vanga mo mua tato telefo matala mai Sāmoa te fa fonga ili tula iva pe fo ili tula sifurme lua I le an wori nei e nisho fa poponga I tato telefo. Ma wolo vano le tai ape fia fa so mai
inisio tātou telefou, ia o la lava fo isi waanga ti fia whaasoma iei, ma wolo vanoa le nei tāo le numero o wha, tolu valu lima lua whantasi whawhane o Wellingtone, tātou le lamui Wellingtone, tolu valu lima lua o whantasi le tātou numero. Whaatalo whantu ia pofiti fitoa ai, good morning, ma lulu sei fumanuia, whaatalo whantu fo ia Simeona Suena, whaatalo whantu ma lulu sei fumanuia, ia whaatalo whantu fo ia Sam o Sio ila Leo, good morning, whaatalo whantu fo ia nei tāo, ia Ben Hurd, good morning, Morena, whaatalo whantu ia Sauyanga, ia le mafuta mana nei tāo, manuia nei aso, whaatalo whantu si Uncle Lea Timothy Ulilo, good morning, alo whantu, Alan Sonomona, mahalo tui fomanuia, le sunga ia whaafawina Tanielu, mafuta mai nai au kilani, mahalo tui fomanuia, whaatalo whatu le fionga ia Futialo, Tyrao, mahalo tui fomanuia le nei tāo, Amelia Whamoana, good morning, whaatalo whatu fo i le nei tāo, ia Pali Isina Leo, whaatalo whatu ia isio tua a fo i le nei tāo, ia vi le tua, whaatalo whatu fo ia i le sunga ia Oka Langolango, mahalo tui fomanuia Oka, alo whatu manuia le fo i le nei asu ngā luenga, Atalo fatfia Roberti mai lata, good morning, ma lor si fo manuia, ia o ula lia alala manua, si fo manuia, fa fatele ma futa mai, atalo fatfo ia faya mose, good morning, ma lor si fo manuia le nei tāo, ia fa fatele ma futa mai. Leo mai fo ia nisio tatu pa anga ilunga, fa atalo fatfia Lucy ala tipi, good morning, ma lor si fo manuia Lucy, alo fatfo ile sunga lea o ia Elia loluta af masanga, ma lor si fo manuia lau sunga lea wao. Atalo at foil nei tāo ia Saulo Sam Faea Morena, good morning, ia ila usunga Saulo, ngata foila ia Loiva a foa mapusua, ia le mafuta mai nei teimol tāo, good morning, ia ma outo umalava, o lo whalongolongo mai lunga o tātou hala leo tasi ono tesi maratasi whamo, ia le whangaloina outo nei tāo. O tala mai Sāmoa nei tāo, lo walunga fo i nei teimil tātou tunu ia li ungo se tasi o whainga pālota, lea sa tātou mati tuina ma tātou tuloina ia li unga whainga whiwhiringa moli tu malo whale a lili numera mo mua ia alo se ai po no foi ai e le fionga le sui pālamia ia le fionga ia tolupe po muninuku o ne semu le lana mai le asua nafi le tau nafi ia li unga le na fo ia whaiunga mai whamisironga ia usoloia le no foa ma ua wanoa ina no foli tu malo whale a lili numera tasi ia lolo winga toe alo wala na whainga whiwhiringa ia mo le fo i tūlanga mai tauina fo i nei teimi ia tele o whamtalanga ia o whaupunga o whiaviai ia paulona o le whamoe moe o le ua mamoli mai le whaiunga le whamsinonga ta ua tele vaanga nei o lea ua o mai le whaiunga le whamsinonga ia ono nisi fo i tūlanga o le ua whamao nia le whamsinonga ia nisi fo i soli ngā tūla fono le whaatinoina ia il teimo le whainga whiwhiringa e me se inisio mta o pule na mai ni le tala fo tu loina le mta o pole la wa avatu fo ilisi mta o pulima o le fionga i loi sili mta o pu nei o lo tatu talia pea ma tatu mati tu o lo o a ia tu vai maunga tolo wala tu fai ngā whiwhiringa si teimi le o mau nei ia le lau whapopo tu e whale a lili numero tasi ia o vaanga nei leo mai tauina o fai ngā whiwhiringa ia e lua e ono a tula mai si teimi o mua ta ua i o vaanga nei walsi le fiona tatu tunu lai si vaanga lele i whamautuina o le se 10% o tiupa o tinama tamaitai o le nā fo i se 10% ia whatu a whao ngā ina foi ia i le mae ai foi o whai ngā whiwhiringa lai ti ia o loa loma nei ia ai a whai foi i foi nisi o whamisiro ngai nā tūlanga o whai ngā palot ia e tā lia foi i la le 10% na tele i o vaanga foi i le mae ai o whai ngā whiwhiringa leo mae ia ai pe holo tātou tano noa ia inisi fo i o taulu manga o lo fo fola mai i tūla fono ia e aona muli ta ia i pea ia le malo telo tātou tunu ia ai le talo ma on sai a ua fo i nei tātou vawe i upu whamtalanga ia le ango tātou le eitau malele atu tātou le nofo atu i nei ia a olo moli mai tala nei iso tātou tunu i Sāmoa fifia le nei tāia o le uma wala vano ma te whaatasi atu e fo i mana tua whina ia ana wha solo ia ele nei tāia wan tautua ma ori se o fonga lo moi Wellingtone good morning ana malo se fo manuia le nei tāia Talo va malo so fo le to ngani mari to fa talo fa fo il tato fa fonga ni tai au ia mari or fa inga le o mato e ona o mato tu ai alu le pasi ma ave ka lo ne pensini ole mo o to cost of living o tau tal pensini ia ole lai awa o mo tai ma fo ni tata no fo i basta mai mari
O mena na fai tele o ainga I tuaia mātou I le atu whale anili. E tele ina le alu tāwale a pia pe ave e utu. Ia o te mwhaina ele e se pamu I Sānapu. Ia o tele la ina alu le pasi a whaatali uta le pe a whapena no foitai ia o na whaatali le uta la wala tele le pasi. Whaatali malau kālo ni pensini alu le pasi ma ave le pasi se o le kālo ni pensini utu mai. Ia whatu ato e sau foi la o mato pasi foi la e whatu langa taimi. Tu sala a sau le pasi wa tuai ona o alu tamu o iuta e whaatali le pasi o sputasi. Whatu alu whatau ia malau kālo ni pensini po le o le pasi moi. Soli. Malo ya tu. Iyo e malo lava. Whanongongo mai lava wa e tatano a tutu langa o ia mato ia whalalili tasi ia le wa e leongo o whamasinonga la son nafi. E tātou te tālia tūlanga o iunga nea wa o mataupu nei ana o la walunga. Moni. Ia ina nei foi veitau. Ia I tūlanga foi upu whai o tātou tunu ui e Sāmoa. Ia e peo na tāua. Ia o vahanga nei o lo tātou ia na tātou whanongolonga toi nei New Zealand ma tātou whanongolonga ma tālia ia I ungo nei fo ia whamoemoe. Ia ai o le mai tau atu ia e moni lava o le ua mai tau atu la hatu e alunga ia tūlanga whale alili mumere mua I le lātou whenga whiriwhiringa. Ia I stemi lo maotu nei. Lono binga e lua la whenga pālota I o lo fufu mai. O e maunga tolu ia ngātou fo ilea ia whale alili tasi. Ala tātou tu loina fo le mata upu mata tu matituina. Ia ai me se ia in la tolo no talo ma no tapua. Ia o nei a me ia e luai tu tupe ia. Pe ona uta o te musol. Tele yo fa mtalanga ia o fa o fo le fa ile nei te ia. Tātou li o pe I tu langa o tu la fono. Ia me se ia o tātou le fafu. Ia ai o la tu le Sāmoa. Ia ala fitai tongu te fitai tongu mal tau. Moni le mana e tele whamanatu marima le whautuanga fo I nei tai au. Ai me se lava o loa a matauna whaataua fo e Sāmoa ia. O au la fonga e tu ununga Facebook. Ia poni au tau whamatau fo I. Ia e mawhai fo I ona awe o tu la fono. O na wana nafi mari vai e sa au le vai atununga o tatou penga tu whailangi. Ia o isi wa matua ai onga ale ia la fonga wa. Awe fo le whamatau ia I whamasinonga ma whamasino lai Sāmoa. Mana e lala watu whamanatu tāua ia nei te fwoi wala vila vea toi se si pe alu I Sāmoa. Me se tātou ia no fotui I whawhoto Sāmoa. Whawho mai o Sāmoa. Tāua te le ia whautuanga le ana ia o le whaongaino lau social media a tāua te le. O le ua la tu la fono e whaonga ia tūlanga o whaupunga o tu singa o a uman tūlanga. Taune mātālai ia. Ma maua pera o sai. Te talo, se te talo. O tūranga le ia tātou ia on te talo. Te talo mō tātou te tai. E te talo mō nei mea uma ia. E awane I wawe oso fu I le li tūlanga whamtalanga ma upu ia. E toe pea nei se te mi wale mawhai o alo upu matala. Ia e ta haua tele. Ia le nei tai au I niso matāmpo le wala walunga I su tātou tino I Sāmoa. Tātou se mai au te ronei. Ana. Ja, ole ase tala mai tūlanga ole fiso swani le malo le na fola mai la sona file mai tau atu e pe li masuta la e le fa longo atu. Le fa popo I le vai aso ai ta fa titi e fainta le tau le penisini. On mali va e la le mai talvo savelina la tail se lauli mas fulu afe. O le si tangata o tan noia na po mari. Tu so le fai mai e se lauli mas fulu afe to sa e to tele atu le tangata I tau ranga nei lo to se lauli mas fulu afe le mawan to le fe mai lo na yamana tu mo toila I titia e le to tele tangata le mawan le so ani le ai mo ila to ye au fia se lauli mas fulu afe mari o ainga se lauli mas fulu afe wa o te loa o ele anga va ile I so ani nei wa le fai mai fa upunga targeted to no winga e avel fiso soani le na ele mo uma e lau tele tangata ele mau ila tolo ele benefiti ia polsuno supanueta ia po ila tolo nofto tasi fo ia single e aluanga I matua mau ila tolo mo working for families the tax credit there e taua I ole o ia inga ne mai tutuin ele o mau uma to fa mala ina na o tau ele mau uma e tangata ia le famodianga le lima sulta la fa popo ia I le vaiaso. Ia po le lua vaiaso e whai ona mau wai a matatu lai laso fito a perila. Ia a whai tutongi ta I lua vaiaso la so suman whao a perila e wha malua ia al vaianga lea.
mo oi e tausanga a tol fa mnianga leo lo fa tulanga ina ia pe fa muta ina fo ile taimi wa vai atul malo e fa lo se tono fa va yaso ona pu uila lo liva pa uila lo totala seni nga ila lo le penisini liva tasi ia ona ta ofi lo le tulanga ole fiso swani le mai ta watu you have to be in work tax credits ia polo working for families el fela ma tu yo lo nga lue tu fa tasi lo tu fa na ulaiti ia el fia fa no mo fa munia ngani mo wa yo te lo ia o se mai ma o pe ana ini si me o ta tu wa ye ta tu te mala la o te lo isi fa munia nga ia poni si fiso swani vole la esele excise tax lo fuel tax ia bol pensini ia le mai tau atu ia na ye fo yo ai wa ia te lango ina moni ave mo ai ngai yo le ama wa ia le vai fiso swani o Mario te lole si vai ngole atau fiso swani fo I inicio o ainga le minimum wage le si nei a perila vai aso fo le ole a si mai le luas ful tolu lima sfulu I le lua tolu tala iva lima seni se fa lima seni le ole a si ai le tongi amata ia mo ilato le la volo ia I le minimum wage po le e lato rate le na io te lo se si ato no le afso soani e wa le o lunga ia le anu lunga tau so fanga e lo ato lunga fo I male minimum wage ta wa te le vanga le e ala na u fai atu foi lo te le lango fa mo moile e lua I tu tupi o le me foi le o te lo tupi fa fe wa na mai ni ana na filma lo va pe la tu se lauli mas fulu pe lua se la pol me la fe sambo se mas fulu o ila le foi le pati voi le fie la mo se si o poponga se lauli mas fulu au vai aso taitas o le fianga la o mele o le tele o tupi fa alu tu nga wa talo si e fa pe uma vas fole le tau ale ma tu so longa le tu langa fo io tele o tala no male tu tele no ma taimi ma o le fianga la o mele o le tele o tupi fa alu ia me se la ni fa mundianga fo ia io e me fa ina fisa swani mo le taimi ni ia fianga la le lumana ia e tele e ati le ona tau ta ia o lo wing e si lo wa lo tele tupi fa so mai si ilo e pisini si lunga tau olo ia o fa le tonu ai mo le tulang o suau o le lava supply mel mafu angal na tele yon mana o suau ia ele o lava ia pe o tulanga na tonu ma talai ia e mo nai ainga ia tau to si yakila wa RD ana moni mo ila to ia te fa mau tu po e la anga fa ai working for families moni ia na fa longa e anga fa ai in work tax credit there mana ia limas futala fa popo vayas mana ia tele ia o se limas futala fa popo o le spensini o le sia ainga ile vayas po le aso etas a me se ainga fo ile le fenga luenga mai tai taulanga ia tele fo io o nei tangata fa so ia na po mai le tulanga penisini ia tangata palangi e o la fo e oi me foi la to ia le o vai la lo fai just fa me o le toi o mi ta vali supermarket ai sa masani no o ta vali ai o supermarket le sinu sol o al super o le fateta inga pot pack and save ta un fie o le o tul ta vali fale ai sa vali anga le supermarket le la ta tu le fale e o ile ta ngata e ai le pole se nga malalu mama o ta vali e fa me fa ila to meeting po la to fono ma la to fa now e fa tala no ai po ani ai kia e tam fa yon of so ani package le ai ma le yo ma o tal no mal ai ngam fa so ya me se ala me le o le mana na o mo fa na ni so me ya le ele ya fa mala ma ya not now ya is it take me on fa pe na ta no mal fa so ai mai o ai ngama na ya na o lai tantan no ai ma e tu po ina fa na o mala ma fa ngo me pa kiti mal fa so le ya ona ai o fe na fo mai yo te mi nei mal fa so ma tu ya mai so ni foi la to decision making e lo te mai titi ya o le me tau na ave fa mo ya mo le me tau fa lo lua lo to lo fa ya ai ma nei o fo tu ka na io e ma nei o te lo foi Mario ole fa pe foi o ia o sif so ni o no o la fa now
ua o le toe mantua tamaiti o le tele o me mana o pea i whale o loa mai. Me whatau le chips, whatau le ama lea. O la oia aitia o tangoa ave le tupe tamaititi. Ia i loa ai lea loa tue fiu ia whapela ave tai lima tala. E o atu le whale o loa. E o atu o mea na manana oi. E tasi ale mea la wali. E mau ai. Me wa ele e whai mai. Ka se taungata o lai loa le taungata ma le valley o le lima tala. Ia, na umale te fiu te whaalongo i me manana oi. La wawa tu lima tala. O la wai loa le. Pasoso lima tala. Wai loa foi. Ia la vai loa me e mau le lima tala. Mane ia. Fesho swani o lau wha soa le ana. Ia o se vaiga foi le te whaia. Ia e tā ua e whaatu manatu foi le malo lau te lor tātu tunu. E whengo fia foi le whanau na wha leo ma wha upo o le mea lea. Ai a tu ulo i ele responsibility foi le e alo e whai whaatau. Ia na hiloa le. Na hiloa lai. Ia e sere manau. E sere mea mo mia. Ia e tā ua te lo wha soa nei maani e tantara normal whanau. Ia o le si vaianga maani e whailoa atu foi ni te mo tau ana. E iei vaianga foi o vouchers for ia nei supermarket vai ter pack and save e ono sene a esse mai il pack and save le lita pe fa ngale la tua fale a pampensi pela tato de por rua na pitone lo hat e tofu ama le pack and save ia e te alo e fa tau te la na tia na le lisiti e lua lisiti mai lisiti la fa tau mai lisiti na tuane e mfai ona anga va ele ono sene ave esse melita pa fa tu mula ta vali o va pe na mani pe na fo new world lo yai o le countdown lo ina fa mudianga na ona va nga fo ile e te mana tu mama ya ai fiso swani te na fiso swani nei taimi amu ne nga tu pulanga mario le polisi los fulu tau sango iluma o tatan lo fe mai man tu taimi covid o man tu taimi fo ile na matu ayalo en wat penisini e live ai I tanga la tomato na fai. Ia le watu pulanga ma whanau le taimi nei o tātou ia te lo mātou ia o taimi o tsunami Sāmoa ia te mantua o tala i titi. Au o vaenga o leo langa ia o tamaiti taimi nei o mela le la manatua a matamai COVID. Whaasoro mai taimi o taua. Mawai. Tātou al whawhianga le taimi o tāhau a vi whaasoro mai tōrwa lima lo whaatasi tātou no mera telo ni tala la tātou tantanoi. Ja alfa fianga nei mai Oski Band whaafofonga mai a Sāmoa. Yeah.
Ata o le taia, siu fofonga o le lau mua, aso ngā fua, I le aso wharaile. Ata o le taia. Le ua toe, suluiwa minuti on tali o le iwa toe whatalo whatu le vaenga o le taiao. Tau tual si ufonga lau mua, ia mo e Sāmoa le atunu o pele. Ni foi taiao le aso lulu, malo lava lon sai, manga loto o loa tupea mantuanga ne ia mari whaivalu. Whaawau le tau tual si ufonga lau mua ne aso lulu. Mari mana ia foi e, mo lea manoa e to e tato whaasilsilanga, whalawa I tele, a misena I tato wha moi moi o lo manei. Moni li ana ia, ma le fa mo mo tanto li jole ma sino fo, ma ne le tanto no atu ya aprila. Ya la solo sul limo aprilo la stonai. Ya o mas tone le la si atu tanto por kalame, ya o le awa monongi. Wale tanto ata la le si fongo lomo. Ya wa to tele nei tanto opa anga la. E ta po me ma futa mai nai le. Ile nu le mai oko o le nu la ta fesa se mai meli o le nu na pike amo ia ai tu langa ho ile o le mana ia o le la tato masia tu le joy e fe lo mai tato community nai mastonile na foi masina fo one mana ia tele o le aso luas furu lima ia o le asto nai asto no le Anzac Day wala ia e pa o le asto nai ia nai fai ai le I le hall a le aonga Lakeview School, po le Lakeview School Hall. I le tuatu si fitus fulfa te hode o le road I Masterton. E whai ale le tu lai se fulu lua I le awauli. Mana ia. Tu so te mina lancha. Te mitona lancha I vila ma tatu sa pasui. Mana ia. O te loa ia o se amanota ua tatu tfilo ia. Ya le ulongo mama atu nai mastone. Mastone. Ya tatu mafuto atu ilo tele yo lau Sāmoa nai mastone. Ya sunga o kalango ya o lo mafuto mai ya. Na vidi mai na fil po kalame tu fu metas pa longo meta ya. Yo ese suile leo luso foi le lo fia la o tatu le tio la masi de foi. Ina I mastone. Mana ia le foi le tama ia le ulu ia le masan foi tatu tata no mari. Yo te lo la talsia tato wheloa I le aso luas fulu limo a perila tua nei lau kālena tato ia mastone we rapa I o le amatou ia foi le maunga hainga tā he watoanga I tau pito sa ua tele wha moele ia ele tua foi ne pa anga tatua la leo nei Wellington ni ia e fia malanga atu I nai mastone ia suatu ia e te loa I o sewa no tā wale tatu tumafutai ia o te rela tata mai la wanga I nei pia ma Hastings nga I mastone ia ma wala no la so tanto te filo ia o le mana ia Mari o le long weekend ia asto na il fo mai mo e so nga fuala so fitu e fa malu le mana ia o se no ta ua mo le tu le tu lo tu se fu tato filo ia ia pule lo fole tu mo le tu le o lo tato fenga ia tato filo ia ile naso mana ia le utala tu tato le telefoni pe fa so mai tolvo lima lo fantasi ia numero tato telefoni ia pul o fa tolvo lima lo fantasi fa fone Wellington ia pe fa so mai nisum tampo le te mo taiao ana le mai tato telefoni le taiao ia o fa inga io tu la fiangole o le tonga tau sua umar pensini le te mini o ene fe malanga inga foi le ni tau o fa le tonu foi le na vatu foi le sana fitu foi matasi ai o le mai ni tatu telefo ia le afianga foi le oni so malanga tatu e New Zealand mai Sāmoa fo mo Sāmoa ia ele masina fo amata tia perila e tia mele wa ene sui e fa ia malanga yo tolopo moni le Mari o le tele yo o Elena on the New Zealand for ipuna mai tatu talafo ai malanga na fofua ia tanot fo elisi o vaenga e o anga ikata leva na fofua malanga tau nga winga ia o tau sanga fofua le malanga le ai le wa le fa tanu ina fo o mana ia fo e le vili Sāmoa nei tatu ai ngai Sāmoa sia kia lato tickets Manuel tapina ina lato umu nei te ua ma o tapina ma fai fatau ai le watolo atu malanga pe ua cancel fo I fa le ngai e o te ula fo le ma le mo va longo mai fo ia e tu sale o tolo po
au mai ni so malanga le na fua yo le aso le ia fa popo ni so malanga ia isi aso e tu vatasi mani so malanga mana tua ta iva e pe iva ia malanga le nusila e malanga to e fo i mai ia i le vai aso tasi ia ona la ole we ia fa i no tu lango swa uma ia e te le o le afianga e le ngato le o nanga le New Zealand ia oni foi o nanga e pe nei Australia el Qantas ia o nanga na o le mai tawa tau sanga nei se temu le tu sanga amata le o nanga Qantas o le po ia ta masina amata i la o nanga mai Australia i Sāmoa ia o vai o mani la tatu mati tu ele le pe ia le a faina faisau booking i nai se fale travel agent ia po ole New Zealand ia tau tu na siaki to e fili ia fafutai fa motu mai nei ia faina i o ni so swinga nei e tau tele le vidi pe ma ai email vai po ni email wa tele an email atu ia le New Zealand ia por company va le e so swani atu ia lo ngatu le aso mar te milusu ia lo malanga Ana ia sia kene vainga na le inga tai leo o malanga fa lo toi fale mo tatou Mari. O le mai tau la me vasta itasi o tatou i Wellington le tele o malanga e sui be fa atuai. I ono le tele o mafuanga fo i e linga tswa o le tele la va isi mafuanga. Ma va ai lotus fo lau. Ma lotus fo lau po pele expire, pele i lata fo ina expire. Te iwa faina ia tau fofuanga nei vai tau. Au tai e be tu lango fe malanga inga malanga ho ilungo wa lele ma me se ia malanga fa lo tu fale. O le mai ta telefon nei tai au ia le wa mai au ma na ta pena ma fa tino ina ni si fo yo fa le lengo le tatu o wala le malava lele Wellington ni. Ia le tau no mai lo va lele ia na sawa ia sawa ia tu so le fa popo le mai tau tu ia le umi o le awala ia tu sale ma se lau fasu tonu mitele mamao le ufa o popo mo vale le tu lau tu lau le ia ai tolu fitu mita fa o popo vale le fa tu va ese tu la kale le mo le sa le mu ia e au ga hana me fa pe ia o wale fa le wa ti ia e mana ia le umi a se awala vo le fu ai vo le no so e va ve tau no ia se e mai la le uta va la wan mana ia talo fa malo so fo manuia so fo manuia talo fa malo so fo man langi mama ia so fo manuia tol tina fa talo fa tu le ta mo lo vono ia obviously le talo fa vesi lava vesi ma le lava so fo mai se foi paso anga se tata tu sa mo ma le po kla me le ta po le me te fia tala no atu ai ona o le afianga fo yo ia plan ia onga itelea onga ni lutelo na ve fo matoa onga kolisi for live na plan mai ia malanga aneka mai ti oi overseas trip ta mai ti na bela na ia te na ia 9 ia 10 ai plan mai le oi ia Europa po aya panima ai si malanga e so nunga ti pai so ia le la na fai feelinga o le wa mai le Board of Justice ia le la wata ofia ia ona le foi le tu unga male fa matalanga malo le na mai ele to tsau na toi malanga ien sanga tani silai o le va enga ona le tawa ia pe ole fo tuanga fo le wana matar no pe manisima tua o la fo ia on ese mea onga ia matala no mai fo mfasea ia ola utala o le board no fa ia va ai ero se feeling a faingo fie le feeling le ta o fio malanga ta mai tu levana o levana ta pena o mo fo to songi tu pa se ele nga tai va ali au meno no foi pe o me fe activities ia al fara vela ele ma fino tai mo mai tu pena awa fo mo insure ele ni insure ni ta o yai lungo a fo o yai no vinga la le ta o fine ia o le tama whainga voi la te wha fo i mai tupe pe fiani tupe e maua mai pe le ai pe fo tuanga whaina le a whapeo i eini mātua o eini alom whanau na fua e malanga o ngā a leo tawhia ia to ale tai fo lea wa e le whengo fia fo mea lo whaile whiwhilinga ta o fin malanga o tamaiti ia wa a yese me tupu ia te pa o mai lunga le port mal kolisi male a o ngai va pele ia va ia to le fel tau a wa le mai yesi matua ele o te tiro le tau ona pe le hotel ni tala fo le sa lunga le tau le taimi nei
ia tātou ai atatanga o tilo lava I peita sa tangata le no fia tunu ia o lai matu ngā le tau ia wa isia tangata la mai tatawa no wa fia tupe walu ma ai ngalo ala tu o sanga le mu le me taua ia pe nga pa so atu na ia afa ia ni matu o a fia tu langa le ia e monia e tele tupe walu ai e silia tolo mafatia pe a tupe savela velo walu na ilo mana e fatau no ia ai la matia le soifua ia se o fatu so atu le an monei tai sa mania tele lava le tu ia te o tu se fe mal pokala me matu ko fie ia man via le aso tai lava vesi mo le aso soifua ia fatu ia tai pala ia fa so al fatu ia vesi an moni leo a le sa mai fo telefone vesta luai le ia o ngai apahat le malanga le na fofo mo Europa ia na sa le fa so le tina ia visi le wa tunga lo we pe wa le fia ta mai ti wa le fia fo ile sio matua o no fai unga ia na fai o ta fia wa le fa tanga ina le no malanga ia e fai ta yo le mea o le tā pena vo ile wal fa mo ia e mai fu le fai fa tonu o le mea ai o fe fa mo o le saunga le mo mai o te fa tai ma to vo pulo ile ia ile fa to ia vesi me fu la to komiti fa foi ia o sile tu lango tupe fa to maua ia au se fu ma le ona ia e fa te ngata mai moni pa u tonu ai lunga ia o komiti fa foi o pula o foi ia tanto tele mai loa tele ai tu fo ile le fa ile longa fo ile le vai tau I malanga fo ia me sala tu Europa ia o tu pai le sia tu le a fi te mine ia mala va le tu pai me ma we vai na malanga tu a o isi tu ia le mele e u fo ile ia tu ia fa tu malanga mai ia talo sia ia wai esa o mene insurance e lo ka vai mini me tau ia ta ilo ia pe e ono sila ia company insure le te mine te va vai tu rango afia ngor tau ia te ilo ele mafai ai e te tau ana ma wasi na vai a mua si na tupe ia a vai nei atu le te leo tupe se fulu tonu wa feta la il tamiti te o tasile sia onga ia te lo fo I mari ele fengo ele pe fenga tafu ntalia matu ono te leo le tupe le walu ia esa oi ia e fata wala vale saunga le mo o fenga tafu ia Mario wa ele so so andi fenga tanga luenga wa onga ele fenga of ai unga ia e sulu atu fo I komiti fa fo in tanga luenga mo se so so ani fmele tali le tanga luenga ia ole fa ai unga na le port ia te fele upo fele ina pe e faina pe io e faina pe le ia wa ta tele lo po a met tu ma e tele lu ta va talo sai mai manuia ya sai fo manuia da sunga fa fenga da sunga te au e mission for tu ya ana se manuia vio ga le lua e alu masila va tai lu ma fu te ta au a mai ia ono manuia da fa kai vangi sa wanga I fa nga fa malu lu fo fa ko mai o la ko kwa o mau kwa Malo, te vai atu pisi foi le vai aso le lua I fu fa la aiga opa le kwa mo e malo ia o mele ia finga taile fa atu ua nei me a che dim fa ku e u ia ngare la ver ka ko ngangi me o para de Senta wadi dem fai de alo fai mako komai ya malo tai ma popo foi mea nei tatu ainga va tai le lu mo lo vano lita ya foi mo skinga ya anara ko ia sai mai o to e a mole fanga na lana to le amiu lo va mo fa ya che o sa malulu o wa fe kawile o me la ka va de si vai a ai de a ngolo de o mo kingo de la fa lo ngolo sa ngai po aku pe ia ka fa lo ko e sa popo po fe sa wai a fe mo ma ia a da ma puanga o tu sala o fe so ani le al malo e avi a inga e nga lue ma tu fu e a el terminate working for families a fe le mo ni tu pe na fa now ia le tausi ia te ia vai atu lo account wo ile siri mas futa la amata tu la sofito aperilla o ia ile ve ai ma ko ie ngo fadi a ia ele le ve tato vai tato ia tu so o ila tu le tu manueta
Ia o la tō fo o benefiti o la tō fo e siko ia e le la vea la tātou I tūlanga o Fisher Swan. Ia a inga fo I la I working for families. Le mo tu pena I whanau laiti. Ila na pe ka fe lo lo se la uri mas puro Sāmoa na ka vai. Pe ka me fa piko voi la ia ele longa te sia o mai la tino un men le ia o mara ku ia o ngai mea wa foi fenga pa loka. Ia ai wa power so swanga ya I foi un ka ko va vai io o makua ve vesi langi ila songa si manga poma ia ka ko ye sa o ila sunga fai sia or ka ko ka lo ye fo ingare na nga pa ia ye o fa ka ka ngi me umam mali ka lo fa chu unga mau mai lor kala ya sa velinga nga feri ka subru wa makua nga lo ngo fo mo fa ngo mo misia lo fa I le chuyo fare ari talo fai mai ma uer ta ko ngu pe pe yo ngei a lau mai ar ko mawari unga ia ave yam fa mang yang nga tai mer ta ta ko pa mer u fai inga fa mang wi alo I tinga ma lo mo lo mali pa ko o sore fi wa ku fa ku ma fa ya ku men le sore ai ser ta mi lo ngala mali ta ko parsia yer ngai me foi kolo le fa mo da spara fa really nei ka ko ka sia ia o ngi yo so mai foi se me fa de ko nga ma ya ai fa mo de ngango de di so mai monili o ar me ka ko ye ka ko kalo ma ka ko fi ngai ma io me ngai wa ka sia le lunga ta vare foi mai ko ya lua ku sau uma lima sukana sa oli o la pensing I the weekend a ko re ngo wa ko I por lua ko se la kala solid ma o foi ko foi ko Miriam kin ko se o ye por choi ne o ko far ma ko karie ko marsunga ya le au pepe ma ia ya fai ya ngo mo sia ngo ma ke milikingo fa ka sia I masiu so ya maria o fa fai ka fai fo au me o la mua ni o ni de ka e fu ya o konga ai akasi usoma ya fa malo nga luen ngi ya tai ta ko ka fai karo pe de di ya po yang ni ka di ma ya sa yo anai pen ta ko sui ka di dau di na ka la ai le la te mo e mai mato tu malo la basi alla Sāmoa te va men barota o la tu dei fale ali allo fatu ya lo fatile ya fa so ya se sila batai ya faktai mo le aso oi ne paso ale lua ta o te le ta no si ai ole mele no mo mai ale lua te talo o te talo ia ole ta tu talo I me lo tupu le mai tau ia se o me nei tupu mai lo langa ni ia o me ta tu fere mata to ile tai ia tau o fe vai ingo ya tatu onu sai ma tatu la pale le utali tu la iva fa malulu tu le au le tam fai mai tu mo lo no I le te oli tu la iva be tu te mai tatu tal fo tatu tal mai Sāmoa ma tal fo le te mo ta tu mo si fongo lo mo le toni ele nganga fa alo te toi fa talo fa toi le pa iolo tatu tuno ele isi fo ile nei fa opopongo tal fo I nisi melo tu pui Sāmoa usima yelo fa fonga. Ua tani mai le pūlenga malaiwa lele fa avao malo le atunu ui faleo lo e se tustu singa na tu sia le pepa le Sāmoa observa ili va yaso le nei. O lo ta uai sa I meli na liki I tua wa toe fa au popo ilisi se lauta la mol tangata malanga e se atu mo Sāmoa. E lunga o le se lau valu se fulta la lea sa fa mao ni mai le fionga te ta o le atunu o e le isi an feiro inga malau tu stale ve yaso ma vai. Mai lea lam foi tu singa o ta wai le lua se lau valu se fulta la lea te tongi
e mōre tangata ul whale atu I Sāmoa, a toa I maseta se malanga e se mai male atu no. Peita I o le pepo whaamtalanga mai le pūlenga mlai wa alele whaleolo, e le whaamaunia le tustu singa, nei inofu popole ai le atu no. Ai o le la fonga e valu se furta la, ma le se lauta la, mo le tausia ma le wha le leia pea o nisi o tōtonga le mlai wa alele. Pau leo le se le ni ua pāsia, e totongi ua na o le tangata e malanga e se atu ma Sāmoa, e le au fia I la toi ulfale mai le atu no. Ma o ia fo isi tanga ma tupi totongi, o loo ai ia lalo o le tula fono. Wa wha maonia ne e le wha amasinonga o whainga pālota, le solia e le sa avea ma whaipule o li tu malo whale a lili numero momoa, ia whainga whaato sina I le teimi o le whainga pālota tele le atu no ua mawai. Pei tai e lua mata opu e feso tai anga I le mata opu le nei e whale a lili numero momoa. Mai o se mata opu fo e sa tu ina tuai e le whaamasino ia le awa no e lo ia I tu e lua, e tu ina tuai a la to finaunga I le mata opu le nei. I le mafua anga wālai o na whaonga ina mōni mautus tu sia, e na ua mai a le leile umi sa tu ina tu e le whaamasinonga I mtanga rengo leo leo, e sa e lia mai mōni mau whaatau toa to lua, pei tai o mai lava I le vaiaso le nei ele I maua lava. O ni mōni mau e talia tuai I mōni mau a le tutangi. O lo whaamawina I ala mōni mautus tu sia na whaatau to ina, le tui natu o le tino tupe se lau lima se fulta la ele komiti le fionga ya tue lupe. A o lo mai le whainga pālota, ma le wha moe moe ina ia pālota mo le sui whai pule. Mai ile le mawai o la ua ia to olua, na whaonga ai nei loa le whaamsinonga I al vaenga o tula fono, e whaonga ai nei loa mo le mautus tu sia, le ua mai o na whaantau tō. Mai ua manino e le whai unga al whaamsinonga, le toi foi o le tu malo fale ali di numero momoa, e toi fia lana whainga pālota lai titi, e sa idi ai son sui e wha awa wina le na fo le tu malo. Male mata opolo na lua, le ua wha tonu inai e le wha amasino, le whailau tusi e le wha amasinonga. E mamori atu le wha ai unga le wha amasinonga e le loa ia sili, e na ia whaia i eisa na wha ai unga tā le whengai, ia a fianga le se lau wafe tā la le o lo tua ia, na tutongi atu e le tu te te e le fionga pou le nuku on semo. E le tu na tangi, le fionga ia tu I loma vui lancelota la meko. I da ia toe avea I tuola na tangi le sa whaaulu I le whaamasinonga o tāru sanga o whainga pālota. O le se lawa whetā la lea, wha o popo I e malitaru noanga na po e ina, a to ai mamori mautus tu sia na mai o na whaatau to ina. O lo ta ua le whaio ni ngā yuinga e wha matau I nai mōri mau. A to ai malisilia I le whase furu mōri mau na wāla wina le whaamsinonga. Mai re I ai seisio la tau na taliane e le sāmania le whaamsinonga. Mai na whaalia le whaamsinonga e tā ua le whaatino ino la asanga ia e na ia whaatu mawina I le amia tono le whaamsinonga mana whaai unga ma whainga whaatemakorasi. Mai ua whaatono fo I le whaamsinonga le vaenga ale loa ia sili. E na ia toe taliwane whaamanino ia ngai o ingo le leusta ia o le whaamsinonga. Ma o whautua ina I fo I le whaamsinonga le loa ia sili. E na ia whaia to atasi lana whaai unga au noma se whaai tu au. Ona o ia sa au wai o se sui o se tasi o vaenga o le mata au pure nei. A to ai ma le whaia o lana whaai unga e le atangi ai le whete nai. Mai pau le o le vaenga o le mata opu o lo ta lia e le whaamsinonga. Ua whamanino le fionga le taitai o le atunuu la au le malia topala tai vau Fosi Schmidt e le whailo inga marau tu stala. Ua sila le malo I se whainga e mawhai ei o na tālai whanau o lo I le lotoa le to manga moe popo ngā tia le se leni o lo tufa I na mo le toi foi o whanau ia onga sa lau lima se futa la. E le ngata la o le lotoa le to manga moe popo ngā tia ai whape na foi mo I lanto umolo turi whaasalanga I le to ese. Ai mawhai o na whai ai ai ngā tulau lava mo la taula no fosala. E whai lato tusi whapitua po whetau na ngā I talai no lato tupe. Tai pei on me voi lelo tangata suruono I lalo len tale matua. Whanak. E nā latua leo tina ia.
ma ve mo tamiti la loi foi la lora na baba inga si va na lis fu ngo lunga lenga ai wa tamiti tim teralan tupi ai lo ye au wala ti lo en fain fa ti noi ono la sa te tala le va no mo la tu ai la fa tu langa na ile taimi e fa mo tu mai la tu mo lo no sala e ono fa ile tu langa tala fe ni tala ino la tu e mole lo toa lava ia le to manga mo e popo ngā tia, wa atu i le silia i le fitu se furu whāna o lo tau si ai. Ai mo lea fwoi polo keti o lo whanga solo pel tu whai nei tu malo te tasi, wa whamawina ai mai lea solo se furu le masina le nei, wa silia ma le 5 tesi ma le fitu miliona tā la le se leni, wa mai o na whaamatu watu, ia i la toi to totus fu ma le valua fe se la wivas fu wono, ma e na o le tolu se fun ma le valu i tu malo le ua wha ma wina ma wha maonia e wha ma tuu iai ia se leni. Mai i le wha ma sinonga, wa toi tolu po le aso e wha ngā solo ele mata o polo tangi ele whionga le minista o a onga, le whionga ai ono Alec e Roma, e wha sanga le whionga tu le epa lupe soli ai Dr. Sailene Malile ngoi, ono upu wha aluma a le taita i o le JPP, wa tau leanga i nailo na tamali anga. I le wala aunga mō le mata opune nei i le wha amasinonga wha i tu malo, le na wha lia i le tua leo le mo mia o se isi teimi wha au popo e tu inato, e tu wha ta siam wha mai e nai i alato mō li anga. O talafowia, wha amaria tele le tua le ne yaso si o tātu o tanu, wha soifuia. Tui whaatalo whaatol whaapoponga o telefon mai le siu fonga o le lau mua. Ele o tui mamao ai whaongale poto whaafolinga o masini mo wha ato le kānesa o le susu i polo kalamea le atunuu. Na whaalia lau whaito wha a whaongale ei ai e lua i ai su enga ma wha ata mo susu po o a awhia i le kānesa. O le ate le fo i le avanua ai whaongate tau waita ngata o lo whaia ia su enga. E ia oa o le lei le poto whaafolinga o masini po le artificial intelligence i whaamaumaunga sao. I saili linga na whaia isu e tena o tamaita i e toa se lau wafi na maa le maa walunga le numera na vave o na maua ni a unga o le kānesa. Whaata sema se saili linga i Britania tele o ni tamaita i se fulu wafi. Lea na maa wai na whaapopoina le pasene o e na vave o na maua pe iloa ni a unga o le kānesa. Mai silia male se fulu pasene o le masina taluaina folasi e le whainga malo ni sila se talo sanga moni whaamatalanga e winga i lea lava mata upu mato e tapu ni e lea sofa o mati. O le kānesa o le susu o le kānesa pito sili leo na ta atele o lo oa awhieita maita i New Sila e mali li wele silia malto ono se lau 5 se fulu i tau sanga ta itasi mali silia maltolu a fit se lau na maua ua awhie le kānesa e tu saima se whaamatalanga le whaalapotpotonga o le kānesa o le susu. O le awhia ngai Wellington e manisi i tanga maululunga o pili o le suawai, i le isi se fulu tau sanga o lo manai, a o tau mawhai e le whaala potopotonga fōu mo le tau whaafounga o au nanga mo suawai, pe ona sauno ala la tau tai fono, pe tu sama le sfulfata si ma le fitu pasene, le si i tanga mo Wellington e, po le isi tolu se lau se fulu ta la whaapopo le nei tau sanga, ai ai ma tau whaapopo, pe tu sama le lua valu pasene e si ti ai le tau sanga, e lua afe lua fitu ma le lua afe lua valu, ai o le afa alua ina pe silia tu foi e le tau sanga e lua afe tolu sfuluono. Mo tangata ino no foi le ai o Wellington e porirua o le Heart City whaapea ma Upper Heart o tangata i olo o tutongi pili o suawa i a lato i reita pule ngā nuu o le a ese lava le pili o le suawa i lato te mawaina a mata mai le aso mua yulai mai tatauna whaatulanga le tutongi ngā fau o le pili o le suawa i. E tu samalilua afe fase lau se fulu valu tala e tutongi le ainga e feo lolo le tupe maua le tausanga le nei mo Wellington Lower Heart, Upper Heart mo porirua i le tausanga le nei ai o atu i le tausanga lua afe tolu ono o tutongi le ono afe valu se lau tolu sfultasi tala faata sema le sitanga o le tau o le soifuanga na suia le Wellington Water i le tiaki wai
e va aia mapule e ina fa apia fo le fa suanga o le vai tau mafa o le va ingo swa vai leanga ma au nanga mo swa vai e sau mai ta fenga o vai timo a mata mai le masino yo lai o se fa ita inga o le tausanga nei e tutongi se ainga pori rua se si itanga pe tu samal tolu se la wono sfulu valu ta la mo suwing o le swa vai mo tangata loa hat pe tu samal tolu se lau fa iwa ta la le tupe fa opopo lua se lau fitu valu ta la fa opopo e tangata apa hat ma le lua se lau fitu lima ta la fa opopo e tangata i Wellingtone. Ele o lava le lango le malo mo tangata o fia ngai ma whainga tai le taumata o le penisini. E tu sai ma se wha alinga se wha ala potopotonga e fina mo tangata benefiti. Mo wa wha alewa i masalata o lapata inga o le aono anga i ei tangata i soli le tu la fono. E lata i le se lau lima se fulu afe a inga i ei whana o le ama waina le lima se fulu ta la wha o popo. I le vai aso i tau tu i titi i le whainga tau le taunga tau le penisini. E se fulu wha afe isi a inga wha o popo le anga wa ai fo i. Pe a au sia tu unga o lea fiso soani. E le o se fiso soani tō mau. Mai na o le tasi le tau sanga. Pe se ilonga fo i e pa u le tau o le penisini lalo i fo le tolu ta la. I le lita i vai aso so o e wha. E le se wha amanianga mo tangata benefiti. Tangata o lo mau le supa ani weta. Wha pe ima tangata i le ni tamaiti. I lalo o lea fiso soani. Na ta ua le malo e o atu le tolu se lau fitu siful tolu miliona ta la. Le wha atu penga o lea fuafuanga mai sau mai tupe wha alu fau mo le paketi le malo. I le masina o me. Na sau no le minista o tupe Nicola Willis o le si itanga wha al tau sanga o benefiti au tu ila so momo a perila o le ama whai ei o na mawai se urunga li i su e ngā luenga i tamaiti. Se wha au popo ngai lata i le lua se fuluta la i le vai aso. Peita e na sau no le si tai fono le Action Against Poverty a au kilani Agnes Mangele. E titi lava se suinga i mawhai o na maua e tangata o whia ngai mawhai ngata, mai lea lua se fuluta la i le vai aso. O se fe au manino lea, o le lea no le malo i tangata benefiti. Na sauno le minista o le vai fafo vawa samana i Winston Peters, e le te tauna popole le atunu i se fuafuanga mola na militeli a wali taua. Na i se pepo wha amatalanga le whaurulunga le neito na ta wai New Zealand, e wha apeo se tasi o atunu o mai leo wha inga i lua se fululua. O atutu wha atasi e pui le vai nu o le Strait of Hormuz, le whela awa i le lua se fulupasene o le suau o ale lalolangi. Na langa e le vai nga wha upwhai le leipani atu ngalunga, po le ale lau le atu i tu ole tu singa tu whaatasi, le na o fie ma New Zealand wha i unga le vai aso, a o a fo ini tau maunga o lo ono tu a wanoa i ai New Zealand. Na saunua wawa samana ia, e iei popolenga o tangata lau tele, mai e o lo o whai te ina le malo i whape ua nati, e whai le sao o lana militeli i le tau o lo whai nei. O se tala se se, o na ilea a fia New Zealand i le tau o lo whaia, mai ilea i fo i se whanau ngai awa iai, pe o na sao no le minista i te tono le pale mene, e le o whailo i le malo i le teimi nei. Po ani vaenga i mawhai o na o fwoi na atu i New Zealand, pe ata a pā lana fesoa soani, pe ta ina sao no le taita o le Labour Chris Hipkins, i lona atu ngalunga, po a vaenga taita siena saini ai New Zealand, masa wha asino tono lana saunoanga, i le wha amatalanga tu wha atasi na saini e le malo, wha atasi maisi atunu e se fuluiva, leana wha aleo ai le te i os wha inga Irani wa alau o loa i le whangaloa. Whatuina le malawa alele Wellington ni sone fo mo le saunga le mo i le awala i tūlau i le eleiva alele e au fieni energy absorbing blocks i le whaatau si unga po ni poloka i peo ni whaamalu e tali i le maa losioni a afianga mai le taimi e tupua i se whaalavlawe o whaali e whaapeo le apolokalame o le imas e mo le saunga le mo whaapopo pe a te iwa tupu se whaalavlawe i se whaalele i nunga o le awala i tūlau i le ele matu uwa a ese atuwai. Sa whaopopo i fo ile umi o le awala e tu samana se lau fast food tolu mita le mamau whaopopo mo waalele e tūlau ele ai tolu sfulu mita whaopopo mo waalele pe a tu uwa a ese. Na sauno le pule sila le malai waalele Wellington Matt Clark o se ngā luenga whainga tā tele ma sa tele lava ina whaatino ina i le vao le tasi le waweao ma le ono i le tae au ina ia awane i whaalavlawe i taimi o whainga malanga wa ngā whatia i nei le malai waalele Wellington ni waalele te tele mai Asia ma Amerika i mātū pe ona Sāmoa Clark whaatasi ma le tele o pāsese au nanga mo whainga malanga ia tunu ele i o mua i ai i taimi o atua nai.
Na whaalia le company waalele le e New Zealand e whānia na malanga o le alu matoe fo i mai i Sāmoa mo Aparila ma me ua tōlo po ono le siiti o le tau o le suau o nisi o suinga o whainga malanga na whaasilsila i le amatanga o le masina nei e iwa au nanga mo Sāmoa i wa yaso taitasi a le e New Zealand ma ua ta ua le company e le o se suinga tele na ulua i whaalia le e New Zealand e tosa ma le afe se lau whainga malanga mai le amatanga o mati o atu le amatanga o me o le a le whaataunuina. Peitai o le asifi pe ave pase se isi malanga i le aso lava e tasi. O talo sanga kampani wa alele i le māloi na ia whamautinoa o lo lava suau o na ne i whaatapulaa talwa i le tawa i sa sae tutonu. Na ta oe Kath O'Brien o le komiti whaatonu mo sui o le kampani wa alele i le leitio New Zealand e whianga i pea New Zealand ma taimi whaingatai le whaasoanga o suau o mo wa alele. Le ana tupu i le tausanga luafe sfulfitu whaapea le tausanga luafe lua ma le luafe lua tolu na le ilava i le suau una whaatau mai i tutono le atunuu o la lātou popolenga o le lea i leo se whaamatalanga ma a whai whaatapula ale suau mo New Zealand o lo whaapena fo i se vaenga o le lalulangi. I le ipoti ale Reuters na tā uai na siitia mai le valu lima po le ivas fultala Amerika le tau le paelo suau umo valele i le selau lima se fulu po le lua selau tala Amerika ina yaso ia watona yatu o mafo yona siitia le numero company valele e au fia male e New Zealand na whaapopo pe siitia a lātou tau mō pāsese. E lua se lau tolo se fulu whaafi tala o whaasala i nai le warehouse o na olona whaatau i nātou se i tu ai ngō mea ta alo e whaingo fie o na folo e tamaiti lalo i fulta i tolu tau sanga le mātutua na whaalia le komisi mo pisinisi o le Roo Crew Take Apart Vehicle Toys o ni mea ta alo ma ta utia o na e tele o na vaenga la iti mai le pasi fo ile suenga mo le saunga le mu na sauno Simon Pope o le taita i fono le itu mo so inga le saunga le mu o oloa whape ma whaatawa inga tala whea ngai e ini la pata inga o loo whaapipi iai i mea ta alo peitai o loo whaavasenga ina mauna ina le whaonga i tamaiti ta i tolu ono masina pei lalo i fofoi o le whaalinga le komisi so se tasin whaatawina ni oloa po ia umia ina fo inisio ia oloa ia toi whaafoi ai toi maua atoa lau tupe. I taalonga, o filifilia whaalongo tana umanga Neil Barnes ma Mike Blair whaapea Jason Ryan o whaia o ngalangolango Dave Rennie mole olupeleki na whaalia whaalongo tana na le maunga ngana mawhainga tau na talitonu i le avea ma se tasi o le au le olupeleki e fitu whaata alonga whaavao maloa whaalongo mole olupeleki o ia fo i le Pasifika mo mona kapeteni le au ma e valu ono pasene le manu maloa le olupeleki a o ia kapeteni ina a sa ia whailo fo i le whainga tamo ia le tu uol moana Pasifika i le whai ungol ta amilsango le lakapisupa o lo o whaanga solo o se fulu valu tau sanga o avea mawhaia o ngā mō au lakapi. O le ata alo le awale blues ma le Fijian drawer i le ipo le Joeli Vidiri Memorial Trophy i le po o le asoto o na inei i Eden Park. O le ata alo awe lua i le lumana i mo lea ipo po le alawa le taimi ta alo ai le lakapi supa o Vidiri o se wingi malosi. Mana soifua ai fiti i le tasiva fitu tolu pe ta ina ta alo i New Zealand i le lakapi na ta alo mo Countess Manukau i le tasiva i wawha whape ai ma le blues i le tasiva i waono na ta alo mo fiti a ole i avea ma ole peleki i luma mai o le a feiva se lau i va se fulu na vave mutala na la kapina ua mau i se ngā se onga na a fiai o na fatunga au i le lua afe male tasi a e maliu i le lua afe male lua tala fauia mai le si ufonga le laumua mo le nei tae au. Sul minuti lo te leitu live le table taia o te whatala whatu tātu tunu o atu whawhiwhianga nei mai atu whailua te te mai maua lau wanoin whaaso 12 lo whatasi o wha 12 lo whatasi numero tātu te whoni. Oh
toa lono toe Sema maea E ai lo tapa moe moe Paula volta mighty Leleu si tai Hai ona ole malosi Potole atamai Aule tata usinga Ia fama oni Ia tausi se ia oiloti Si formato fie ia o sunga jo failua ia ma tsa ia Robin Akari ma fa fianga na leite mo tao ia o lo valea we potoi ba le si fa tunga ia o lu sta ia e siri le I me uma o le nei o langa ia o le wanga I nei fa na ia o nei te mo le ua amata le ua tele na mata o nga ia me si nei fa na le fa no mai fa le te mi si ana fa na investe ana la o nga mai fa le dei nei aso stai taimea nei amatona eli o nei tu se I tuai atu I le o ngatono tau sanga a mari o
Toi titi foi tu ala. Toi titi foi ia na ho le ko se mo ia fo wa mai ia tu la ngo malo longa mo le fitu sak. Malo tau malo fa to. Astofi verso foli tele tu wa ia onga. Telo mari se tu pa ule tu wanga inei vai asol vai tawala sumaliu. E tele la vai na umala sumaliu to e ai mai tifato atu wa ilo. Ai pele wo e fol ni tau sanga o tu o tonu ai la stof pa ia. Ma wato ia tu wanga mo le lua vai aso. Ia mo ni le ia o le mai tau o tu fu tu langa na. Ia o stu langa fu le fu ma le fu i se ma lo le taimi ia me fu ia aso ma lo ia o le Easter break le wa fu mai ia me fu ia ta po inga ma tu langa masani. Ia o la aso ma liu ma tu ai o ni so tala lo longa le taimi mo ta o ta longa ana ma le ta sia tu le tu la mo lo ta fa so. A lu tu tala tu le telefoni mo la to le na ta fai mai le te mo sola. Ya le wote tala tu tolo lima lo fa ta si numero. A le wa fa ilo mai la san la fia ni si foi o ngalango ta tu All Blacks. Ya fa tu mo wina pele fio nga ya fa longo tan umanga le sa ta tu no ai po le pe ama lo va ya so tan wai. Ya o New Bards e foi le liko Scotland le wa fo mai foi lo na sai le fa moi. Ya le we holi ta to fa ya o fa foi le head of performance fo. Ya le mai tau atu le u fili ai. Ia o Mike Blair, ia le ngatu lea, ia o Jason Ryan. A lela upo ia ta ule sua foli head of performance lea. Ia te mau stemi o na whailo atu lea le li ua whaima head of performance fo le All Blacks. Ia o se tasi foi, ia o Phil Healy le sua foli le li lea. Ia o maana ia le coaching staff ia po ia o al tatu All Blacks. O mana e mari o tiro foi lana e mai mo le taimina na tawa e whaalongo ia le tala fia lana au. Wow. Ia vai le pati mo fia o fo isia tamal Pasifika i nunga ia tofinga. O le tau o le fifiringa o le fionga ia whaalongo tana o maka. O le la wa ye Sāmoa ma se la tonga Maori fu le ko kale Maori wal fa ya ngulu ya te ready ya o la toka ya o Sāmoa fa ya ngolango ni o pants ya o tama tuai o ta longa ya o tama ya to ina tuai o ta longa ai fa longo wel na file la na fa tan longa male se ngola justal tu sa o yo tali o to ga ta do ale o te fie stanga te hu ele fa lo loa ele ini upu foi ma tua sta va batala la capi o le tala lo mai o tamaro fama io te lo mai fama ele ase te me fa alu ni upu ma tanga te nga lu fa tu anga o la fu manu tu so tamana o fia o ma ya o tu so o le tu fo o le All Blacks e tu fa ma tu ya tu lango o basics o talonga po fa vai o talonga scalamu o tu langa o tu o sapong o polo kiki the basics o bero le polo so te foi ele te va ai fa mo tino ia le basics o talonga ia mulia i o le sau noanga lan fa ngo le ia New Bards mana ia mulia i no style fo o ile le fa gol pasi ma ai mo mai lava i mo meto no sa por te fa mo tino a woni polo solo ia ai o vai ngana le mai te un tele polo ele o polo ia ma tu la foi o te ko e tau da mau o mai fo ia o vai ngana le la te ia o le fa onga le a Jason Ryan ia na o Pauleo fa o nga saya Scott Robertson le fa tu mawina ia o ia le o coach for witty por forwards le lau fa popo tu New Bards o Mike Blair ile attack ia o tana o banga il defense ia e pela Rennie ia o la ia va ai lau tele ia lau ia maletato au All Blacks le mai tau atu le fo mai ia Stemi o uni ia i ulai le a matam ni sanga le fa nga solo il toana ia Afrika i sauti ia tele yo ila to la mati tu fus kapiteni fo pe fa tu mawina Scott Barrett o ia temi ne ia pe sui ia ai te ono vavalo vo ile mo va i vo ile ono saorta tu tamalo ari savia ia ile il kapiteni
ia o stulanga male foi pe ai o le la o tu sa o o mate mo Pacifica la tau ia le o fai o manga le matati a foi le he's the first Pacific Samoan captain sia foi le tofinga ia male foi fai o ngalango le Samoa fai o ulu le Island ia ai captain Samoa ia uma mana ia tele nei tatou tama Pacifica tama whanau Pacifica Samoa le wo ia tofinga i o inu talo leva tele ona wa leva ona afu tautua nei tatou tama whanau i le whainga whai o laka pia New Zealand ia ai le he pita watu lunga pita tu le mai lano le si vaeng ai le mana ia tele mana ia lau tala le whai tama leo si tama whama leo nio tamai tau i ana whaatala noanga tele an whai mai o ia e le whasukana upu le sugar coat e le teu wala whainga o ana whamatalanga e tu sa au lava ai e kutoinga ngana e le ngana maotua pio nei sau noa mari o le mea la o te whawhitaila so na whil whaalongolongo tu ilan whatalonga o talo ar whama tu se e talo mea tagata e le stangata fule le wa o tele o whaia o ngai pa whaalongo nei pa many of ele umartustala whamatala le ama le o mise meta bilo mai e tu fule ia o to ina leo pa o mea maa la ia fule le tu suwinga leo Sweet All Blacks tu mai tamai e tu e tia alonga e tu e whamautu ia ma tu sa ai meta una whaatu langa mua ia ai talo si e ia tam whaile tatu All Blacks ia wae o tatu manu Samoa ia o lo fofo mai fo inisio vai nga wale tatu au manu Samoa ia o tatu e tau ave atatu au e lua au ave manu Samoa e tau ave All Blacks mana e o tanoa nio mari e tanoa ilana field e tatama faula e lim faina saul faia o ngatala no fo fa fama a fa pela tu mai fa por kiki ia lim faina saule ia pila ta o ela furui pu lim faina o lim faina o la furui putal no foi por i wata tele manam la mai mo ita manam la mai simia ita tele manam la mai mana ia wal tal non meli o no ia vale fa so le table tao a foi le bo se va no et fa so mai ni sum ta opu ia o lo tala tu per tanto le telefone mana ve Maria mana ia o le lisilena e mai ai i swafa matai o tatele i loa fo isi swafa matai na swafa matai ia le tele fo tai o New Zealand ma i tai o isi atunu al mana ia o pepana e tapena ina o tele fo la o estafa so vai aso phone ile tele o swafa matai ngai le o mai a tui sinave tui sinave maulum to ia Christopher Laxon ai le vai atuna mata mai le favor se lava lutas hawa e o va gale e boni le ia wai o tui sinave maulum to le ngata mai e tu lango o fa fotu fo ye swafa matai mo tai o falmalo ele ngata la New Zealand ia Australia o Fiji mai stai o le langi le mai ta watu na fa swafa ine ni swafa ia le bo ye le mai fa mo ka o tasi va tasi le sa o le ruai tau sanga na fai ona tama molto tu o fo se tasi fal mia New Zealand to ina mo tu ina na ona mai le posa wa fala au snap election ele te el ona sa o palo tana la po oi fo me vo le motu o meu tai fa tali le embusho se palo ta fa na ti ia ona sa la fai palo te gas fo ia ai mai fo le man wia le wita to val talo fa malo soi fua ia akaro kodang fa lo ana ma mari malo soi fua mo man tangi ma se mo wia le le ta mai le tau nai tu o le u ka fa manu mai a walu va yeso la ko ia le u ka fa pe mai o ele o kimu ale o la o mai de winter ia monele su la kai mi su lo mali ia malo le fa so o le mele ia o la le u ka won makai wa o mal du la mo fa le mele o le asa pai ia ia ma ko ka malo e poko ka malo le mal du wa uma fa le makai ka malo e nga fa i ba nga le nga fa le makai pe so nga fangua se le mga kua ia ai si le fia fo de me Sāmoa
e fai ni makai o ka mo fa singo manga o ka mo kupuanga mali o le nga fa singo manga o fangua o suafa a makai e le fangua ia anga fisila ia maltumpe ia la se fangua ia o me a vi vai nga sia o ai ma o me le o la kuisa balalo o ke lo penga yesu singa i ho mo ai lenga o ka ele peia ele skala peia ele skala longa winga o le fa alo nga ave ai mali o le ale ku ia awale isa wale i nei ngo foia mali e fo e sala bimika ia rambuka nga ba ku fa makai le mena nga ko sa ilawa manga kua le nga e so ka i le ia fikima mali ia ngu makonga o New Zealand. Ia ala foi ba wasa ia ku isi makai. O me fa foi le fa ia Sāmoa. Ai le fa pe o ko ingi me ia pe la le me le fangua. Wala nga o makai e long fangua e ngo foi. E le fa pe e so nga foi e foi. A le ngo fa ngo ku le me le. Ele ai ele me fa ka fiel makai le. Mali. O pale mia le. O se meo se fa alo le ku ave ye ka fo in kadia fie ska mano ai ba ko fo ile suafa era nga fie ia laksen fo le ngo fo lo makai ia o le fo o ka u le lo pe mas so ang mo ka ko ia misile mele ka fo ngi le visa mali era nga ko fo ia ku pu ia o fo lo makai ia la fo wa lu ia ia ai le ngi me fa pe o ma ia mali ko wa le me ele la ki o ko ma me le fa pe o ma ye magi me ale ku o e o mana ko ia a o le o pe o fa lo ko le me le wa nga den ka a fa dinga nga ele fa ka fi le me le le mo fo de e ngo fa lo le ku o le o ngo e pe fi ku ia ka ai mi se pa le bio o ko ma fa ma kai sa mo ele ka fi ya mali ia ele pe o se fa alo ka ku avi ngai vai ngai o ke longa po ka un ka ngai pensingi masua ole la mele o kupu ngai ai me sera me o ka vale fo yo le tiso o si dia kuran ma fakio o ka ngai o yanga e vale suruongo ka la le ka ole afi kilo ia ole va suruongo ile umianga va ku ile umianga fa ngale afi kilo le ma uma ole taimine ole ukusa le ya le tiso male iva kasi ia mali ai le ila se be ko mie ka nga le iva kasi au nga kai ole tiso e ko kongi le ia recupera ele fa nga ko kongi fa pe di mo se lauli mi kilo mi ka mai fa ka wa me a ko le unit a ko mi salo le lo pe su fo lua sa ia ale me nga uma fa ki ke le la ka ye o il tiso la ka mai talo fa pe o le me nga ora e ho ri ka u sa ka ngoma ia o le tax rate le wa lima sunta la fa popongo ai ka ye fa galwek ai le vele o pension le ai o le nga ia o pea si e pension ele su mo apelida e se mai lo le mena ia isa o ia o menga o ko ma ku fu mi tasi o mai ko ki le malo ka unga lo o ma ko menga ko si wele ia o si o le menga o ma e fo le mena i makai e se me ka ki po le fu ia me o me fu ila e fo ia Sāmoa ia o vai era nga pisa i Sāmoa o ka ko mali o ka ko o le mele o fa msingonga ia e se afina ngalo ia o pe o me vole le fa pe o ala me o le wa lo fu le la ngonga na me o ko la ngai fu le me ai le fa o le kofi sui pa le mio o ko lupe ai o le mele ka u su fa mo le mio kong le mio ton ele ai la ele ia se mela a fa pe ka o pe su fa le mio kong ele ai ma se me dilo ta fa pe o le mele ka ki manga oi a wa le me ai le mo ko e fa i fu ia me o le fa o le kofi o le nga
nga fa awo si rio o ko lupe ia admenga ia admenga ile kangaka au ka ko ia fa le ma fu le piso Sāmoa lai le ia mali au ka ko ia fa fo le sabe o ko le file mu ia ele o nga fo ile o e ka o ia me mo ka ko ka ngo fo ka kalo ia ma ngi si o ka ko o le fa mu ka ko ka la ka ko o la mu ia lai o kama o inga le mu ke bin me se me fa ele le o fa ko ia o le o mangu po kala tai la leo tai mo fa so ma tu fi o le le lo fa ia lo fa tu le ia so ia se fo tai le so ya leo mai lo de niden ana ele fa so le tai au le la fa mo ni mai el so ya leo ia le sa pa o fele a fio anga le sa wir so fa le fa matai ia Robert Muldoon ni tasi va tasi ia mane tu o fu ta tu pe e fia pe ai lo le nu ia fa no ko meni mai po fele nu mala fio anga e andal so fa le tasi va lu fa le so mai ris pa mi New Zealand David Longi ana lena fa so fa tanga lo o le a fio anga la va le maua toi I fa maunga Mari le va la le maua ia la va le mau I ona ia Robert Muldoon le se pai ele o mo po fele a fio anga mal nu moni o le a feiva sa lau fitu le na matai ai ia Jim Bolger ia le na maliu talwai nei Mari lina fa matai le swafana nai falatai falatai ia ole na nai ia tu sa lai Rob Muldoon le pa mia national David Longi lepa Jim Bolger ia na nai so fa ma ia talo fa lau fa tero sai mai talo fa o se vou mo mau kingoa po si umu po salamumu pai le makai o Muldoon le sa pai ia sa pai nga luenga nga si mai lava ngu mai o konga menga sa pai nga luenga peninga dala ko si me algo ul pengal makai sko inga o ngara po si un po salamumu e a konga val auxis ia faftai mana ia faftai lo para kona nga sa o pengaru nga le asunga sa pai ko nga nga si mengu o me ko nga me o me pel makai ko inga vale ia o te wala au ko nga faftai tina ia faftai model ia so faftai fa so mai se foi ia faftai o le confirm mai fo ele wal to ia ma fo Eric Dalafa ma fo ia faftai ma fo mai le tai o salamumu Salamumu tasi va tasi le sapai Robert Muldoon ia ole iva fitu le ina nai ole na nai so fa na nai le ile palmia o Jim Bolger falla tai ai sa ta la inga te wana moni so to lo mal lo fa mar fitu le fa to a fa ilo so fa va samana ia o fea fo ila le nu mala fi anga sa welva va samana ia Winston Peters lo fa mar fitu le Peter Watts lua fe maliva so mai ele fa tupu le sua fato savili o tole ana I falali to ya ma to na fa savili suia John Key e lua fe maliva to savili John Key wow ia lua fe sumon fitu fa tupu sua fole lua li o tu mua I fale ula le mai te watu pel English ai saulo marta to valau talo fa valau Malon sei valau le lagi mai lo fiona toa le rita ya malo la vale kau kuah ku ya malo se fu mai ni o el tina la ya di ya ki dia ya tua pole ku este de kumile lo mali mar ki fai kama ya kako ya o ya kako o fanga o kumu de leang fai ya baku ahora ku le fai kama e ropa ia so uma ya kako modele ia mawalo vanoa le toa ia avoi pa alo que via va a ficar kulava I kampanga Wellington ia tanama sabe o mai va ka ia kako ko mangu ia Wellington ai mali o akava pe
Papekaya wo mai vakasia ia e kamfanga wa Wellington e kai mi kasi wa. Ve wakire e un kamimika. Ne papekaya ya tana kaya ya sabia de paya ya wa ya kamfanga wo e kura i mai o kako umalanga o na Sāmoa Mali kire Sāmoa ringe ia ku ia aka mawa faula ele skama ia o nga o Sāmoa o makai foi ave au baanga ia mo fora fa kai faulu o pia ia se man kafam ko malakai to me kaulele ia le ba po le ba pelo roa ele va pia mai palangi ma la o mai ka ko makai ma le ko e mo fa pere ia la Wango mango ia la de ko mo mai ia la ka ko ngo o me le pa yes e ka u me Sāmoa e history wala ko ngor ka pa so pico history foi ia me le Sāmoa pa ye quero forçar um sila mo Sāmoa ai bonille e de va pero kalanga so se me ai mo pa ia com sila e me ngai que va cair por ela a como fama ma fau aquili querer são sila ia a melelei foi e fai mai e isi kai o kako i Sāmoa ia o le kako umanga e le va peo ngi mea ora abe ko ya makai ma wa ko Sāmoa foi pemba ko le pako ki Sāmoa ya bakul makai bako ai te pa makai ko ia la Mali no ma mele ke foi ya boni o menga ka umai ya le paka Sāmoa ko Mali la se me ora ba oi foi mai resi a bea o mea ainga ma ari a veces pilinga malenganga ka ko ke kalo ile kuwa mo ka ko pungo lu mo de ko ye mongere ye mongia ka uma o ke pelo le ko ke karo papiko ya Mali ya kufa me ngole le fa sol me o le me ngole le uma kaka ya me o kuranga pipida ko ka pasa la palonga lo mangau ye mongia ka uma e o ke ngau ke ai fale anga bakut pa yo Sāmoa pe ke ai pa nga oi Mali pe kia ka ko fa so uma polasia ko mai ve ma ia e sina mai le ko o le ki ka mo pa ye fa le ia ka nga ka uma ia la ore ka ngo aku ile ava ma tai lo vio le toa Sāmoa ri ka ya mangwe lo po ya tai mo le ya sia totina ya se fui ya pa se fui taile fionga el toa la el fa soma to fire ni tao ya warta to fa soa ya olo tatu tanto ma le moni le o sua fa nei ana ya lewa motinoa yo fa alo malo moni ya olo e fu tu la fono ya tu la fa pe ya ave fa alo ya le mai tau tu tasi va tasi le na amata mai e le si me fo ya tatu se metu sanga nei tu sinave mo lu tua Christopher Luxon ya la fio ang pia ya mana ya ai tu so o va sa mana ya le tau sa ilia tu no la fio ang so ma Robert Muldoon o ile lo yo Sāmoa le sa pai ta se ti Australia Mari lo afe lo fa le sa ai foi fa tupo o le pandemia Australia Anthony tama penisi lena fa so fa ina le tour sulu la fio anga sa tapuala soli pala o te mo tokem te milo le ton wala te mo le ma tu Sāmoa e tapali por sua foto sulu ya e Japanese Australia ta lo forva la of te no sai mai ya ko e fa filo ya kui ya palu wa ko ya ile ai o te lo o le te wala mai le ngole ole to sua fale ai o menga ngo ka vilia ko ya ke o mo mai lo o fai fo si level ma ko ma kai la ko o le o to le pelo le tolu mai pa mi soli
Ai. Aftai. Ano fa fonga sila ye ngai vai tan. Ele ai mase makai nga pinga ka o puinga fa fokupu kai minga ye. Ole fasili le kula I meka. Ai se ara o baba o ai de makai ngai. Ai se o baba o ai de. Tuisi nave Papo para mia in sila. Ai ke au se sa o ile ko o mika nga loka ita tangaka. Mali. O balala fasili kala fa sorpiko ia o le ngu le o tau tu falla tai ia nga fia ai para mia mai fafo. Ia e makauri ele ia para mia mo fale la tai. Ia. Ai fa kingo ia Sāmoa o longo winga. E a fia male ka ko wa ku I mea le lei e fai en Sila mo Sāmoa. E re sa peo fa pikole I ngava I kainga wa kula I mai le ko inga e re fa pea ia o menge o fai mo Sila mo whalakai. Mali. O menge o fai en Sila mo le mafkanga ki ngā whalakai. Ia. Ia, moti. O mea umai e whakingo pole atu nu o Sāmoa. Monile. E mo winga mai ai kwai meo soangi ai le la o me ngoko ai le la. E a fia umaleanga le leo ngi sila le sa aku Sāmoa. Vale. E mongi mfambaongi o ame kukupu Sāmoa e mua re so soangi ngi sila. Ai anga papela o laim o le makai whalakai. E ang papela ia o le fu mua re whaaloalo le suafangai mo whalakai. Ia, vale. Kala uia o makai so mako ia monile a ola fasili nga le ku ai lo mafau fau tamingai mai de in ka kwa lo ka ko lu va vea ai mo kala wole o ngo ola fasili nga ai se ni makai ko kasi wa va o ai ka ko uma mafai ku nanga o mi kanga nga o ka kumunga nga malo Sāmoa e fai se mele lei mo tanga kai fai mali monile ya e pui o la kai kanga wa le ngo ko vala wa ko nga le ko kan fa so o swa fai pa de mia ni sila no fa solo mai ai lo tolo eu to mo o ma ko mali ya la kai la ya de fa vai o kala lei le fa casa mai kai leo ana sui ana tuaia tomato ia potasi ka leo ana to le e tuaia tomato I potasi ai leo mua falatai ia ana maka dia foi a do por pese foi le ka ko ale pitu e fale ali ya sei ko ako mo mai fale ali dinga ale mo muar partiku le wa o partiku le in ka wa ngai fale vale ya ana Tasia ka ko tasia ko we bai ka we kula I me si par mia ia o ku fale ali Yoi, moi. Ya, on sa ka ko on sa ye. Mele wa kupure ai fa toro ko Mala. Oi tau loa lu matasila ia sua fale lo va samana ia po fe e sa oi. Ya, aso he o ringia ki fiu tau mafo ya fiu anga la ko fa sua fa va samana. Ia o kitena ia male ia le. Wa pure cario facili ni sor ka ko fa. Ia boni le. Ia fa tai lua. E o lo in ko fa in casa si par mio o lo avisa ngonge fam kai mai ale. We vai le ia. Ia male ia. Aku angi karfaso pico ia pewa mongi ia de ko o le coach le wa yengi le peleki tangi le fai long kala faso pico wedding kong nga fo ko long na fa fai le le to esa sa mal fa ya ngala ya le wa kula I merka mi ki sa ngonge le o tana umanga ia o ka wa ko ya ka ko Sāmoa ko ia ka mi ki mer mo ke le sarafai menga selo mimika mako afio anga sangonge wai ya ole aku uma kako
I o le. Lo fa tu le. Le ia so le lua. Ya, lo fa so fua. Ya, so ia. Fa so fua. Ma le ia fa so ia. Vili mai ale lue. Amo tule so fo chimpocha nai. Fonga nai chimpocha mai fa la tai. Tato se me Australia na Australia sulu Anthony Albanese. O fiti fo ile o rampuka City Valley rampuka o tangaloa. O le taimi foi o le... O toke fo ile i lua filo fa la ua fo ile na. Ana fa fu tupu le. Nei foi ia isi tai longa o lanlangi, marina. O le lua festival fa. Te o se sale fa le onga o le Penki Moon. O le na avea ma Secretary General o le UN. Pero tu se fono wow Ia le sa fai le lana sa fai ia ile afio anga sale panga ali pata so for tupua ia so for tupua le ia ele este mai so fale so for tupua o professor fa Oliver o King Charles fo ia politupo sale sel tolu lena fa matai fo I mota tu I tau mesina ma ia o so for na tu I tau mesina fio mai lo fio nga tupu sale sel tolu tu tau mesina we tolu le leia ia sa fa ia na fai lo fa vai tau o le chaga ma na o le me male ma to e na fi ia man tu la e fai me no te lo ia va nga na fai mo ia mo nu nei ma fi anga se so tanga o le va va la to sale ata te ingo sa te puala ia o rampuka I lau wha e so tanga wa pena vuile ia o tupo sale sa ia o le tūlanga vuile o se wha alalo I longa vuile wa ave tai nei e maali e vuile e au ngā e le wha ngai tatu talu fau moni e tatu talu no le a Christopher Luxon wha ngā tuisi nave mol mututua o wa wasa mana ia pēa tatu talu no I talafu nei New Zealand Winston Pitt o le wha ngā sua whalanga o mea tō tino ma nei whiwha manatu ia I te wangalo ia lato lato sofa matai me mantua lin tato whilo ai man Bill English Mari lin tato whilo ai I tatalanga o whale le I kasta alina e alua tua whai mahalo tu welcome lulu I li o tū mua ai pe e te I fo ile tu matua fia o ta o tu tangata no sofa matai o lea mai tu I tau me sina ia o le mai o si umu na fai fa o tupu lea ia si umu o le mai e fa ni va pata feo te le mai lopo o ina le na fai il fa alo ia al sua fai al sua fa mo tale mai tau atu I tu la mo ia o na ia te oele tali o tu langa lea o le fa so mai profiti fito ai pe o sua fa o va semana ia pe la mo tanga I se vai mana ia Mana ia. Le mana fa so mai wai. O le tanto tele o mai tau mari tu la o fa mo monga ne le alo ia mai tu la o swafa ia na mo tu pua mo Penki Moon tu tau mesina mo sale sa tolu tanga loya rampuka tolu sulu ia Anthony Albanese tu se nave mo tu le election ia to sa vili pe to sa vili ton ki pe o fi pa ile I was so for mai o le nai fengo fie tanga lo fengo fie le se pai e pe la o laxene mo tso umia lo na so si nave mo tu tua ia o le ulua ili o tu mo ata le so le tatu felo e ma por English ile tala ngo fale fo I Cairns Creek so eleta de tatu su e ale ngo lo telefoni te isto ino por English fatalo tu ro fionga le ulua ili tu fatu ai fatto tu questo io per il solo sua fatta e pe te I foi le mai o lo tanga mo o ta mo lo so fatta o tu ora per English terminal la vai tu pe poi le vole ta io lo so fatta la fatta lo sul fit wala che le fa per mai e lo wingo mai lo le manzo lo so fai lo fit Talo vai ia ono tatou taimi Mari. Ia o le ile fa so le mai a fa ni va mata feo. Prince Charles o si umo tu mo ainga. E wingo si fu so fa. Tu mo ainga is umo. E le fu so fa le mai mana ia mana o vai nga umai e mana. Ia ai o ina tau te lo mai lava le tasi ia o le sa pai. Feo nga sale mumu le mai te watu le mo le mai. David Longy, Jim Boja, Winston Peters, John Key, Bill English.
Na hele klak ma te sina a derneli I feini swa fa matai a Sāmoa. Te roto I o vai ngai toi potas. Ia. O sangone le family lua. O family lua ia tulanga ne o fa alo. E ave tatu te tai ia. Ma nei o le e mo fa mo. Ia nei swa fa e ma nei e. Ia mi tanga na o le mai tau mai fo tatu tu o le fa ngai tatu telefo I Moni. Tatu nei pe mai tatu telefo ia fa ngai e va semana ia Winston Peters. Ia o le lai fa nga fo tu sina me mo tu ia Laxen o le o tu fo tempi nei. Ia se pare me foi Chris Hipkins ia pe a te o malo mai le palota ia alu faisan swaf. Ia te lo e tau na ave ina I sangone le fai mai le lu ia poina ia le pante ia le toale mo le mai foi so so. Ia o vahanga le uma wa ia le malo tele ia te tai o le tatu. Tunu e faftai mo por kalame le tai o. Ia e faftai lam fo ia la tau na fa so mai. Faftai la tau fa fonga mai tatu po kalame le ata tai au nei tai au la solunu. Alo fatele tu lava mo o uma o le pokalame la soai mari o le upwhai o malo ia ona soilers fultasi toi whaafonga mai I se pokalame moli o le ava ia whaafianga su ife filo isa ia pa ia le tulai tasi o nei le fonutanga le tatu au whainga duenga I whai alo fatele atu manuia tele fuafuanga o nei aso ia tatu se e whalatai ana tau lunga tu tatu ia rangona nai le whawhai ia whiwinga o whalatai Sāmoa e usile whaafofonga se I o rupe se mawhailoa o te lefa tufua o se tana aia ona na whangana malama tangata masi o na whaasino manga o le ai ngataua ana le matua moepo malona ai ngatoa fitu o tama Afio mai la ia o ngā wha so o tino so o papa Ainga o tupu ainga o papa Ainga o ta whaifa Ala mai la ia I matau A e sila sila ma whaatatau Ia ui mai ia ma whaingata A whionga e mamala Ainga tau ana Se e maia Ai whaatapatapa O le au fia O la uta malena La uita whaifa I amapana wailoa Ai Sāmoa Sāmoa e usile whaafofonga Se I o rupe se mawhailoa O te lefa tufua o se tana Aia ona na whamana malama Tangata masi o na whaasino manga O le ai ngataua Ana le matua moepo Malona ai ngatoa fitu o tama Awhio mai la ia o ngā wha Ua so o tino so o papa Ainga o tupu ainga o papa Ainga o ta whaifa Ala mai la ia I matau A e sila sila ma whaatatau Ia ui mai ia ma whaingata A whionga e mamala Ainga tau ana Se e maia Ai whaatapatapa O le au fia O la uta malena La uita whaifa I amapana wai
Ea, mai whiwhilo fo i le nei vaenga o le tai ao, ma tau te toi whatalofa ma whawhelo i atu, pa ia mawulunga o le au whafonga i ona tūlanga whalupe, ma lole langi mo ma le soi fua lau le lei, ia, o le nei utātou tu vai mai fo i le nei whaopoponga o le polo kalamele nei, winga i mata upu tau upu whai o ma lo. Whaasoa tuai ma tele no fo i, ia, a wale si le fia o le manu o le au whaafonga i nisi o me te tupu maali e mai a mai se an tātou i New Zealand nei e te tau ona tātou mautinoa ia mama la malama le lei ma manino iai ia awa ia ni a fianga o lo tātou soifuanga i le nei e tunu ma lo lava ia le langi ma le soifua manuia ma manu o le au whaafonga e mo fo ona au whaatalo wha ma whaafeilo e atu i le sunga ia Mari Whaivalu ia o lea ma ua tauto lua fo ia wale nei wha apoponga o le tātou polo kalame ma lo le usu Mari pa tai lava fo i le lango i le polo kalame nei. Se fo munu yelo fionga la wano ia whaatalo wha tu lo fionga whaatai mo fo lewa noi tātou te wha soi foi ia i le polo kalame ufeo malo whaatai. Malo whaatai a tonu o laua lunga ia tātou i New Zealand. I le nei vai aso po o le nei lawa taimi ia le whaaringa alo ia mai le malo e pei ona tu ina mai la so nafi e winga lea i se polo kalame o meo feso sani whaapitoa ia awale tūlanga taunga tāo le soifuanga e mai se a le tau o le pensini ma le swau o taamale e pei ona tātou mōri mawina i le nei taimi ma fua mai le taua o ua vevela nei Iran. Ia, mai pe ona mai tau atu iai, e lata i le se lau lima se fulu, afe, se lau lima se fulu, afe pe ia o le afa inga atoa se lau fas fulu tonu mafe ma ona tupu, ia la fai o ainga o unga alii, e iai whanau, lewa pea o la tau ia, o le a wha manu ina ma maua le fiso soani wha apitole nei ale ma lo. Wha upunga le sa manino ana au mai e le o tātou uma po e le o tangata uma o New Zealand. E la tau te maua le fiso soani le nei wha apitoa e lima se furuta la i le vai aso. Ia, ai o la lela ua au mai le foi numela e pei on ngā lukue ai le ofisa o la fonga. Ia wha pea ma lesim tanga luenga le malo le wiso tupe o le la oi loa e le atose se lau lima sifuru afe o ainga ia po o families e iaita moiti a o la tau ia o tangata o lae ngā lulue ia po o lae e whai ngā luenga o le whaapunga e pei ona whala wite le mai e le minsta ma le pāle mia ma le whai ngā malo nafi e whapea o le nganga o lefso soani ina ia aua ne ia whaina le wheo inga o la tau ia i le tau o le pensini ma le swau ia moise ale ia tau maiti ia ele ngata ile na ai ona ua i loa i wha maunga e ua ala ona filifilia i la tau nei ia ona e maua lalo ale tu langa o le fua o nai o la tau tongi o lo maua o ale tu singa e le pose lilo i le matua ma tau tia o le tau o soifuanga le o tātou whea ngai e fau nei ia le sitanga o le pensini ma le swau ia ai ua leva lava ona polonga tātou i le lua te usanga o mawai atu nei i le alu ilunga o le tau o loa ia ua ale tau singa masani tātia ia isi o loa te tele vo i le nei i le o meo o tau mafa ia ma mea ai ma o loa e mana o mia lava i le tau singa o sta itasi ia pe stasi a lea vaenga o lo o whapenao nā whaina ai le tōtele o tātou. Ia ai o leo tātou manino nei Mari. E le ai la e a fwoi e le au fia lea tunu o atoa i le polka lame le nei a le malo. Ia mai e na o le lima se furu tā lai le vai aso e wha au popo i te tongi o nai tangata nei po a inga nei le o sila fia le lea le malo. Ia o tau o anga waa i la lea fiso swani ia mai a tonu o se mea le lei fo i mō nā ye o
a nga ai mafa au tu ia ia lea por kalame al malo mari ia ai pangale e to telefoi o lo le fia ma pe o mata ita i le tulanga pe fa ale amna ia el malo ia moise ia tangata o lo mawal benefiti ia ai fa pe foi ia au ma tua o lo mawal pensione ele aila ele a fia tātou i le mta upu po o le feso soani le al malo ele ilo le umi e temporary ia pe ele tu mau ia le whaatino ina o lea feso soani whaato a amato na maua i le masino foula so fitu o le masino a perila ia peila o le tūlanga na ai pei o le o le tele o le mau whaafita auli o lo o tātou whea ngai le nei taimi le tau o le soifuanga ia mai se le swa o mal pensini ta vale ia pe a tonu o lo o la o lunga ai le mata upu ia sa fia sa no fo fatali ai le tele ia le o tu le mai ia e na o se vaenga ai le o tato uma e a fiai moni le lo fionga la wano ia o stulanga le mai tau atu o lo pule na fa ngai ne minister tu pila son targeted lowing ya ele la nga tsi u mai le malo tele la tunu ele au fie fo ila to lo mo pensione ya po mo fo initio beneficia malo ya ai ono le si tanga va nga ye la sumo mo aprila le la em faina na mo we se fiso so ni mo la to a ona ai nga ye le fe nga luenga working for families ya o te lo to la lo le mai malo ya to sia kila IRD lo fionga la wano ya male tulang foi le vai po anga vai ya me sia to telena ai ngo I fa nau ya em fai ona anga vai le feso so ni molenating ya le pe amar tau sanga le fa tulanga ya pe mo foi ona I se vai aso se fa e pa o wi foi la lo mali tota la li va tasi le al penisin ya on fa mucho foi le feso so ni ai tulanga le mai tau ya o se talia tulia ya moni na velo o tsia ya mo se fufuanga o le vai tau man le ting ia pe o le tūranga na tele ia o asisila ia I tu singa I lunga o penga o fisota inga tele vavave le social media ia tātou I New Zealand le taimile nei ia e matua no noai ia fina ngalo wha alia o tangata le fia iai ia ona sa iaile manatu a mela se ia fe se isi vaenga o tangata o lo ngā lulue ia e mo o mia le wha o ngā le ta vale ia so te itasi ia e whaatino ai e lātou au nanga, ia ai pangalea, ia pei o le tūranga le nā. Mai ta watu fo I pina ngalo isi, tai o whai o malo, ia o lo whaalia ele tai o le Labour, ia Chris Hipkins. O se tūranga le lei, o maua se fiso soani mo sia vaenga to tele o le atunu, ia ai sa tau au nā siasi le whai ngā malo I nisi tūranga. Ia launga te si ai le tele wa e moni o lātou e māua lalo tu tongi ia ai a fia tātou uma po tangata uma o New Zealand I le sitanga o le tau o le pensini ma le suau o pei o na mafu ai le nei whainga ma natu fo I le leiba o le vānu te tau o na whaisenga I o inga le malo ia lea o te tali ai au mai limas fulta lai le vai aso ia mo e maua lalo te tongi ma iaia lātou whanau ia a o le lautele ia le ai e a fo e le la vea ai tātou le ana e tā ua mari le moni o lo iai le e pei fo ona au mai le talo le tupe al malo o le aso mua o aperila e iai nā I swinga o le meo le benefiti ia whapehai mo le pensione o ia ina isi tanga ala tātou lo fo ilau I linga pe a ulia ai pe o le atonu po o le mafu angana o le au fia o mai le tunu ai o mai fa bitoa ia le so sani nei al malo New Zealand mo lātou ia le fa o punga e maua lalo tu tongi ai e toi iai ma lātou whanau o lo tausi whanau la Haiti ia pe o le ngangal na pe o na wha manino mai le malo o le so soani lima se fulu tala I le vai aso ia tau sia o la fa pena fo I si tanga maua ele malu fo I o pensione ia fa pe I lātou o lo o maua so soani mai le benefiti ia maua se lima se fulu tala le vai aso fa au popo ia pe a tātou o lia la so mua o aperila ai pe o ia vaenga ia tahua al fai mo tātou manino le le iai
ia awana ia se whale tonu, ia matatou malama le lei, i le mafuanga e whai ai, ia whai unga whai, a le whai ngā malo mai le teimi i la le teimi. O le tasi o mata upu pe ona mai ta watu foi i nei vai aso mari, o iei se whai tionga, a mai se le totele o tangata o loo ua mai ta wina foi lunga o fisota inga tele vavave. Ua whai e whaasanga i le mean star wa onga, o le tamaitai o Erica Stanford. Ona e whapea ua whaasala lau e le mean star le nei e whaonga ai i ofisa o le malo, ia e maise o lona ofisa, ia mea whainga ruenga, e whaasala lau wai whalau i tele, ia se ata video o mata upu whaaporo kiki a le partia le national, o le whaapunga le au mai, ua whaonga ia government resources, e tufa ia pe whaasala lau watu wai whalau i tele, ia le ata video le nei, e ta ua o le political video, ia po o lona winga, o se ata o mata upu tau upu whai o malo, e patinoa ile parti le nei le national. A le la o whaonga le ofisa o le mean star, ia o maise tūlanga whapena e wha iloa tuai, pe whaasara lau tuai, ia o se tūlanga ua umutua whaiti o ina male fia iai, ia le totele ona pea o le taiao o le so lua nafi le sa whaonga ai le mean star, ia lana i meli ai pule a onga e tusa o le mele ta o le smart assessment, ia ai o pe ila ona ta o mari, pe o se tūlanga manatu ia le totele, e le tala whengai, ia le whaonga ina e se mean star, o meo o mea whai ngā luenga e whao ngā i lana ngā luenga mō lona tu whinga ini mea e patino i lana pāti ia po le lātou vaenga wha upwhai o malo. Ia ai atonu peia fwoi ona sila fia le mamaru o lau whaafonga. O le tātou te iai i le tausanga muli le nei o le no fo inga. Ia pe o lona winga o le tausanga o le pālota. Ia mai sani a ho yo na ali ali mo yai ia i tu ai nga fa fi tauli fa pe nei i le temi mo le temi ia pe u le mauti no ai po fe tonu le laina e ngata ai me fa parti ia mo me ngata ai ia me fa al malo po tiu te alo ia e mai se ale ve sengo min star ka peneta mala to mo to fi le fa ga malo ia pe o se tulanga na pe ona mai ta watu ia mari fo i le nevai aso ia inisio me ia o ari di mai i tatu loto i fale mata upu tau upu fai o malo moni leila o fionga la wano ia ta ua te le ia vaanga nei tatu tamati tuwina ia ono le no lomal whenga filinga tatu tunu a whailo ni tu mani anga ia le mai tau e tunu te mini ia e fisiring ia fo ila ia tulanga o lo tā pena mai ei le vanga whauwhai ma le vanga whauwhai. Ia, o tūlanga fwoi e tauna mātu tūpe, e ia lea o tūlanga whono. E ia tūlanga nei, ia makai o inga whapene. Ia auane i se tūlanga e a whainai. Ia meisi, o le tūle malo, ia ai, e olo le teimi e campaign ei lo, ia a mata campaign, ia o le teimi ni. Tauana whai te te ia le vanga whauwhai o lo tūle fwoi. Ia i vanga whapena. Meisi o minista o le malo. Ioi, ia pei o le tūranga nai te tau ona iai, ia ai pangale pei ona siro fia. Ia e lea ia se whai wai asama se mau pei o lea upumoni o le tātou tino. Ia taimi ua whenumi ia ima mix up umare laurangi. Ia ona sawaila ia o mea e le te tau ona sau se i tūlaulu whaafonga. I tūlanga whapea, ia ona ole nau lava ia whapea ona mau malo. Ai o mea ia tupu le tātou soifuanga, tau ona tātou aware iai, ia manofu silo fia sa o lei, ia o lea o leo toe mamao se vai taimi, ia ona o leo o mati le nei o le a uma. Ia ma tātou wanga ia tuwai le sofitu o novema i le whainga pālonta, ia mai o se vai taimi tā ua tele le nei,
Ia mo I tātou uma. E sila te toa ai, ia mai tau le tūlanga o whainga whaai unga, ia mo se lelei, ia mo se manuia o tātou uma. Ole, o wata ili tae au nei na o tawana i le whaasara launga Mari. Ole mata upu e winga I le whai mea tonu. Ole a foi, o se whai unga a le parlemene o Wales. Mantua foi Wales o se vaianga o Peltani tele. E ia lona ia parlemene, e maona ia foi pule, malana, whai ngā malo, matu langa whapena. O le la ua foi. O pasia ile vai sa nei la sunga fua e le parlemene o Welese. E se tu la fono e fa salai nai ia meo foi pule. A foi e taona ave ese ai foi pule mai o lātou to finga pe a whai e wha maonia ma maua ua o lātou a fia ma whaia ia ni whaai unga le sao ia po ni whaai unga le tonu ole e pei ole o la o mai tau atu la ia ole malio o fetusia inga foi ia ma whaasara launga I lagona ma manatu o le totele ua lātou maua le whaai unga whaia le parlemene o le nuu o Welese. O lae e pei whaatala sua e nisi whai mai, oi ia a whai la o le ami o tonu e sue. O no inga e moana le ata ua lei ma sesi e te toi o le parlemene. Ona o le assumption vo ele le ia sesi e le ia se sasi po se e pei o le o tule mai ale parlemene o Welese lantou. E pei o se parlemene mua le lalolangi. O faise lantou tu la fono va pene. E remove pe ave ese ai ia se foi pule ia manisi e ai tonu o pulenga nei fa tu la fono mai lona tu finga. Pe a fai e na te faia ni ngā ioinga, ia pōni wha iunga, ia mani wha amtalanga le sao, le tonu, ia ma le ami o tonu. A tonu, e tali tonu nisi a tonu pe whaisi na whainga tau na ona whaatino, pe polis, ia ma administer le tu a ingo tu la fono. A pe ole mea taua. O le upasia e le parlemene o Welese, ia la lato tu la fono. Ma lono inga, o le a whaatino is teimi. Ia a pei ua ta le vaenga Mari. Ia ona a tonu, e hao ngā fo I mo le sila fia o tātou le nei tu o le ke lope. Ia I tu a ingo mea a wā. Ia pei o le tasia leo o mta upu e tula I mai aive vesi wha upu whai o mālo. Ia ona o le tala ole ma le tala sao o lātou e tai se whai ngā mālo. Ia mai se lātou e tula I mai I to whinga nei filifilia I te tonu o le parlemene I le tofi foi pule o lea malo ma lea malo. O ni leila o fioga la watu. Ia, o e whaafonga I le nei whaapoponga o le tātou Polo Kalame o mata upu tau I upu whai o malo I le nei vai aso. Ia, se whai foi si na palolonga pupu ia ona toe tali watu ai la lea.
Ia, o lo e whaafonga mai pēa i le nei whaapoponga o le polo kalame o mata upu tau upu whai o mā lo. O nisi nā o mea o lau lunga i tulanga o mea tutupu i upu whai o mā lo i New Zealand i le nei fo i vai aso ma le nei taimi i le whenga i ma le tātou polo kalame. E a tonu e le ia o na tātou wasi si atu Mari i le tātou o tunu i Sāmoa wa e le pose lilo i le tāpo inga ma manuela u whaafonga. Ia e te iaina ai whaai unga te tele fo i pe o na tātou mōli mawina i la so nafi mai si o tātou o tunu e tusa o se taunu unga ua iai ia le whaamisnonga ua le vau na whenga iai ma le tu malo o whalealili tasi po o whalealili mua i lana whainga pālota pe o na silofia ia ua lau silofia ia le pongai o la lea manta upu pe o na tu ina mai ai la le whaai unga a le whaamsinonga maurunga ma le whaamsinonga o whainga pālota i le tai au le so lua nafi ia le pe o na silofo i ma whaafonga iai ia tātou lipoti i le au onanga al si ufonga le lomua ia mai se foi o isi au onanga mai se tātou tunu i le tulanga ma le whaai unga ia la lea ua whaalea o ngai nai le filfilinga o le sa tula i mai i le tofi foi pule o lea i tu ma lo ia ma umia le tofi pa le mia langolango po le sui pa le mia o le tātou tunu o le fionga ia to e lupe po mulinuku o ni semo ia mai o tulanga masani ai ia o a tupu se meho pe ia ona alo leo le tu malo e a fia i seisi palota le titi pe ona ele leva fo ia na mai atu ia foi nga palota la i ti lua il tatu tunu ulata mai nei ia ona o fai unga mai le faamsinonga o palota ai pe o le tulanga o mai te watu iai ia la lea ua o mai la so nafi ia ona tu ina mai la lea o lea foi fai unga ia lea ua no fosilo fia le mamanu o le tunu ia mai atonu o tu langa lawa ia o meo le tu la fono Mari ia e whapea ona tātou wa fia ai mai le taimi i le taimi ia ai tawa ona tātou manino ai a mamala malama le iai i le mafuanga ia ona e ia il tu la fono o Sāmoa e pui ai i tūlanga o whainga pālota. So o se teimi lava po le pālota whaitele ia po o se pālota le ititi e whao ngā iai e tūla whono ia o uma ona pāsia ia wā ia le whaafohina i tūlanga whaale tūla whono o so o se whainga pālota i lo tātou tino. Ia e pei o le tasil nāmata aupu le sa umbi se teimi o tolo mai ia lewa au mai nafi. O le foi o tātou māua i whaasaralonga mali poti mai Sāmoa Mari o le asforeile nei ia e wha e tuina mai ai ia le whaai unga o se tasi fo i o mata upu ua loa te usanga o wha ngā solo mai pēi le wha msinonga anu tātou tino ia lea afi ai ma le fionga i le pālemia manisi o le tino i la lea mata upu ia mai o lea ua umon tātou maua whaalinga mai le wha msinonga e mai se le tamai tai wha msino o lo o fitoi i le lava mata upu e le toe toloina ia le tuina mai o lana whaai unga pe a ulia las foreile o mua nei. Ia pe o nai mea te tele ia le mai tau watu i tu langa tau wha amsinonga i sio tātou tunu. Ia o le a ngai atu iai las foreile. Ia le mai loa awa o le tātou te tali uma i le tu langa iai. Ai te le sea a fianga ai o mta upu tau upu whai o maa lo. Ia po o a tu langa e ono ali ali mai i le tuina mai o ia whaai unga. E pei o le tūlanga na Mari le mai tau atu i li poti o tātou maua mai le tātou tunu i Sāmoa. Moni leila o fionga la wano e tāu o tele le vaianga lewa i eilu tātou tunu le nei teimi ia ono o tūlanga o whainga whiriwhiringa. E mawa e fo i le mai tau ia ele o se me fau ia mai o se tūlanga o lai i le tūla fono. Ia e hui lama pei ua tali ngā lea tunu i le reima tāu pōna ua lewa leva o na mai al whainga whiriwhiringa.
ia ale o lo whanga solo pe ia ono tūlanga o tau mawhai o le whamsinonga ia e whamautu ia lana whai unga i ni matau lea la ua moli mai le whina ngalo le whamsinonga le matau pu lea whalea li numeratasi ia lea la tue fo i ono lea i ngā ia tue fo i whaina lana whai whenga whiniwhininga ia ai o lo tele tu singa ma whamtalanga o lo whewea li teimi ni lau fionga la wano i lisi la asanga o no mawhai o na whaatino hina ia peo le fa upunga lisi e mawhai tu apili ia le whai unga le whamsinonga ia o le mai tau atu pepa whamtalanga lea sa lo mina lea swan nafi o le mamoli mai ai le fautuanga le whamsinosili ma le whamsinonga o le tau pua ia tau pālota e a fu i broria ia palo si anga ia pe la ufaungalu pulo le broad powers o no winga tele lau tele ia le mawhai le whamsinonga tele tu la fono e mwhaina la tau whaungaina ia mawalo si anga tu la fono ia fuafua i mtau punei mai lo se vanga fu le whaatala le ila le whamsinonga i mtau whapea ia ona o le mtau punei e maali e fu i le whaalongolongo atu ia i meo moli mau ia o tūlanga o whaopunga fo i e whaatautoina ia po affidavit fo i o umana sworn testimonies ia peo o i le ia telo o finangalo le malo telo le atunu ia e muli ane o le ua whai alfa i unga le whamsinonga ia i tūlanga o le ala le tūlafono mai le te ua o mai whai unga le ua te oto ai ia le lai mo ni vela usanoanga la sorele nei lea o lo mai fo il fufuanga mole se tasi fo i mta ua loa tausanga o tātu tāli fo ia e te le ai tū o le mta upu nei ia e aola tātou mātai tūpea ia tālo si e le file mu ma le anga leo le tūa ia o ha uma tūlanga e o mai tau aola tātou mātai tū ia o hala o tūlafono ia mawaianga e tauna leo ai tātou wha moe moe Moni le lava pei o le tūlanga nai le il tātou mai tau watu mai New Zealand i le me uale di mai ia ai mai se a fo i o fina ngalo fa alia o le tutele pe ona tātou whaitau iai ma fa fonga iai lunga o penga o fiso te inga tele vave e pe o atonu tūlanga ia e masani o na ale di mai ma tu tupu mai e o nisi ua matua whaitioina le mamaru o le whaamsinonga ia ma whaalia ia ni whaapunga ma mafa ia lātou talitonunga ia e whapea o lea mi tonu le au mainga o le whaamsinonga po o le whaaiunga ale wasenga o whaamsino i lea mata upu ia mo le tele o isi mata upu o uma ia so o mawai ia e panga lea mauri pei o le tūlanga tāua e le tāuna tātou whaamamafa o le vaianga o le tūlafono, le judiciary, o se tasi lea o la au tū o le tāwhatonu fo il nei o whainga mālo wha demokarasi lea e iaisi o tātou tunu o le vaianga lea o lii mata mai tai o le whaamsinonga. O stasi o vaenga tū maoti i a lona whaatinoina o na tiu te whai, e a mai whaia i le tūlanga o le amio tonu, ma tūlanga uma whapepea o na lausi lo fia. Ia a ola ina tūla i mai ni o ngaonga whapenei, ia o na tātou tau whaila ngona la lea, ia a tonu o le aia te tau a lea a le tangata, ia o le whaalia o lona whina i le mea o iai. Ia e pei o na silfia ia le tūlanga o le tūlafono na pasi e le palemene e tūsai o mata opu tau pālota po o le wha tinoina, po o le wha foina o whainga pālota o le tātou tunu. E ia inga, ma mea e wha sā, ma mea e wha tanga. E pei o mea nā e fua i aile ngā ruenga a li imatama i tai o le wha misnonga lantou. E pe a o i le taimi e tō a iaini tāro sanga e whaasanga i se taunu unga o se pālota, po le pālota tele, po le pālota le ititi, ia o tūlanga nā ma au lape o le tūlafono o umona whaata oto i se mata upu, e mai se la i e whai ngā whiliwhiringa e awala i le pālota. Ia mai e peo na tā uamari, ia tātou tārusia, mōni le lei lava, ia le
file mu o le i lo tātou tino po le ale tūlanga ia le di mailes foreile ia awane i aise tūlanga e so ona a whai nai fina ngalo ia ai maise o le toa malie mo le nofo file mu o le loto i whale o sio tātou tino i whai unga le whaamisinonga ia e ono tātou maua ia ma tātou mōli mawina i le asforeile o mua nei ia maise o le a fiai tai o le malo ia o manisi o si o tātou tu nuu i Sāmoa. Ia ai pei o nei mta upu ia na ufalongo mai li tai au i se tasi fo i o sa fa so mai le lua porkala me maana. I le tūlanga fo i le nei o la hai toa maali la si o tātou tu nuu. Ai pei o tātou i fafo. Ia e tele manatu malangona e whaafoli ngai o loo iai se vevesi mo te utia. Ia ai leise me? Pe me mahadi e tāua na ia te au ia lea fina ngalo o te ioe fo iai. Ia pe ia a tonu pe awala to e fo il tātou polo kalame nei. Ia se vai ingo fo mo se whautuanga. Ia tātou ono sai tātou o loo ai tau malele ia ma whaafonga ma mau atu ole upu saawalna a tātou malanga nei ia pia ma Sāmoa ma le tātou tunu ia se mea o ngā se o lai ngā soloa ngā luenga le malo la tau ma tangata o le tunu ia la tau ngā luenga ma mea whai ia ai pe o tātou wama manatu whaalia ia i lunga o te inga tele vave. Ia fo linga mai o le a tau se taua, ia mo tūlai mai se vevesi. Ia ona o le mamafa o whaapunga ma saunoanga e au mai lunga o whaasara launga whalau i tele. Ia e tātou te tālusia le tūlanga o le ao iai. Ia ina ia whapeona mau pēle tō vai. Ia awa ia le tūlanga o le nofo le leima le file mua si o tātou tino pe a aulia ia le asforeile ma le tu ina mai o ia whaai unga le whaamisinonga mari. Mone le lau fionga la wan o te mai tau ato le awoli o le asforeile po le tu la tasi le awoli ono mai a mai eia le whaai unga le. Mai o le toe lasi tolo po le le sa iai i peo na ilfa upunga e le mwhai ona toe tolo po ina i sisi aso. Ia le lau sa vali pe wha atolo i nei ina tolo po le wha mai mui. Ya tātou mātik tūpea ya tūlanga o lo ia taulumanga o le fo ia tāu pusu tātou tunu ya ai o awhianga ia le mai tau atu tūlanga o le nei vai teimi i tāu puta o lo lunga ia tūlanga o tāu tāu soifuanga ia mei ser sua ula tau ia o te iloa ia o lo munu ia pēr ia tātou tunu ia i Sāmoa ia niso vaiang o le atunu le Northern Mariana Islands o fionga la wano la so nafio fitu tala New Zealand la tonge sia atu moto el Pasifika ia tūlanga o le Penisini ia e ono tala masene ia lato ia mao a ele tonga tau le soa ule ia ina ia atunu matu motu i o le Pasifika fe la i tūlanga o le vaianga le ono mwhai ia e maitawina ia o lo long fwe alfa moe ma tūla i fo i le vaianga e mwhai ona fisosoani e tālu si e ia tūlanga o le nei taua ma vaianga o lo awhiai. E mo i le leilava o lo e lau whaita watu i li poti mai Sāmoa nafi. O lo o le leile supply a la tau. I Sāmoa? I Sāmoa e tātu tālu sia o le a ai i le tūlanga wa e pei o na silo fia. O le sua uma le pensini e Sāmoa. A fo e mau mai i le maketi po o company o lo o whaamama ina ia o loa i Singapore. Ia peo i nae ua lewa ona iai whea ngainga ho ile nei ma le au company sua ule e supply le Pasifika ia atonu o peo le mafuanga le ia ma o lai o lava la tau tāne ho ile nei e te wai ia le sua uma le pensini pe atonu atu i lo tātou o tunu. Ai moni le saunanga isi e tunu ia o le tūlanga taunga tāle na o iai. O le fo ina fa ilo mai ana nafi le malo tātou i nei New Zealand. E le minsta lango le malo si anga ia Shane Jones. O le oi ele fuafuanga
e au mai i an tātou le tu ainga o meo pensini e masani on avesao i Australia. Ese conditions i o tātou e whaisi ma mafa o le tula fono i le meo o le ausa o ona ho i le maua mai pe a alu ta vale. Compare i Australia. Ai te ruaila ona o le tulanga o le vevesi le wale mai maketi wha le wao malo. O le whapea ua te talala, o le ale tu e tausil, tātou tūla whono, o le mama o le ea, ai au mai pēa ia, sua au ia ma pensini, tau ia o sua au ma pensini, palapala pēa dirty, hoi, sa le masani on au mai ia tātou, on o tātou tūla whono ia, mō le sio manga, ia le o tapala le māloi au mai, ia tātou tālu sia, au ngā le au mai, e le ngata ina lava, i le supply ia tātou, ia ai se i tau fiofi ai le tau a mutua tia. Mōni le lo fionga la wano pau wāl tūla hole tana si awari a fia i tatu a fita wale e tūla ngole ia ai o le mai tau antu o le sua ule Australia le mai tau atu la fionga la wano e pe e ono le leimo le fai tūlangi le tātou i nei New Zealand il mai tau atu ni so whamtalanga le ia e paula le al tūlanga na ia matu tu ia e pe monela sono ona o le tulang wele ya tato e New Zealand lo afelu ma le lu su lu le na tapuni le tato no fuanga wele le refinery fu le Northland le na mafai ona fai mama mo te fa le tulang o sua ule ya e pe le o tele ni sua o pe crude oil ya tato New Zealand pe le me o yai ai le o fa tanga ina te mine su la fono ia pe o ina ile a fo ile no fuanga le o tapuni ele i montua o teimi al fainga malo le leiba ai ele o se mana o le malo na tapuni ai o le fa ai unga ia fa business ia le company e ona ia le refinery na mafu ai sa fiua fo ile malo tawa na upe ia se si fainga fai e mawhai ona sui ai e wha mai le ai ua taunga tātele pe awha pe sanga wha au pe ona mai le crude mai whafo ona wha to a wha mama ai la le i whangarei e pe o le tūlanga le nā au te le o mauti noa la pe iai se si refinery a tātou o iai pe le ai wa ana wha pe fo iai wa le vāna tau mai a mela o la wanga ai va aswa o mai fafo ai le se me e le se va o Australia le me te watu e lua la to refinery le to toi ia o me mali le watu e te la foi to fai atu ai wa pe ama le ono le fitu ia nisio la to no wanga va pe Australia le na tapuni wa was wa fiani to sango tapuni fo ile o la to fu wanga fo ile ia i tu langa fai titi le langolangoi ia le ute o marita wane ia to tapane ia lai ia o tu mau peala to no fonga yelu ia ai ute lo Australia le se tu no lai tele ia wa hangole o sua ule mo e pe 30 ia pe o pule fa ngai ne ni si ai ute lo o lai ma fa ia ona tu mai stu langa fa fa ngai na wa ia pensini sua o me se sua o mo vale e mo i le lava o ne ngalo tātou a foi monatua o Australia o se atu no utele ia mali e whaafia se lau taimi e te le ai Australia nei lo tātou i New Zealand te lele tamao ainga te lele atu no e mai pe yo le mel na sa e tātou o whai mao foi e hasi e whai hasi mao a e o le luatu o le luata lama sene il pensi ile lita o pensini a dato ai o tu Australia ele anto se tala inisi pam e ta lama sene o po fe o mai ai la ai fai tu fo e pe o ile pe a fa tu se va bena e ona e molisi me e a fai o lai a foi o soi fuole le pe ia Australia ia mai ala to pensini ma so para ia so called dirty fuel ia da wana nga mo tato fa pa fala ia tu la fono mama o le si manga New Zealand ia sei uma foi le vevesi o pe o le si amele sa ta wela o mai tau fa alinga a Hipkinson nafi o le manatu o le malo
le o se whaafitau le mele tupu nei. E tu sa o le le nganga o le malo le o se crisis. Ia le tūranga taunga tāo le soifuanga. Ma le taunga tāo le sua o le pensini. Ia pe ona mai le o le whaatusa fo ia le tai o le leipa ia le taimina tūla i mai ia le COVID. Le alo ale malo na whailo lava le whaai unga. Ia mo le manuia o tanga tauma. Ia ese ia fo ia tai ma whai ngā malo. Pe ia la tātou mōli mawina nei le. I le fisosoani lea u whailo mai. Ia, wana o nai mātua e iai whanau la iti. Ia, mātua ia lai whai ngā luenga. O lai, o iloa le leia, le IRD, ma le visa o tupe. Ia lātou tupe maua, i lea te tongi, ma lea te tongi. Ia, na o lātou ia la le atu, ia ile lima se fulu i le vai aso. A mata i le so fitu o aperila. Ia, ai wha onu sa ia tātou, o le au pensione, ma le au benefiti. A wa le wha au punga al minsta o tupe. E le qualify pe le anga vaa ia nai beneficiaries e pe o mele e anga vaa ai o nga le ia pe e avela tu fa now ia mo e fai nga ruen ai fa fela na suela nga ruen pe afa pe le alu sta vale i se interview e mo se tu langa fa pe ta wana e alu fo il pas no venga e mo mi ale tupe ia ai so ia pe o le manu lava fo ia le minsta tupe ma le pale mia a tonu tele ia ni tupe o latu a inga o alu ai tupe le mala o le vanga le mali lu fio galwan o le fesilingi ai se tazu tu stala wai o tamai e feo ai ta vale tonge malo wai o le pisina mia ho le mali ngalo ai la tu stala ngalo tu stala o la tau e feo ai fui ta avale tonge e la fonga al malo. Ia, e fai vengo fiela ia la tau e feo ai lunga o alele e New Zealand. Ele tongi. Ele tongi o no o vaenga o la tunga lue. Ia, e le fa tu se lia i tangata o tau na avelfi so soani. Ia, ai, o le mai tau ator tupele le ufa nganga mol matapu le o se tupele au mai le vaenga tupele na fau mo se vaenga o le paketi o tau sanga ni ame. Ia, e tāru te manta i tūpē tūlanga ne, ia ai, ia, o mai tau ina se te milata mai, o le upule lau mai veo anafi, ia, e ono mawhaina te to inisi fisoswani, e mata i tūina pēr lato, ia, e fua le teimi mana me ono tupu mai, ia, le ua mua le vaanga, ia, tānu sia o atu ila so mua perila, ia, o ini vaanga, o le mai tau si tia ni so pensione, ia, o fisoswani, o minimum wage fu e New Zealand, si tia ele, ila so mo aprila ia fa malo ni so tula kan tau ia le vaanga mo i le lava pe o le mea na le ua a fo i manino ia masanga fa mau tuina e fa inga tatele ia ila tau nei e mau malo ia no inga o le va apunga o la tau ia te ia le malo ona tali tonu i maftianga o le tunu ulo tele ona la pe ona e Sāmoa o la e whewha i fua la tau i waalele, ma ta avale al malo, tu tongi le official parliamene, i e whale i no fuai pe a whai, o le whai pule mai la lope, mai lunga i au kilani, ai maranga mai i Wellington e mo hontanga al parliamene. E tu tongi le whale, e wha mautu i ai i Wellington e nei teimi o tau fianga al parliamene. Ia ma mea umalama, e le aisa la tau tupe alu po se personal expense e fa tupe e le malo ia e whainga tātele lao na manino tangata nei i fa afitau li o tātou ia e le tutu i ni tofi o le malo ia ma le aini ni ngā ruenga le anga tutongi ia tau whaiatu la a mea la o maurunga ia lae o la ai ho ele taua ya la tu o la tu tele la ngona o la fa yasi o la tu le il so fuanga la ai i tu langa to fi o ma no le minsta ia po le lava e o le la tu me tu tupe fa tu sa i le lo tele o le tu no ia ai tatu talusia e le e ai nai fu fuanga o mo na fola mai le tala au tu o le tupe e amatau na wha ama malu nei la so mua a perila.
ia il teimi leo tu sanga ia fo e masani ona fesu ia ia me tu pe al malo ia na isi tanga peila o ia swing o le benefiti ia swing o le me pensione la uma tua ia si tia fo ia le totongi au pito maulalo le me le minimum wage fa tu la fonoina e sana pa ui fo ilalo pe maulalo i fo na i lo le fua ale malo ia ai a pe ona tato moli mawina i le whaaringa mai le minsta, ma le malo i le so nafi, ia atonu e wha popo ia i manisi, nai nisi suinga, ia o le mea tāua, ia tato tāu pule so i fua ia, ia tato tādia le teimi, o le otoe mo mao, ia e pe o le mea tāua ale na, ia mātou te whasoa mo tal noa tui pēr, ia ina iwa penao na si le fia o manino le leile ma maro si tātou tunu umala au whaafonga i nei ma tā upu ia wā ia le haa fia ai o loto so i fua ia malo tātou nopia ia i tono New Zealand hei ai onna o le tātou teimi Mario manatu ia o le a whapau mo ia le hoi whaapoponga o le nei polo kalame o le whasoa ma le talatilo noa ia i mata upu tau i upu whai o maa lo. Wha moe ia toi mongo se wha au poponga i teimi lawa tāsi i le vai aso a sao. Ia ai whaaftai fo i le fisoaso ni mai i le nei polo kalame lau sunga i le whaifi. Au Mari? Te atulo fionga la wano mo le tuile ngā whaaftai ia mo le tātu polo kalame le lei aso. Ia whaamulia fo i le tua ia i la sanga fo i o toi o lei aso a mesi fufuanga. Ia tamsia i le lava i aso fo wa tātu polo kalame. Ia, ona mātou whapea tuaile ma le nganga whaalalo, whaasoi fuia le mamalu o le tātou tino o ma le au whaafonga. Ia, o le polo kalame o le moli o le ama o le aso ai nei o polo kalame o mai on tu ina tu lunga le tautua le siu fonga le lamua. Taita ia lea le sunga le whaafenga inga Reverend Tauti Anga Mamea o le kale sia e whakasa i Wellington e. Ia usi mai le whaafonga i li tula sumartasi ni tai o nei. O le vinga o le tua e whakasa vai to muli ia i palauli ia sauni ia le vinga i le tua. Yeah.
o te mo I whātalo whātu I le whāwhonga lu tātou o tunu. Pa ia maulunga o leo whai ngā luenga. Pata whai taulanga I fia I tonu o nei e tunu. Ia mai se foio pa ia whalupe o le tātou tunu Sāmoa. Iona tūlanga whalupe ina. Whātalo whātu I le au whai ngā luenga. Sunga le li pule ma le ofisa o le leitio. Whāsara lau nei. Ia le sunga ia tasi ma tūfue. Tamai tai a savalinga. Whamalole ngā lulue le nei vaenga o le tae au. Whanga solo whiau ma ngā luenga e Polkalame masani o le tātou leitio. Manatu o le ua tātou wheiloa I le soifua maua ma le langi ma maa. Le alofa ma le anga le lei o le tātou tapau siri le langi. Ia I le nei foi vaenga o le ua unanga. Ia lai le tātou Polkalame o le moli o le ava ia solulu taitasi. O te whātalofa ma whawheiloa ia tuai. Ia lai le swafa manu malo le tātou wali o Yesu Keriso. Ia o mai o le a o amataina le tātou Polkalame. Ia lai le tātou talo. E le mawhai lava o na mātou o loa. Ia unoa malo mātou mua iafe atu I lau o fio. I le anganga whaafitai. O le wha manu ma le vi inga I lau o fio lo mātou o tua. I lo wa lofa ma lo wha maoni. Le nei foi wa uli ai nei vaenga o le aso. Ia o wha ngā solo a mātou fi au ma ngā luenga. Whaafitai lau tau si ngā lofa I le soi fua o lo mātou o tunuu. Mai se foi o lo mātou wola. Mātou whaafitai I lo wanga le le yala ese o au wha manuianga. Tōnu o mātou wainga. O le nei e tunuu o mātou wau mawai. Ia e mai se foi o e kale sia kerisiano uma. Mātou whaafitai a nganga pa ia. E te fisosoani ma whaama I te mele lei o mātou loto. Ina ia tū maulo mātou whaatu o tua I lau fio. Siri la mātou whaafitai ona o Yesu Keriso. Le au e kale sia uma. O e ua talitonu ma whaatu o tua I lau fio. Saunia le whaola tanga mo I mātou. Tu mauatu le vi inga I lau fio ma le whaane tanga e leo noa. E mātou te whātou ese, wha mā ngalolo o tunu uma I mātou uma. Wao I mātou lava o tangata e le ato toa. Alo whangia le mātou Polkalame I le nei aso. Tau tōlua ina I mātou. E le mana o loa nganga pa ia. Ao mātou whaitau ma whaalongolongo. Mātou whasoa fo I ala I lau tala le lei. Ina ia tupu ma ola pea lo mātou whātua tua. Mātou wala au I lau fio ia amata ma whai ue lau fio le nei Polkalame. E ala I le fisosoani mai o lou nganga pa ia. Ia I umea uma I le vi inga o lou suaf. E ala ia Yesu la mātou talo. Amen. O le a whai o ia I lau tusipa ia. O te wala watu ma le whaalo alo e suane I le tusia le apostolo Paulo ia Filipi. Ne kale si Filipi lo na mata upu e wha. O le whai upu e se fulu e whaangata mai le whai upu e lua se fulu. O le tātou mata upulu na o le a whaasoa fo ia I le nei aso. Tusama le tātou Polkalame. Whaanga ina le mata upu o loo au iai ia mawhauwhaunga. Whale anganga o le nei vai aso. Ia I tutonu o e kale sia whaapton kerisiano Sāmoa. E ala I sauninga whale au leo. O manatu e au mai tātou whaasoa iai. Ia I le nei fo iaso le tātou mata upu. A o le tusi a Filipi mata upu e wha. Whai upu e sifulu e whaangata I le lua sifulu. Ia o te whaita wina. Whaafonga maia. Ia fionga pa ia le tātou watua. Wa o fifie tele I le alii. Wa ona po nei. Wa toi tupu mai ai lo tau mana tunatu mai a te au. Sa o tau mana tunatu fo iai. A ua le maua e o tau se ala. O te le whai atu ona o le mativa. Wa o ina au. Ia toa fi le mula u loto I mea wa ia te au. Wa o ilo le mativa. Wa o ilo fo I le mau oa. O I mea umalava u te iai. Ma mea uma e o ia te au. Wa o ina ia au ia o ma ona. Ma o fia ai. Ia faulai mai mea. Ma ia o nge mea. O te mawhaia mea umalava.
ona o ia ua whaamalosi mai i a te au. Ai ui lava i lea na outou wanga le lei. Ina ua outou walolofa mai lo puapua ngā. Ua outou ilo foi, outou Filipie. O le amatanga o le tala le lei. Ina ua o walu atu na i Makitonia. Le aise e ka le sia na alofa mai i a te au i le mata upu o le foa i mai ma le talia o mea. Na o outou lava. E wafo i au i te Salonia na o avatu mea na o mativa ai. Ua atu tasi ma le atu lua foi. E le ina ua o saili se mea alofa. A o te saili le fua i a tili ai o na tau le lei ai o tou. A wa i a te au mea uma. Ua tele lava. Ua atoa mea i a te au. Ina ua maua e au ma i a epaferoti. O mea ma i a te o tou. O mea manongi le lei. O le taulanga e talia ma le maalie i le atua. A o loo atua e wha atoa e ia i a te o tou. Mea uma e mātitiva ai o tou. E tusa ma le faulai o lona vi inga i a ke riso Yesu. Ia i le atua lo tātou lava tamā le vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Ia, whaamanuia mai le atua i le whaitawina ma lo tātou whaalongolongo. Inisi o nā fionga pa ia. Pei ana whaitau ia i le nei tae au. Ia, o le vaenga foi leo le a tātou whasoa iai. Ia, i le nei tuaso. Tau ina i afsoso ni mailo nā nganga. Whaamatala loto mo i tātou. Ina ia maua aiso na vi inga. A o le a o se taimi ona te tala atu leo le laina. Ia, ai au mai ai foi le whasoa le tātou utunuu. Ia, i le mata upo le nei aso. O le numero le 385 lua o fatasi 385 lua o falua 385 lua o fatasi 385 lua o falua numero nai faiona e vala au mai ai ia pe atala atu tatou leina mo le fasoa au leo le au a matatu tatou matau ia isina fola sanga ia ona tua i loa leo le avanoa mol tātou au whafonga. O le tusi le nei a Paulo i le kale sia i Filipi. E le o maoti le lei mai po fea tonu lava sa tusi ai le nei tusi. Na Paulo tūlanga o lo mauti noana tusia le tusi. A o avea le apostolo ma pango tau le tala le lei. O nao nai masalonga o le au su o le whenga inga fowe tusa manofuanga sa whawhali pui nai le apostolo. A leo Jerusalema ia po o Roma foi. Peitai. O lo mafuri le taritonunga o Roma lavan tusi aile nei tusi. A nofo vava i aile apostolo i lalo le pui ngā fita Roma. O lo atangia le nei tusi le nau o le apostolo e. Whaamalo sia le kale sia i Filipi. Tusa ma le tala le leia ke riso wa tupu maola i o lato loto. O le kale sia le nei Filipi. O le ulua i kale sia na whaatu ina i Paulo i Europa, i lana malanga wha misionare lona lua. Mai loto lo toile o ngā tonu o le tu malo i Makitonia, le tu i mātu o Eleni. Sa ma whai o na toi a sia le apostolo ne i kale sia, se teimi o lana malanga wha misionare lona tolu, ma ua avea mala e sanga wha mausali ina ailo lato so tanga. E le whaingo fiele tau whaavaina o nei kale si Filipi. Ona o le malosi o pūlenga wha kolone el malo Roma. Peitai. Sa mawhai lava e le apostolo maena li liwina i lana tala inga. Ona wha mautu mātia e le kale sia. Mai lea taimi sa le mapul te talo. Ma le fisota i peo le kale sia i Filipi a Paulo. Ina ia sanga wha malo sia i peo na loto i ngā luenga. E whapena foi le apostolo mo le kale sia i Filipi. O pine wha mau o le efsota inga wā maralata. O le nau peo le kale sia i Filipi e wha tino lo lato walo lofa ia Paulo. E ala i whainga mea lofa mo ia, a o whetai ia i mo wha whita uli o le ngā luenga. O le tuana i aila o lana malanga wha misionare lona tolu na le toi ma whai ai le apostolo. O na maua se fsota inga. Ina ua tau fia whaapangu tai Roma, mo tau sanga e lua ma whaatali ailo na whaamsinonga. O ila lea mana tuaili tō tele lau sua le whenga inga fōu na tusi ai e Paulo le tusi le nei.
tali atuai le ekalesia i Filipi e tusa ma lo latou wanga le lei iā te ia. Le ngata i lea o se tusi o lo faali atuai lo na naunau pea, ina ia sanga whaatu mau ina pea lo latou whaatu o tua, e tusa ma le tala le lei e Keriso, wa o ina ai o latou loto. E whapea se tala, a o nofo whapangu tā i Paulo i Roma, na uina atu e le ekalesia e Paferoti. O ia le sa whai ma whai au o le ekalesia, e mo moli o latou o lofa anga, ma mea lofa mo le apostolo. O ia la lea na mauai e le apostolo le tele o tala, e winga i le soifua o le ekalesia, ma le tūlanga o lo iai. E le ngata o tala fia fia i le alualu i luma o lo latou whatu o tua. A o tala whanua noa i le malosi o awa onga se, ua tau a fia tuai ma le nofo le lei o le ekalesia. O le ala manatu leo le apostolo, tusi atu le nei tusi a Filipi. O lo whamanino le lei atuai, e le ona o le tamau a inga, ma le tele o mea alofa o ia maua mai a ilato o mafuai o na tusi atu. A o lona taofi, ia tutu mau ilato i le li. O ia lava le na ua mafuai o na puapua ngā tia o ia, ma ua atili ai lona fia fia. O lo ta ua le apostolo i le vaenga o le mata upu le wha, sa whaitawina. O ia o le tangata ua masani i le ola mativa, ua masani foi i le mauoa. O mea umalava sa whea lua i ai, ua vaai tino i ai o na mata ia mea, ma ua o ina ilo na o langa. Ina ia mawhai o na whaamalia ina lo na manao, ma ola i mea ua ia maua. O ia mea uma, o lo tau tino le apostolo, o te mawhai a mea umalava, o na o ia ua whatasi mai i ante au. E leo whangaloina le apostolo le anga le lei, ma le alo lofa o le ekalesia o Filipi i ate ia. Mai lava i le aso na mua i taunu wai ma whaavae le ekalesia. Le aia nisi tangata na alo lofa ane i ate ia se i vanga na le ekalesia i Filipi. E o foi li taimi na iai o ia i Tesalonia. La tau te le i tu lafo ina o ia. Wha ai longa na o le moni, o lo lato walo lofa, ma lo lato wola ina, o le tala le leia Keriso o nofu fale i o lato loto. O la le apostolo, e le wha apea ua ia toe ta uatu ia mea, o na ia sanga maua mai ai pea ni mea lofa mo ia. A o le wha moe moe, ia atili ai lo lato tau le leia i mea le lei lato te whaia moisi e pei o ia. O lo ta ua le apostolo mea lofa, ma le anga le lei o Filipi mo ia. E le ngata o mea manongi le lei, a o le taulanga e talia ma le maalia i le atua. O lo taualunga le tusi le apostolo i lo na whaamanui atu i le ekalesia i Filipi. O lo ia whaapea tuai. O lo ua tua e whaatoa ia ia te outou mea uma e mātitiva ai outou. E tusa ma le whaulai o lo na vi inga. Ia Keriso Yesu. Ia i le atua lo tātou ta maa, le vi inga e whaavavau lava. Amen. Ia o le a tuatu le ava noa le a tata mai e sin tātou pese, ona talatu lole o le laina. E eina i fesili ia ua o saunia. Ia e mafau tātou mafau whaatasi ai ma whaasoa ia nei aso. O le fesili mua. O le aso ulangona. E ase langona e tupua e ia te oe. Pe a whaia e se tasi se mea le leimo oe. O le fesili mua le na, le ase langona e tupua e ia te oe. Pe a whaia se tasi se mea le leimo oe. Silona lua. Whaamata o whaamalia ina oe i mea ua e maua. Whaamata o whaamalia ina oe i mea ua e maua. Ia malona tolu le ase awa onga tāua mo i tātou mai le neitusi whaitau. Ia o nai fisili nao le a tātou whaasoa whaatasi i ai. Ia le la tuatu le avanoa le sunga tasi tātā maisi na pesi. Ia a au sauni mai a lau whaasoa o le numero 325 lua o whaatasi 325 lua o whaalua. Esa
Ia e whaatalo whatu I le wala au lewa I lunga le laina. Ia whaatalo whatu I la sunga le whawhengai ngā lo whengai ma le tātou mtau pulu nei tai au. Ma lor se fua mau ma lange mai la sunga. Ma lor se fua manuia. Ia ole a watu se manatu e sosani fo I tusa o le tātou mtau pulu. E mo le fai upo e sfuma tasi. O te le fai atu ona o le mativa. A wa o ina au. Ia tofi mali le mu lo loto I mea wei a tau. O se langona foi le ta ua mo I tātou le au fatu tua ina I mwhain tātou ta tunuina. Le tau tinonga le apostolo Paulo. Peo na ia tau tino I le kalesia Filipi. O te le fai atu. Ona o le mativa, a wa o ina au ia to file muro loto I mea wai a ta. O te langona, whawhisia ina I o tātou langona, tusa o tātou au na I le tua, e ala I lana ngā duenga I so se, fe au o lo whenga iai me tātou. E tau o tele mea tātou te manatu iai, a ia wha mua lava le tua I o tātou langona. O a mea tātou te maua I le aso ma lea, I lea taimi ma lea taimi. Ia tātou langona. Ma tātou mai tau ina, o ia mea uma tātou te maua I le anga le lei ma lea lofa o le tua. O lea lai maua I tātou langona ia, e pe ona langona foi, e le apostolo Paulo. Awa le telo mea ua tāua le apostolo I tai au nei. Fai mai, ua au I loa, le mativa, ua au I loa fo I le maua alona winga, ua sila fia le leia la apostolo, mea uma, e leise mea tasi mativa ai, e o fo I le maua, e leise mea, leo ia teia, I loa le leia, le apostolo mea uma, ua ia tau mai, mo I tātou, le au kevisiano, ina ia tātou malamlama lei, e tusa o le finalalo le tua. Mai ia, a loa tua, e wha atoe ia te outou, mea uma e mati vai outou, e tusa, ma le whaurai o lona vi inga ia ke riso Jesu. O le whanau ta inga leo le apostolo peo na iei ni tae au e tusa o dato tusi whaitau. O monga fo ia le apostolo Paulo, e wata watu I le kalesia Filipi, e peo na ia whaai watu iei lana, tautalanga le ni tae au, a o loa tua, e wha atoa ia te outou, mea uma e matitiva I outou. O le whamarose l'apostolo nei tae au, whamai. I so se mea lava e tau noa ina ma tamo whai solo pule, whamai aia. Ina ia tofi la outou upu, umalava. Ina ne ia ini masenga ia te outou. A ia maa popo lava I le loto e tasi, male manatu e tasi. Awa lei au ina mai au e keriso. Tārai atu le papatisonga pe whai atu seisi o na o mea e maua po mea mativa po mea e maua ai. A ia fola atu le tala leia Jesu keriso. E le o le poto, I upu. A le ngā runga lea nganga pa ia o le tua. O le nganga lea o lea lo tau muli pe le apostolo. E pe o nei au main leita a o lou atua. E wha atoa ia te outou, mea uma e matiti vai outou, tātou te talo I le tua, tu ina atu I le tua o tātou rangona mo tātou manatu, ia alo whangia I tātou, I mea uma e tusa o tātou o naga I le tua, e ala iso se kalesia o tātou ngālulu e ai, so I fua. Nā lo, whawhtai ulai, whawhtai te ol ta mā, mo le whasoa, mātango fia o nei tae au le tātou mata upu.
tantari pēr tātou leina e. Oi nānu whamana tuatua tātou sili e. Whāsoa i elo fina ngalo, le asela ngona e tupua e ia te oe. Ia ona o se mea le lei e whaia se tasi mo oe. Ia, o lei se sili whaamata o whaamalia ina oe mea ua e mau. Le ase awa o ngatāua e, o tātou maua mai le tusi whaitau o le nei aso. Ia o nai sili lava nae, mo tātou e whāsoa i ai. Tusai foi o le tusi le apostolo, vaenga whai o le tusi le apostolo. O Paulo i le Kalesia i Filipi, pe foi ona whāsoa mai eilta mai ai ulai na sei mawai atu nei. Ia i le anganga ma le whanau nau ta inga o le apostolo. Ina ia mautu le tala lei ke riso i le soifua, ma le ola ngā lulue o le Kalesia i Filipi. Ia, o le a tala pele leina mo le tātou whāsoa, ua maua le avanoa. Ia a o talat pel tātou leina. Ia, leo e wala au lunga le leina. Ia sauno mai, tālofa. Tālofa, ma lor soifua lau leila sunga whawhia inga. Ma lor soifua manu ia tina. Ia, o siau tali atu po siau whaasoa lai titi aso te siri wa tu ina mai whaasoa punga nasu. Mana ia mata upu. Ia, o le sini mua whaapea po le asela ngona e tupu ia te oe pe a whai sa. Se mea le lei ia te oe. Ia, li ia le li. Pawale la ngona ia te au ia le ngana o whaafitai. Na o le whaafitai lava. Ai le ngatai lea o la utatalo i le atua ina ia whaamanuia. E le tautu ina ia o walu e tau i atu. Tau i atu le mea wa au mai. A o la utatalo i le atua o manuia. Ia matua whaamanuia i le nata ngata i le ngata i le tino. Ilana whaamano longa. Ia e whaapea fo ilo na ola whaale anganga. Ina ia tupu pea le alofa. Ia wao le atua o le alofa lava ia. E au fo i ona tātou whaia. Pe ona ia whaawa o ia i tātou o le alofa i so stangasa. Ia, a le ai la se mea date toi alo e toi tau i ai. Ia, pe ona whetalai e su, ia e whai fo i tangata ngasala mea whapena. O le tau iatu au mai. A o tangata o le atua e le tau ia. A o tuli vai luma o le atua manuia. E te talo ia ina ia matua whaamanuia i le nā tangata. Ai le ngata i lea. O le angangol whaaftai. Pei foi ona tusia le apostolo lana tusi avel nei e kalesia. Alo lofa se e kalesia. Este le alo lofa le kalesia tiri. Ia ka pena fo ia saita. Ia whaafitai ai paua whaafitai. Ia whaamanuia te le atua. Ia o se langona na e o ia te au. Te a whai e fo wai sangata pe whai sangata se mele lei.
ia te au lava ia. Ia ole fesili lona lua whapea. Po whamalia ina i tātou, po whamalia ina au, po whamalia ina i tātou, i mea wa au mai le atua mo i tātou. Mana ia le fesili, ia o tātou loa umale upole a fionga pa ia le atua, ia ngata o tātou mana o i mea o tātou maua. Awana i o tātou asosi wa o le mea na e tele ele pressure, ia e tele ai maisi o mai e tonga fitinga ti a polo, ia na tango lima lola, ia ma avi ese mea tō tino i sangata. Ona o le loto wa mana o tele, o le whaimela fionga pa ia le atua, ia ngata alo mana o, whaimela apostolo, wa o ina au, whaimela apostolo wa o i loa le mativa, wa o i loa le mau oa, e mea o malava o te iai, e tau mai ia i tātou le nei tae au. So o se mea tātou te iai, o le si le avaenga o le seifuanga, e o ia i tātou, e maua, e o al taimi wa le lava le whaasoa. A e ma fau la le upu o whai mai e la fionga pa ia le atua, tu mau al whaatautua ia Yesu. E sau nia le atua, se isi au wala ia te oe. E o mai e se isi whaamanianga, pe te iau atu le sangata mare. Ma se mea ai, ia po se tupe foi. Ia a lai te leiloa, ona o lai te whaatua. E sau nia le atua mea uma. A wafo ila wai o sa ile upo le atua. Ngata lo mana o le mea wai maua. Aua e te mana o tele, aua e te, fosi o e te alo e whaile mea, dai lo loto, ai whatu atua lo loto le ali. O ia na te fōa, ima whaatumu le mea lawa le ai. Aua o le mativa, a le eise mea, o lesi lea ia e iloa, o lesi lea vaenga o le soifuanga, e o ia i tātou, e o mai le taimi lea i eise mea, e o mai fo le taimi wai vai atuai, i o mamatua faula, la i mai mea, ia na o le vidi, ia ma whaatu atua i le atua, o ia na te fōai, o ia na te whaamanuia, ia o le fesili lona tolu, o se mea o ngā, ia po se awa o ngai nei tusi mānaia, i se mānaia o tusi a Filipi, a o la ua o ngai maua mai i mānaia o le whai upo su fitu, pa pēa mele apostolo, e lehe ina ua o sa ili se mea alofa, ai o te sa ili se fuai a sili ai ona tau le leia o tau, vi ia lea li. A tono e whaapea, ma au na le atua i lana e kālesia. Ia, sa ili se fua. Ia fua mai le ola kerisiano o tangata alu, e le na ona alu le lotu. A ia fua. O lea fo le upo Yesu. O te sa ili se fua pe o lana whaata oto i le la au. So tolu tau sanga i le se fua. E whai mai, i ua tau le leo, mana o tuu i lalo. Ia e talo sanga i ele tau whanua. Tuu. Se ito e tapoe, ma se ito e tanu, ina ia fua mai. Ia o le mea whanau lo sa ili mai le atua ia i tātou, ia fua. O se fua mai i tātou, o inai loa i lo tātou o la whaatua. Ma lo tātou o la talitonu, ma lo tātou o la ngā lulue i le atua malana tala le lei. Ia o sia ule a whaasoa pu le nei tae au, a tono lo ia inisi o lo ofia whaasoa, whaamanuia le atua. I le nei tae au, e me sola na upo, e me se fo lau stunga man au whaafonga, whaasai molo ua wanoa. Whamā lo tina, whamā lo whaasoa, mata ngō fie lau saunoanga. Ia ile whaalau te le ina o le tātou mata upu. Whaafitai nganga o le atu o le ua e saunoa e whaamanino atili nisi vaenga e peonanga i atu i tātou fisili. Tā ua o tātou soifuanga o lo tātou o lai nei. Te leo taimi e le whaamari e ina tātou i me o tātou mau. Ia o lea lava wa e sao noa i tūlanga e o i ai tātou. Ia mawe ai mawhawhi tāuli. Tā pē nā foi. Ia ilu tātou tali atu i mele le i whai mai nisi mo tātou. Ia tau ie nā alofangia le atua o le mauolo suaf. Ia alofangia le atua i whamanu i atu. Ia te o il tina whapele ainga. Fuanga o whenga i nei aso. Ya, tala tu pel tātou leina, ya, tātā mai tātou pese. Tala lea manoa mo tātou atunu e whiwha soa tātou mta upu.
Ia o tādia pele, wala au, toi whanua tuatu le laina, tolu waru lima, lua o whātasi, tolu waru lima, lua o whālua. Ie taimi tātou te manatu whātau whaai. I ngā luenga ma nisi o mea le lei tātou te whaia. E me se lava ina i o tātou uso. Ia olo fia maua le soani. E pei fo i o tātou te leo taimi e waile i astangata e mālosi ai pea. E le taimi tātou te vai vai ai. Ia o mea umana e pei ona tā ua e le apostolo. O ia ua masani il motiva, masani il mauoa. Mea uma ua foi mai ai le apostolo. Ia e whapena foi. Ia o vaenga tā ua nai pei tātou te manatu whātau vai ai. A o lai ei whamanu ianga le atua mo i tātou. Ia se ilonga o istangata ia tātou foi nisi teimi. Pi fōringa mai a le alofa mai e le alofa atu fo. Ia. Le ua ia i wala aulunga le leina. Ia. Tata alofa atu sauno mai. Alofa lo sunga tianga malo. Malo soi futina. Ia sei vasfoise. Paso ai lo tau pu tai o mana ia le. Tusia Filipi o le tusia oli. Ali. Ole tili mo le aso langona i pupe a pai. Se ta site meo. Ya tea. Ya te langona fia. Ia. Langona pole oli pasta ya ele atua. Awai va ai le tusina. Ole tele yo pamiangan. Leanga le leo le ekale ya Paulo. Moila. Paulo tanga se itolena le aven. Tala le le. Ole tanga le ekale. Ese le alo lofa. Ia. Apena foila ia te itaia. A veole ase meo la ta mativai pe tale moa. Yo ako ia usau se. Ta langona lo oli pasta ya ele le atua. Ia. Ai ole tali lo la tata. A mai le o sau ni tanga sai mai tenia ya te a o familia ilo salo. Ia. Lo no ven na la ta pasta ya le tu ma salo fa mania mo na tanga te pe o Italia. Ke ni na le na vatu. Ia. Le tenho fano. Usawa aba ai le sia se oli. Tu si fa sia. Ai ole to se langona na ia sai tanga to uma. E to no ile ia tanga sai va se melele ma fai esta tanga ta se melele mo ia e sa pe mo ni langona pla no mai pole. Amenale nganga pa sai ile tanga to le tua. Ia va ai ko ile le atolo no no mala le tanga to le kali. Oila. Le la tu nganga fo Ia. Nganga fo ia la ona e fo ia lu aviteta. Vai mala le ile lo fole tu mala na upu le wa o atu ma o mai lo talo e tau on ta fai e lo fale le tu e fo ia tene le tamon via tu e tanga ali ia apu po tu ina le talio ole filmo mo at fildo no lo amato familia ina oi imeo e maua lo tsa o ia te wa le ai ona o sa so sa yail pongsa o wa ya sa o yail pongsa ele malia ulo to mia ayo ulima na ele mia malia ai ina o fai tau ilo pa ia malisala ya Paulo na el puse o lo masivo o lo fo mau o lan sala na o ai le kale sia sibi o ame bo yo lima di ia le si ala o fai mai o Malaysia na o puna itu yang gasta yo o to mana o me ya o pula yo a fionga ia le tu wa o mai ia pa mai lo yang gasta ina mana awa ya ni o futa bolabana o ya o ani situ wa basti lo lima ya bolabana me ai foi bolabana o to o le me wa gasta ilo malo ya na ai sai tu Malaysia tawi tu Malaysia o pungana Paulo e kali a o lo tu foi fast mari o le tau foi fast mari vale nei tala no ai a o lo tu fa to ya to me ma ti vai tu sa mal taula o le di inga ya se visto yesu o ila le mo isa wa o ngai te wa ya ya wa o ilo tanga sa
au na mal tanga se tu le e ye me o se masiva me ta fa i me fa i le po pe fa le tipo fa la ai o te tu lo le vesle le tu o ene se sala ye ia te e masiva ma so i me ande a o le tu e fa mau o ye ma o ale ne se sala o lo na wi o se o ta u ale tanga ko le kale ta tu te mau o i le tu lang o yo se sia o yo le mau ai no me uma o le tino le ma ko a to ma le nganga o tupe o ha me uma la ta tu te le o fa lang tanga ai ta tu te o ta fa lang fa tu le tu o le tu fo le na la i ona fa ma lo si paulo le sale si tu mau lo tu te tonu le tu mau le i leo e ya tu e fa pe na na fa le o nang wa me o ma si va e fa a tu le tu me uma la e ma si va ta o nga sa o fo le ya ta ko tu tonu e sale si o ai lo ai lo po le tu mala i lo lai fo la o le lo po le tu ya vi le tu a me o mi to na le vida con alguien ya fai ya ai fa man te le ale tu lo tunga se sianga ina ma le sale si ya le ne ya sa sai ma lo sa no tina e o le umar fia fa longo atu il fa so le tai au ya i vai ngai pe ona sa no ya se le man na yo le fa so atina ya wa al fainga le o tato e o me monia tu se fo yo la sa no ngai te le foi tai me le fa ma di ina tato ya le o tato me vo le tau sili le me le o ye malo sia la tau mo faia ya o mai fo lo fa me o tinga ina ya e fa fitai o le o e sa no o fa ma di ina o ya ina o e fai tau le fio pa ya le tu ya anga le tu i nga luenga o fenga ya ne yaso ya fo ya tu le so fo la le pui fo i au le tu i tonu fa le fenga luenga tu sa nga luenga fa tai fa soa tala tu pe le avanoa ya il tato tu no le o lo maua minute ya mo tato ya la mi stato pes fa mo moritasi ya le o ya il tato Mala au lunga leina fa talo fatu. Malo se foi la songa fa fainga. Malo le soi fo mnu yeta ma. O le foi pos fulu le fi fa ta waina la manatu fa liat o la le taliat festilia la fa liat se fa soa. Sa unoia. O le pule o le o ina ia o ma ona ma o fi ai ia fa ula i mai mea ma ia o nge mea. O le pule ta o tele ia o le pule o le o ina. Yeah. E ala na o ina tangata e o ina ia poto. E ala na o ina ia poto tangata ia lu ese mai le valea la e fai. Per me le tawe polo ya Timoteo mai tu spa ia mai o ai ia fa tonu ai. E fa poto ai le tangata le ami tonu le tu. O fa mo le yo le tu e fa poto ta tu le ami tonu. O le mela le tele apostolo mai wa o ina o ia o ma ona. Ma ofi ai. Ia faula i mai mea ma ia o nge mea. Le mele tau tala ia o ina tātou teimi tātou te ma ona ai, ia o ina foi tātou teimi tātou te fia ai ai. Ia tātou i loa le ma ona, ia tātou i loa le fia ai, ia tātou i loa le faula i mai o mea, ma ia o nge, ma le teimi o nge ai mea. Wa iei foi le tangata e faula i mai loa mea, le mwhailoa na tāo fi lea o ina, me taun fai teimi faula i mai mea ia, teimi po le teimi o tele mai mea. E i fu ila le tangata ao na onge mea. Ia wale longa fu ila se me fiti ia waisia. E le oa o ina mai le me le u faftanga i mai ia. E me la le tau titikilo ti ai ile ngango le apostolo. A le la te mai ile fu ipure sfurtolo le fapele apostolo. O te mawhaia me umalava ona o ia. O le ia la le pe fata waina tele. E i te mi tātou te onge mea ai. A le se ia lea. E te mi faula ia mai mea ia. A wale ai fo se ia lea. No ingo le ia leo Yesu le fatau ia tala le apostol. O te mawhaia me uma ona o Yesu. E ia le te mi ele mwhaina o ina tātou le telo me tupu i tātou langa. Ona e le o Yesu la ia la ina tupu me ia. La tupu a le fi ai o kanga ia ma le ongi o kanga ia o nga o ia e le o Yesu. E o mela le tau titikilo i le mele a me le apostol.
a fai ma fai tatou ona mativa ma o ina tatou ma ia tatou o ina le ola tu sa mal finangalo le tua o atu langa o mai ala tatou te on sa ia ma to file mo tatou lo te me foi me le tua tatou e ma wale vi ngole tua le ngata foi le ele ai agi kanka wa shili o nga ka mai le ami o kongo le tua e kusa maka ko o lo fa longo le fio ngale tua ma o ngai ka ko me wala ngale fa mala apostolo mai ya o ina tatou ai la mala ia le wa le mele le ina le o ina to tatou mele tatou le lo ali telo me tupu tatou ai nga mo tatou o langa mala ka le tia ona la tupu fu la vai no mala ia le io si o fa so le fa tai la mo le no ya a so pa fa fitai tama fa fitai la sunga mo le fa so matango fie ta wo tele nei me o le o ina pe ona e sa no ia ya wa le ya se si o tatou ele mana o ia o ina se ivanga nal tanga te le fia poto ya ona musule ya o ina lona soifua ya ta ua le o fiong pa ia le tua pe ona tatou fai tau fa longo ia tai o umai e fai nga luenga o lo ya tatou sa ni nga lo tu tai ya te tala ai tatou nga luenga o le ti oma fuanga o fenga yes taitas ma na yele fa sol nei mai ngole aso fa tai fa manu yele tua I lau songa wa tu le no tato tu no wala au mai ai lewa yele vala au dunga le leina ya fatalo fatu o te fatalo fatu malo fala le la sunga e fapenga ma lol soifua la sunga lo polingo la lo fa lo po o le ale sa o fa matalanga e fa ala nga e tata tispaita ai ma ne ya la fa ngolongo tata tispaita o mana tu ai le o langa i Sāmoa e soifua nga to soifua mo o lo mai ko ma o me sidila e apel au fai ngalo ngale tu la le me mo mala ai o le me sikia me a me sikia ma sai no o sa o vola e sono la per fe au pio ta ko le ala tala mo e tu ai e telefone ana pe sa o ma sai la ton per fe ma tu foi la sola e patu a sua se a tu e sa ta ma o nga ia por se sia o le mai ai ta mari a mai ora ile ai ye pa sai fu se au ta ma scuola muli ma pa però se au ta ma me to la ye pa me na mo me to ina le ai la ali e pa e lua ave lo ma scuola ta to e fa sana me sa wai ye ave si va na sto ina le si tu e fa sana me sa fa pe na le o langa le ngata di to si fa se au e kali ai fa pena po se au na fa so ha ti au ma tu la tu o le ma na yo so fo nga sa ai sa ai pe ya o le fa pena ni fa te sa o foi aso tina te sa ta lo sa mo no le ta la so ma fu ma o lo le fa lo se au le se au ai tu nga no lo tu le kali ya de su e kali o le mama fa a tirin nata ya da su ai ma tu da tu fai al ma tu me ai ma fa tu no ma tu ma o no vinga la fa tan si o tau mo e se tu
fai ke awa tatu. Ale mana ia so fonga ya sola. O mele le umala. Ave. O le tio fa mai le malele le mali tua ia na fa pena ia. O la ia. Male lo do fa la nga o to o fa pena ia. O le sua fo era o fenga ia. E te lua tadi sua. O la no o mele le umala. Ave o fenga male tua. A o le to fa pena ia sa taru sia e to fo ia Sāmoa. Manu ia tatu waso. Alo, whaftai lupo, whaftai mo le whasoa le sunga, whaftai. Ia, masalo pe toi tasi, pe toi luoni, tato wala au. Ono le foi wa tu lata i taimi o le si tato por kalame. Tala tuel tato leina. Ia, wala umai au le i. Wha mai aina le tato por kalame. Mal whalo alo. Ia, ole ngang whaftai whasoa e sele matango fia o fina ngalo foi pe ona mai auna whafunga iai tu sol tato mata upu. E winga lava ile kale sia nei Filipi. Moni ai ia nisi foi o toto o le kale sia wailonga o na tala. Ile lofa fatina lea o lo tafa vai ile kale sia lea. Ia o lo faawa upea e tangata. Ia ua mawhai ona li liwina ma whatu mawina e tusa o le tala i ngā paulo. Ua maita wina le wha maoni o le alofa o tangata o le nei kale sia i le apostolo. Ele a inga. Ia pe masani fo i ma le apostolo ai wa avea lava le suafo ke riso maala ua tupu fuailo la to walo lofa. Ia maleanga le ia te ia. Ma fuanga fo ila lea e whaangalunga tā i le apostolo. Wasa tele le Saul ne kalesia. Ia ofenga iaile. Le apostolo ma le ngā luenga whaatala le leinu ese pe ona tā ua pe fo yo te salo nia la tō. O le upua masani e le tātou whaalongo ma lau tō whaafonga fo. E te tau ona tau i le alofa i le alofa. O le tau i lao le alo lofa o le kalesia i Filipi a Paulo. O ana upu ia o whaamanuia. Whaamanuia atu ai e pe ona tā ua i tātou ma tā upu o le nei aso. O le whaailonga le nā e tau atu ai. A whai wo whaamativa ina i la tōna o le tala le leia ke riso. Ua tau tua ma au nai. O le upu moni lava. Ia, tātou atu no ue. E tō mai le atua manuia. E matu pala o tātou tangata ngā rulu e ala iana whaamanuianga. Ia, le mamalu o le tātou atu no ma le au whaafonga e tātou te tau fi ese lava. E o le tātou tali tō nunga whaal whātua tua e. E le aia se tasi ala mai ai manuia na o le atua. Ia au tātou mafuta ma whaasoa le nei por kalame o se manatu foi lea mo tātou uma. O le tātou au nanga o lo whai nei le atua malana tala le lei. Po whea lava le whata whai tau langa. O le ale ka le sia o lo e punou mga lue ai. Ia o lava nei masalo salo. O nei masalo salo stasi le whaamanu yanga le atua. Wai le pa ufua lo to wafu. Mai le tō foi moana sautia ma le laina o le atunu. Lo tō mamalu. O no le finangalo pa ia o le atua. Mana tua.
Le ai se mea tasi e lilo I fofonga o lo tātou wali. O lo tātou wali lava o Yesu Keriso na whetalai mai. Ai se avane fo I tau lava o se ipu vai maruru e inu ai se tasi o I lātou nei. I whātau vai le ngorso e moni. O te whai atu I ante outou e le mau maulo na tauhi. O lo tātou tau nunga fo I lea. E ase ngā ruenga le lei tātou te whaia mois. E le mau wina. Le tau I o le tangata e ngā lue. Ma le wha maoni. Ma le wha tua I le li. Tau lava ina I alo whangia I le atua le. So I fua ngā rulue o le tātou o tunu. So se ala o lo wha tino ai le tātou o unanga mō ke risoma. Lana tala le lei. Ia vea fo I tātou ma mōli o le ava. Wha I loa tua I le mamalu. Ma le matang o fia o le alofa o le atua I le lalolangi. Tātou o unanga ese. Le ngata I le ka le sia. To tonu o tātou wainga. Ia, ma so se ngā ruenga. So se tiute ma se whaiva o tātou ngā ruenga. Wa o ia lava e tō tasi nā lofa ina mai tātou ilo nā lofa sili. E ala ilo na maliu, malona toi tū mamalu. Ua toi e fio I le langi, ma au ina mai lea nganga pa ia. Ia, o le ta iala lea mo I tātou. O le atoanga lea o le na whaolo tanga. Ua sāu nia mo I tātou. Ina ia tātou maua manuia e ala ilo nā lofa tū noa. Tātou te tari tonu ma le whātua tua I le atua. Le ase ngā luenga I titi pe tele tātou te whai. Ua tātou mauti noa. E le aise me tasi e lilo I lang na sila whanga pa ia. Me foi lea I le ne yaso ma le tātou ma tā upu ia ua mai tau atu. O no lea ua tūlata mai le taimi o leisi por kalame. Ia o te wha maruru atu ai. Ie o lo tau mwhai mai. Ia ni fo wale mawale awa noa. E mātou te tari tonu. Ia I le au ngāo nei por kalame ia so lulu taitasi. Ia e sanga tapue I nā I pēa ma wha manatu mai a te tātou. Le tala le leia lo tātou wali I whaola. Whai mai paulo. Au lo ua tua e wha atoa e ia te outou mea uma. E māti tiva I outou. E tusa ma le whaulai o lona vi inga. Ia ke riso Yesu. I oe. E le wha amativa ina lava I tātou e le atua. Tātou te māti tiva I le tino. Ai a wha maoni lo tātou wha atua tua. Ma lo tātou teri tonu I le atua. E ala I le alofa tu noa ke riso. E mauti noa. E ta mau a inga lo soifua ma lo tātou wola whaleanga. Ia na mea alofa ma le tau I tele tātou te mau. Ai mais. E a umale nei lalo langi. Ia o iai le tau E sili. Tala atu. Ia wa umana sao nia lo tātou wali. Tātou ngaru nue fia la ia. Aua le masalo salo stasi. Ia I le alofa o le atua. O lo tātou ngaru nue. Tele whawhi tāuli. Tele fo I taimi e whaososo I nai tātou il whawai. Ia ma te ia le o tātou le ngaru nue. Ia ma le whaia o tātou tiute ma. Tātou le alo lofa atuai. Ia I o tātou wa inga mauso a tangata. E tātou talo I le atua. Ia I pēa na whaamanu ianga mo I tātou e leo noa. O le a tātou whai I le talo. Ua mātou toi fo I atu I lau fio e pēo na mātou mua I whaatangisia. Le au I mai o lo nganga pa ia. Ia e taita ina aila mātou mafutanga I le nei tu aso. Whawhitei tele nganga pa ia I lo mafuta ina o I mātou. Ia wai umanu ia ila mātou whasoa tau ia ina ia vea. Se fatu e pa ule ele le tupu maola. Ma ia tangia yo mātou o langa ia so taitasi. Au mātou ngāru lue ma au na mo oe. Alo whangia au ma ngā luenga o tutoi o nei aso. Whamanuia I le ofisa nei. Whamanuia si o mātou o tunu a toa. Le tāpua inga o mātou mātua ma inga. E o ngase o whengai matonga fitinga, nisi o whanoa noa. Ia o atu iai lo wa lofa ia I lātou. Ia whapea foina ia mātou whanau whengai maonga. Tu mau mai mo I mātou malava, malau whanau whatua tua I le lalolangi. Le manuia ma le file mua oile atua le tamā. Le lofa tu no Yesu Keriso lo mātou wali. Ma le mafutanga maloa nganga pa ia nei. Maso uma e whaavavau lava. Amen.
Toi whaatalo whaatol whapoponga o talafo mai le siu fonga o le laumua. O le whaalua i leona si iti al whalitupe le BNZ nisi o pasene tului o nuno ngā tupe mō whale i totono le vai aso e tasi. E whaapena fo i si whalitupe titele le atunuu mo o si itia tau e nuno ai tupe ai e whalitupe. O le asole ua amata whaamamalu i nai si itanga le BNZ o nuno ngā tupe mo le tausanga e tasi whaapea ai ma nuno ngā tupe e se fulu valu masina mai se fulu basis points po maka ua si iti ai tului o ia nuno ngā tupe. I le whaate si ma le 5 iwa pasene ma le whaate si ma le 7 iwa pasene. O nono ngā tupe ta i whātau sanga ma le ta i 5 tau sanga i whātau mawai pasene tului. O whapea fo iona se fulu maka i si iti ai tului. I le 5 te si ma le 5 iwa ma le 5 te si ma le 7 iwa pasene. O le aso lulu taluaina si iti ai le BNZ pasene o nisi o ana nono ngā tupe. O whaitoina le ministawa o ngā Erica Stanford i lona whaongaina o mea tōtino le malo i whaasala waiata a le vaenga whaupwhaia le National peita ina whaalia i lona ofisa o se sasi a le tamaita i minista. O le tai aona le ilana email i le minista i pulea o ngai winga le polo kalame o ilo ilonga fōu a le malo e ta ua le smart ai whaongailana account po le email i wha minista na ia tūsia i whaapea a matatu i le aso o le amawai a onga maori le smart e tā pena i mole i loilonga mua na ia whaasoa atu le emaili i pulea onga ina ia whaau atu i whaia onga whaatase maseata puu na whaalia i pe whaapefeo na whaonga le smart e whesoso ani malango ai i a onga o toi ave i sea lea video mana tu ilungo le i tūlau i le YouTube a le National. E se whaalawalawe na tupu i se taimi e le i mamau atu i totono Wellingtone na wa ai e se taawale na lavea ma ua amata o na maa ngoto i se vai i se pitono o i tua i Makara Beach Road ma o se awala i le vao karori ma Makara Beach e o mai le taimi o talafou e le i mawhaiona whailoina i leo pe o manunu ai ni tangata na tali atu i ai au nanga a taawale al whalimai a Wellingtone whaatasi ai ma leo ma o loo whaawau suenga i lea mata upo. Ele o toi mamao ai whaongale poto whaafolinga o masini mo wha ato le kānesa o le susu i polo kalame le atunuu. Na whaalia lau whaito wha a whaongale AI e lua ia i su enga ma wha ata mo susu po o a awhia i le kānesa. O le ate le fo i le avanua e whaongate tau i tangata o lo whaia ia su enga. A ia oa o le lei le poto whaafolinga o masini po le artificial intelligence i whaamaumonga sao. I saili linga na whaia isu e tena o tamaita i e toa se lau wafi na maa le mawalunga le numera na vave ona mawani a unga o le kānesa. Whaatasema se saili linga i Britania tele o ni tamaita i se fulu wafi. Lea na mawai na whaapopoina le pasene o e na vave ona maua pe iloa ni a unga o le kānesa mai silia male se fulu pasene. O le masina taluaina folasia i le whainga malo ni sila se talo sanga moni whaamatalanga e winga i lea lava mata upu mato e tāpuni e lea sofa o mati. O le kānesa o le susu o le kānesa pito sili leo na taatele o lo oa awhieta maita i New Sila e malili o silia malto ono se lau 5 se fulu i tau sanga taitasi male silia maltolu a fit se lau na maua ua awhie le kānesa e tu saima se whaamatalanga le whaalapotpotonga o le kānesa o le susu. O le awhia ngai Wellington e manisi i tanga maululunga o pili o le sua vai i le isi se fulu tau sanga o lo manai a o tau mawhai e le whaalapotpotonga fōu mo le tau whaafounga o au nanga mo sua vai pe ona sauno ala la tau tai fono pe tu sama le sfulfata si ma le fitu pasene le si tanga mo Wellington po le isi tolu se lau se fulu ta la whaapopo le nei tau sanga ai ai ma tau whaapopo pe tu sama le lua valu pasene e si ti ai le tau sanga e lua afe lua fitu ma le lua afe lua valu ai o le awha alua ina pe sile atu foi i le tau sanga e lua afe tolu sfuluono mo tangata ino no foi le ai o Wellington porirua o le Heart City whaapea ma Upper Heart o tangata i o lo o tutongi pili o suawa i ala atu i reita pule ngā nuu o le a ese lava le pili o le suawa i la tau te mawaina a mata mai le aso mua yulai mai te tauna whaatulanga le tutongi ngā fau o le pili o le suawa e tu samalilua fe fase lau se fulu valu tala e tutongi le a inga e feo lolo le tupe maua le tausanga le nei mo Wellington Lower Heart, Upper Heart mo porirua i le tausanga le nei ai o atu i le tausanga lua fe tolu ono o tutongi le ono a fe valu se lau tolu sfultasi tala faatase ma le sitanga o le tau o le soifuanga na suia le Wellington Water i le tiaki wai
e vaai mapuleina faapea foʻi le faasuaga o le vai taumafa o le vaaiga o suavai leaga ma auaunaga mo suavai e sau mai tafega o vai timo amata mai le masina o iulai o se faataʻitaʻiga o le tausaga nei e totogi se aiga polilua se siʻitaga pe tusa ma le tolu se lau 68 tālā mo suinga o le suavai mo tangata loa hat pe tusa ma le tolu se lau 5 tālā le tupe faʻaopopo lua se lau 7 tālā faʻaopopo e tangata Abahat ma le lua se lau 5 tālā faʻaopopo e tangata i Wellingtone. Ele o lava le langolango le malo mo tangata o whiangai ma whaingatai le taumata o le penisini. E tu sai ma se whaalinga se whaala potopotonga e whina mo tangata benefiti. Mo ua whaaleo ai masala tau lapata inga o le aonoanga i e tangata e soli le tu la fono. E lata i le se lau 50 afe a inga i e whanau o le amawaina le 50 tālā whaopopo. I le vai aso i tautu i titi i le whaingata o le taungata o le penisini. E se fuluwha a feisi a inga whaopopo le anga wa ai fo'i. Pe a au sia tu unga o lea fiso soani. E le o se fiso soani tō mau. Maina o le tasi le tausanga. Pe se ilonga fo'i e pa u le tau o le penisini lalo i fo le tolu tālā. I le lita i vai aso so o e wha. E le se whaamanianga mō tangata benefiti. Tangata o lo mau le supa ani weta. Whapeima tangata le ni tamaiti. I lalo o lea fiso soani. Na ta ua le malo e o atu le tolu se lau 7 miliona tālā. Le whaatupenga o lea fuafuanga mai sau mai tupe whaalu fōu mo le paketi le malo. I le masina o me. Na sau no le minista o tupe Nicola Willis o le siitanga whaalatau sanga o benefiti au tu i le aso momo Aperila o le ama whai ei o na maua i se ulunga li e su e ngā luenga i e tamaiti. Te whaapopo ngai lata i le 20 tālā i le vai aso. Peita e na sau no le si taitaifono le Action Against Poverty a Aukilani Agnes Mangele. E titi lava se suinga e mawhai o na maua e tangata o whiangai mawhai ngata, mai lea 20 tālā i le vai aso. O se pe au manino lea, o le lea no le malo i tangata benefiti. Whatuina le malawa alele Wellington ni sone fō mo le saunga le mu, i le awala i tūlau i le eleva alele e au fieni energy absorbing blocks. I le whaatau si unga, po ni poloka i peo ni whaamalu e tali e le maalosi o ni a afianga, mai le taimi e tupua i se whaalavlawe. O whaali e whaapeo lea polokalame o le imas, e mō le saunga le mu whaapopo, pe a te iwa tupu se whaalavlawe i se whaalele i nunga o le awala i tūlau i le ele, matu uwaa e se atuai. Sa whaapopo i fo i le umi o le awala, e tu samale se lau fast food tolu mita, le mamau whaapopo mo waalele i tūlau ele, ai tolu sfulu mita whaapopo mo vaalele pe a tu va ese. Na sauno le pulisile o malai vaalele Wellingtone, Matt Clark, o se ngaluenga whainga tā tele, ma sa tele lava ina whaatino ina i le vao le tasi le vaveao, ma le ono i le tae au, ina ia awane i whaalavlawe i taimi o whainga malanga, wanga whatia i nei le malai vaalele Wellingtone, ni vaalele tele mai Asia ma Amerika i mātū, pe o na sauno Clark, Whaatasi ma le tele o pāsese au nanga mo whainga malanga, i atunu ele i o mua i ai, i taimi o atua nai. Na whaalia le kampani waalele le New Zealand e whānia na malanga o le alu matoi fo i mai i Sāmoa mo Aperila ma me o tōlo po ono le siiti o le tau o le suau o nisi o suinga o whainga malanga na whaasilsila i le amatanga o le masina nei e iwa au nanga mo Sāmoa i waiaso taitasi a le New Zealand ma o ta ua le kampani ele o se suinga tele na ulua i whaalia le New Zealand e tu samale afe se lau whainga malanga mai le amatanga o mati o atu le amatanga o me o le a le whaataunu wina. Peitai o le a sifi pe ave pase se isi malanga i le aso lava e tasi. O talo sanga kampani wa alele i le malo ina ia wha mautinoa o lo lava suau o na ne i whaatapulaa talwa i le tawa i sa e tu tutonu. Na ta oe Kath O'Brien o le komiti whaatonu mo sui o le kampani wa alele i le leitio New Zealand e whianga i pea New Zealand matai mi whaingatai le whaasoanga o suau o mo wa alele. Le ana tupu i le tausanga luafe sfulfitu whaapea le tausanga luafe lua ma le luafe lua tolu na le ilava i le suau una whaatau mai
I tutono le atunu o la lātou popolenga o le ai leo se whaamatalanga ma a whai whaatapula ale swa o New Zealand o lo whaapena fo I si vaenga o le lalangi. I le ipoti ale Reuters na tā uai na si itia mai le valu 5 po le iwas fultala Amerika le tawal pailo swau umo valele ile selau 50 po le lua selau tala Amerika ina yaso ia watona yatu wa mafo yana si itia le numero company valele e au fie male New Zealand na fa popo pe si itia ala tau mo pa sese. E lua se lau tolu se fulufa fitala u whaasala I nai le warehouse o na olo na whaatawina ato se itu a ingo mea ta alo e whaingo fie o na folo e ta maiti lalo I fulta I tolu tau sanga le mātutua na whaali le komisi mo pisinesi o le Roo Crew Take Apart Vehicle Toys o ni mea ta alo mata utia o na e tele o na vaenga la iti mai le pasi fo ili suenga mo le saunga le mu na sauno Simon Pope o le tai fono le tu mo so inga le saunga le mu o oloa fa pe ma fa tawa inga tala fe ngai e ini la pata inga lo fa pipi ai I mea ta alo pe tai o lo fa avasenga ina mauna ina le fa nga ngai tamaiti tai tolu ono masina pe lalo I foi o le fa alinga le komisi so se tasin fa tawina ni oloa po ia umi ina fo inisio ia oloa ia toi fa foi ai toi maua atoa lau tupe. I ta'alonga, o filifilia whaalongo tana umanga Neil Barnes ma Mike Blair whape Jason Ryan o whaia o ngalangolango Dave Rennie mole olupeleki na whaalia whaalongo tana na le maunga ngana mawhainga tau na talitono I le avea masetasi o le au le olupeleki e fitu whata alonga whaavao maloa whaalongo mole olupeleki o ia fo I le Pasifika mo mona kapeteni le au ma e valu ono pasene le manu maloa le olupeleki a o ia kapeteni ina a sa ia whailo fo I le whainga tamo ia le tu uol moana Pasifika I le whai ungol ta amisango le lakapi supa o lo o whaanga solo o se fulu valu tau sanga o avea mawhaia onga mo au lakapi. Tala fawia malisi o fongo le lau mua mo le nei au auli. E le nganga whaaloalo te toi whaatalo whatoe le pa ia lo tātua tino e le isi fo i le nei whaopopongo tala fo I nisi o mea lo te tupu I Sāmoa o se mai ilo whaafonga. Ua tani mai le pūlenga malai wa lele whaavao malo le tino o I whaleo lo e se tustu singa na tūsia I le pepa le Sāmoa Observer I le vaiaso le nei o lo ta uai se I meli na liki I tua o toi whaopopo I lisi se lauta la mol tangata malanga e se ato mo Sāmoa. E lunga o le se lau walu se fulta la lea sa wha maonia mai le fionga te tai o lea tuna o e le isi an whairo inga malau tu stana ve yaso ma vai. Mai lea lam foi tu stu singa o ta wai le lua se lau walu se fulta la lea te tongi e moritanga te un whale atu I Sāmoa a toai ma se tasi e malanga e se mai ma lea tuna o. Peita I o le pepo wha amtalanga mai le pūlenga mlai wa lele whaleolo e le wha maonia le tu stu singa ne inof popole ai lea tino. Ai o le la fonga e valu se fulta la, ma le se lauta la, mo le tausia ma le wha le leia pea o nisi o tōtonga le mlai wa lele. Pau leo le se leni ua pāsia, e totongi ua na o le tangata e malanga e se atu ma Sāmoa, e lea o fia I la toi ulfale mai lea tino. Ma o ia fo isi tanga ma tupi totongi, o loo ai e lalo o le tula fono. Wa wha maonia nei e le wha amasinonga o whainga pānota, le solia e le sa a vea ma whaipule o li tu malo whale a lili numero mua. Ia whainga whaato sina e le teimi o le whainga pānota tele le atuna ua ma vai. Pei tai e lua mata opo e veso tai anga e le mata opo le nei e whale a lili numero mua. Mai o se mata opo fo e sa tu ina tu e le wha amasino ia le awa no e lo ia I tu e lua. E tu ina tuai la to finaunga I le mata opule nei. I le mafua anga walai o na whaonga ina mōni mautus tu sia. E na ua mai a le leile umi sa tu ina tu le whaamasinonga ina tanga rengo leo leo. E sa e lia mai mōni mau whaatau toe to lua. Pei taia o mai lava I le vaiaso le nei ele I maua lava. O le mōni mau e talia tuai I mōni mau a le tutangi. O lo whaamawina I ala mōni mautus tu sia na whaatau to ina.
Le tu inatu o le tino tupe se lau limas fulta la ele komiti le fionga ya tue lupe. A o lo mai le whainga pālota. Ma le wha moe ina ia pālota mo le sui whai pule. Mai ile le mawai o la ua ia to olua. Na whaonga nei loa le whaamsinonga i al vaenga tu la fono. E whaonga nei loa mo le mautus tu sia. Le ua mai o na whantau tō. Mai ua manino e le whai unga al whaamsinonga. Le toi fo le tu malo fale ali numero mua. E toi whaia lana whainga pālota lai titi. E sa idi ai son suye wha awa wina le na fo le tu malo. Male mata opolo na lua. Le ua wha tonu inai e le whaamasino. Le whailau tusi le whaamasinonga. E mamori atu le whaai unga le whaamasinonga e le loa ia sili. E na ia whaia i eisa na whaai unga tā le whengai. Ia afianga le se lau wafe tā la le o lo tua ia. Na tutongi atu e le tu te te le fionga pou le nuku on semo. E le tu na tangi le fionga ia tu i loma vui lancelota la meko. I da ia toi avea i tuola na tangi le sa whaaulu i le whaamasinonga o tāru sanga o whainga pālota. O le se lau wafe tā la lea whaopopo i e malitaru noanga na po e ina. A toai mamori mautus tu sia na mai o na whaatautoina. O lo ta ua le whaio ni ngā yuinga e wha matau i nai mōni mau. A toai malisilia i le whase furu mōni mau na wāla wina le whaamsinonga. Mai le iai se isio la tau na taliane e le sāmania le whaamsinonga. Mai na whaalia le whaamsinonga e tā ua le whaatino ino la asanga ia. E na ia whaatu mawina i le amia tono le whaamsinonga mana whaai unga ma whainga whaatemakarasi. Mai ua whaatonu fo i le whaamsinonga le vaenga alelo ia sili. E na ia toi taliwane whaamanino ia ngāio ingo le leusta ia o le whaamsinonga. Ma o whautu e nei fo i le whaamsinonga le lo ia sili. E na ia whaia to atasi lana whaai unga au noma se whaai tu au. Ona o ia sa au wai o se sui o se tasi o vaenga o le mata au pure nei. A to ai ma le whaia o lana whaai unga e le atangi ai le fete nai. Mai paule o le vaenga o le mata opu o lo ta lia e le whaamsinonga. Ua whaamanino le fionga le teitai o le atunuu la au le malia topala tai Valfosi Schmidt e le whailo inga malautu stala. Ua sila le malo i se whainga e mawhai ei o na tala e whanau o lo i le lotoa le to manga moe popo ngā tia le se leni o lo tufai na mo le toi foi o whanau ia onga sa lau lima se futa la. E le ngata la o le lotoa le to manga moe popo ngā tia ai whape na foi mo i lanto uma o lo tuli wha sa langa i le to ese. Ai mawhai o na whai ai ai ngā tulau lava mo la tau le novo sala. E whai la tau tusi whapitua po whetau na ngā il tala ino la tau tupe. Tai pei on me voile le tangata suruono i lalo len tale matua. Whanak. E nā la tuare o tina ia. E ma veu matamaiti lalo i fo i lalo lana vava inga. Si vana ili suruongo i lunga lenga. Ai wala tamaiti am tala lan tupe. Ai olo iei au wala o te loe mwhaina whaatino ai. O nao lasa te tala le vanoa mo lato uma. Ai la tūlanga na ile. Taimi e whaamautu mai e lato uma o no fsala. E ona whaiele o tūlanga e tala whenel tala ino lato tu. E mole lo toa lava ia le to manga moe popo ngā tia. Wa o atu ile silia ile fitu se furu whanau o lo tau si ai. Ai mo lea foi polo keti o lo whaanga solo pel tuftu whaina i tūmalo te tasi. Wa whaamawina ai mai lea solo se furu le masina le nei. Wa silia ma le 5 tesi ma le 7 miliona tāla le se leni. Wa mai o na whaamatu watu. Ia i lato e to totus fu ma le valu a fe se lau ivas fu wono. Ma e na o le totus e fu ma le valu i tūmalo le wa whaamawina ma whaamaonia e whaamatu ia se leni. Mai i le whaamasinonga, wa toi tolo po le aso e whaangasolo ele mata o polo tangi ele fionga le minista o a onga, le fionga ai ono Alec Eke Roma. E whaasanga ele fionga atu le epa lupe soli ai Dr. Sailene Malile Ngoi. Ono upu whaalumaluma a le taitai o le JPP, wa tau leanga i nailo na tamali anga. I le wala aunga mō le mata o pole nei i le whaamasinonga wha i tu malo. Le na whaalia i le tua leo le mo mio se isi teimi wha au popo e tu inato, e tu whaata siam wha mai e nai ala tau mō li anga. O telefowia,
Whaamalia tele le tua le ni aso si o tātua tanu, whaasai fuia. Talofa, si ufofonga o le lau mua. Soy foi le wosi, se lava ua e o ti, se lembra o li sa pasui le au ngai au mai le masala. Lua surtasi minuti le wate nei tun lai se fulma le lua le a uli nei o le a so lulu ya tanto ye le a so lua su lima se do mati lua fe lua se fulu ma le ono mo le nga fa tai fa malo ya ile pa ya mal malo tato tunu le nei ya uli ya ile tato ma tanga ma lava tu lai fito ma nei te o le a uli ya the yele tu manantu le wa alo ta ma tanga ya o vai inga fo yo le a uli ya ile nei ya so nei ma tua ngā se senga foi me tau mawhitanga ia wha malo lau kuka lau ngā se malo ta pena ia wane o tātou mātua leo malo mai foi telo ngā luenga nei teimo le a woli malo tau malo wha foi nei a so lulu ia o loo o ale tau le longa na ia le mātua le lai nei a so ia o pe o tūlanga na le tau ia tātou lau mua ia o la fa o tātou whawhianga musika tui whiwhiloi o newa anga o le a woli ia o ye fulu tātou tunu i vai inga ma tau mawhitanga tali tu lai tasi tātou wha mawai lungo frequency tasi ono tesi ma tasi wha mo ai wha o lungo de tātou alahantol Facebook ma le YouTube lungo de tātou penga te whailangi www.samoacapitalradio.co.nz ia maua bialau wha fonga de tātou tau tua i le teimo le a woli Oski Band ia ma le whawhianga nei sapa sui tau tua mo le siu fonga lo mua i Wellington. Celebra o li sa pasui le au ngai au mai le masala. Mole fa tali mai e po a e na te unga fai fa avale so ona vali la mutu ai le vali male fa e te le vali le na o me vali le ta se fe so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa sui le au mai le na sala so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa sui le au mai le na sala ta fa so ina o si o nei tu si e vala awina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wonga lo ya o le papio Sāmoa ai o moni o si va o le malama so o inu ui tua ma la fanga a wo mai lo tu se fai so fa ma talanga pea wai fia si fo i lava o le cha se lava ua e o ti se le nao li sa pasui le au mai le na sala so e am foi le o si se lava ua e o ti se le nao li sa pasui le au mai le na sala na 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 sei ta fa so ina o si o nei tu si e vala awina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wonga lo ya o le papio Sāmoa ai wa moni o si va le malama o solo inu ui tu la fanga a wa mai lo tu sei fai so fa ma talanga pea vai fia si va foi lava o le cha se lava ua e o ti se le mna o li sa pasui le au mai le na sala so e am foi le o si se lava ua e o ti
sa pasui le au mai le masala.
ia ele atua Sāmoa ina ia pulea e matai. Aua olo na sua whaua wae mo iai. Tauna na fua le te tea a e manino lava o matai le mai. Olo na winga ia le toi a ini matai.
my dreams since you're not so sexy, gorgeous. Some give it to, some give it to. All of my dreams, I wanna make it come true. My heart, my soul, ain't nothing based on you. Smooth. You're so mean and so rude. That's why I need you. I wanna say this to you. Yeah, yeah. I wanna see you again, cause you know why. Cause you're not my friend, that's what's wrong. You always wanna control my life, my money, my brain, especially my mind. I give you all the memories, what's in your mind. Give it all together. Call me all with a sailor. Won't last forever together. Go,
te whaapeane ai, o le tāai ngau sui ala ura ai, talu ona tau mai, ia pia lau ainga, ua e tau lea mana ia mai ita, wa peo a use polonga, i le whātua inga, taia i le whaalongo le whaia maita. Tau siaina oh cha ole ta uina oe o se fafine no fotane au ola upele oe la uma atai mane yeah ai se a wa efa abea mai ai o no wai ngale fa aponga Give you a lesson of life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. I'm gonna worship into the word of devotion. Shove it in your face up on the taste of dedication. Give you a lesson of life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. We so well love, you are all feely. Only I saw it for you. Let's have a survive. Taste that dedication. Give you a lesson of life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. I'm gonna worship into the word of devotion. Shove it in your face up on the taste that dedication. Give you a lesson of life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection.
Awane imita mita setasi ilona malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mabe ona whaafoki Ilena ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai Abele tamau ai nai tupe tele Amalo mai no ita uala malea ilo taola Awane imita mita setasi ilo na malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mabe ona whaafoki Ilena ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai Pene te taamiloi tue whao le ke lope Awane ingalo o lau telefoni Pili mai wha mole mole Le hai o se manu e lele e tau i le langi Na ole mamosina e lele mawalunga ai talila na sua i le sani Awane imita mita setasi ilo na malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mabe ona whaafoki Ilena ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai Bongo le ala mau le poto ia te oe Le tala le tusi o le vale inunga Umalo wha moe moe So ani ile ua mana o mia Ifelo fani tato umama wale ola fia fia Awane imita mita setasi ilo na malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mabe ona whaafoki Ilena ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai Setasi ilo na malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mabe ona whaafoki Ilena ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai Awane imita mita setasi ilo na malosi
Se fulma tasi minutu te leitu la tasi le ya wuli te fa malo ante le tanto tino ya le tanto mamtanga le niva ngo le wuli leitu la muli le tu tuan si fonga lo mua mo le ya solulu la solulu su limo lima sino mati wa fe lu se fulma lo manatu ya o lo manwira niva ngo le aso e nga wenga malava singa lo fitai tu ngal tanto tino wa ya tu le wa el matola fa fo le tanto fisa fa salo por nei ya alanga te tau lava ma le tūlanga o tau e pei ona watu ho le teimu sola ia ma le tūlanga whanu ia o tūlanga ai o le tau e au hoa sa malu nisu teimu ona tūlu whaina i wanga ia ai ona wa ilma tōla nai se teimu ia o le fia na nei ona tūlu ini timunga ia e veis hoi le asua tau ia wha malu ma timunga le asua tau e pei ona walu i le official vai tau malo atu ia i la tōlo mafuta mai whaatala whatu ia lautala tokuma malo le mafuta mai lungo le tātou Facebook o penise ta'vili malo le se whamanuia penise talo whai alo whatu sina pali sina ia malo malae vai ngā holo malo le se whamanuia le niwa ngo lea wuli atalo whatu ia atu le sia Agustino malo le sai whaatalo whatu ia wale le mati Ricky Masoe o JSM ia le mafuta mai rito au whawhawina a whaniva mata wheo malo whawtele mafuta mai po fiti fitoa i Erika Moe malo le mafuta mai ma fo Eric whaatalo whatu ia tole tina malo le seifu monui ave au malo le mafuta mai rito mi o lea sorry sati Alisa o Mila Tafola Mila Tofa te whaasao atu Mila Tofa malo ia fui mono Walker Base ia silulu poutena lo fatu ia tole tina whawtele mafuta mai pena hoi ta ape mafua panuila le yaso o whaatiu wila le ngati fai lea luiva fo mapusua ma lolo na saida na iawoli whawhianga mo oe si ufonga lo mua e Wellington na i whaatunga maalia ia ano file mo ila mo ua e musu ai e te le i ta mai i a te a la mana mea si ta mai ia mai sa upu e moni ea wa e ilo lo
e mauna ole alofa e vai ngata kona mo Ngala au si o mi ai tu ngamau if I ngata langona le lufa o ulai mata be oni timunga Omi te tonu lau olu au Baile pepe se nei mai mau Afi fi mau luo le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Vai ima sai pa pe o se pomu Le la mai loa o le tama Se fa ala i titi se nai au mama Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami ese papala ole masangi ai usi o kwale masangi mi se ki lava le lola to ole na ona to fo ya le na ni fa fe aku ile me luau ulo pelu au pipi e pule lava o ina skaili luau ma mo e file mu ko sel si usi unge ke i o feu ele ai o se masa lo salo le palo sa mi lava e inga ile kalo o se ki ole me ato wa ka angulo fo i male samo Tafia ai ise palu sami te Tafia ai ise palu sami what a feel
lo utama si o watu nuku bele o Sāmoa wala ko mo mama ma i utanga ai la au ale au sai oi va sa no vai o le me amor ka me ai fa Sāmoa se mo atu ni pa uniki ma se so fa ko mo i se talo tao ma se fa ai i se palo sami se tafia ai i se palo sami tale lava ai me ai papalangi na ole mawai i le tino mai he tafia ai i se palo sami se tafia ai i se palo sami what a feel if I tally se palo sami sei pa mai le langi la fai le ka be ai se kalo ka o se kile le sapa mai i pe o se me ole ko i se o se ma se vai sa ya ma fa ma to le ma sa lo sa le pa sa mi le ngai wa o sa lo ai so le lo ma fa o sa nei ma le be ka si ai ka ko sa via ai i se palo sami se tafia ai i se palo sami tale lava ai me ai papalangi na ole mawai i le tino mai he tafia ai i se palo sami se tafia ai i se palo sami what a feel if I tally se palo sami sei pa mai le langi Lo solo minuto ti alle cioletta silena. Mana yo palusami ya tilo ei po isi tasina tau mafasana palusami sana lu au niu le nei ya wo e posilu au pipi fo ya lango nisi ole fa ya la tu waso ya ma tu lango la tu ana pongi ya au la tu ya na fa ya la tu tau maftanga makuko la woli a mu yo to ya ise ma nei o tu kuka na nei ya woli ya ma nei ya ta tu fa solo nei ya fa tunga nei ya na lengo sina Yoi, nai whātunga mahali e whanno file mo la woli. Just
alo alo ele mafaina ngala ile lotu Watofu iliu ai uatanei ifuriono Samali mafale uporu la ole fisa la ole talo wala etasi le maunga yolo la fa alo alo ele mafaina ngala ile rosu Watofu iliu ai uatanei ifuriono
a whai e te loa. E whai ngō whie fo i ana tāna, mea e malama lama i le ngangana. Si wawha ata tau i winga o upu, wha ali fo i o lauanga nu. E mata ngō whie i le mai moa, tanga o le siwa wha a Sāmoa. Le tau sala Sāmoa, ua sau sau noa. Ai ua sila loa, le au mai moa. Ma a tau pati le au ai uli, ta piti le songa i miti. Tiu susu fao i lo manapa, a si vai lo patua le tau sala. Ia popule tasi te tau wala. Aua re ki ngalo o lau tuinga, ma le upui lo tino ia i ila. Tosi uli o ala pau, le tau vaino no le lei ia mau. Te ni po oti ma le kiki fulu moa, sauni e mo e loa. Le tau sala Sāmoa, ua sau sau noa. Ai ua sila loa, le au mai moa. Ma a tau pati le au ai uli, ta piti le soma i miti. Tiu susu fao i lo manapa, a si vai lo patua le tau sala. Hop, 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 mani! Juhu! Siva mai! Hello! Isa! Hop, hop! O te ungai ese lava, si a pupule ta si pe tau wala. Aua ne i ngalo o lau tuinga, ma le ui lo tino ia i ila. Tosi uli o ala fau, le tau vaino no le lei ia mau. E ni po oti ma le kiki fulu moa, sauni e mo e loa. Le tau sala Sāmoa, sau noa. Ai ua sila loa, le au mai moa. Ma a tau pati le au ai uli, ta piti le soma i miti. Tiu susu fao i lo manapa, a si vai lo patua le tau sala. Le tau sala Sāmoa, sau noa. Ai ua sila loa, le au mai moa. Ma ka tau pati le au ai uli, ta piti le songa i miti. Tiu susu fao i lo manapa, a si vai lo patua le tau sala. Mama fau i besenga whaabawau aua le whaa le lea li whati e le oli au paau olo ua no whai le uma ta tawhi mai lunga o maunga
Mana tua fo'i o te tosau, Pei ole ngā hoi, ma ave no ma whawhau. Whaape i ole matangi, e angi malosi, to ulu mai la au. O la utu la fono, ia whaamamano loto, whaile mea, wa e noa, e taua ia Sāmoa. Matua le lofa, aua fo'i e te nana, alua e le tofi, ma fa'a mahoni, o lau tale li le na, ia fa'a pale pale na mea, palo fatu i lea malea, le ia vea oi mama aruli, e siliona ele elea. Mana tua fo'i o te tosau, Pei ole ngā hoi, ma ave no ma whawhau. Ma ape i ole matangi, e angi malosi, to ulu mai na au. O la utu la fono, ia whaamamano loto, whaile mea, wa e loa, e taua ia Sāmoa. Mana tua fo'i o te tosau, Pei ole ngā hoi, ma ave no ma whawhau. Ma beri ole matangi, e angi malosi, to ulu mai la au. O la utu la fono, whaamamano loto, whaile mea, wa e doa, e taua ia Sāmoa. Whaile mea, wa e doa, e taua ia Sāmoa. Ai le atua loa, ai le angai pala ai I le moa. Tamali I le tu whanua ai loa I ona fua. E whaape nā satani, I lona fia poto I le lalolangi. A o mai lei unga wasusunu I le afi. Talalala o lia papa o lia mama olia papa, olia mama talalala, olia papa olia mama olia papa, olia mama ai le tua loa, ai le angai pala ai I le moa. Tamali I le tu whanua ai loa I ona fua. E whaape nā satani, I lona fia poto I le lalamangi. Au o mai lei unga wasa sunu I le afi. Talalala o lia pa
Olia mama olia papa, olia mama Talalala, olia papa olia mama olia papa, olia mama Talalala, olia papa olia mama olia papa, olia mama Sofia fai e mo i taoni a pau Se yo ulele atu ai manofo i tua au Sofia e mama folau i le lau tele o le sami Tale lava pengai mafita o le lalolangi Talaina a Yesu ale ya fio i le langi Nanga lulue pa atasi mai le fea lo fani Gale pala ai mo fie ai fina finau Oilo na malo pilunga le ola e fa Poto, e fetalai E utale vale, vale E faafaulai Fai pena avenga, avenga Mamonga mamafa Mea ole la lo langi Langi e, mama e peise ata No ono oia mama fatia Mativa malala tango lima e tinga ina Ale uma nesua uma le falawa Opu ale tu si e moni mafaa maoni Ala au ole mataila na fana umoni Le au au na lele e male faa maoni Sawi le fale oia le fia fia male oli oli Utale poto, poto, e fetalai Utale vale, vale, e faafaulai Fai pema avenga, avenga Mamonga mamafa Mea ole la lo langi Langi e, mama e peise ata Utale poto, poto, e fetalai Utale vale, vale, e faafaulai Ai pema avenga, avenga Mamonga mamafa Mea ole la lo langi Langi e, mama e peise ata Mea ole la lo langi Langi e, mama e peise ata
Se fumaltasi minute te ton tala li chulai lua tali chulai lua ya te ulunga leo sto tu ma se unanga mole ya solulu alfa formel tantu tuno ya ai malo sai malo fa totoa manantu ya lo manuia ma solonga leifu fuanga le ya woli ya ila masinga manga luenga lo fetai tungai lu tantu tuno pa manatu atu tantu tu la sa tante ma sani li chulai fitu le sunga le li ya tu fefiso ya le gat foi le to fa ya va moa sunga ya tasi mayava la tu fino ai taiao e wa fa tatu tu ma le fitu li tu la tasi se le tatu fa salonga i Sāmoa wa tu mai Sāmoa la woli le sunga ya tasi salam sam e si pa e foi afoli tu la tolu i taimi Sāmoa ma taimi Nusila ya malatu Sāmoa la vanola nei le e mo le toile nga fa ftai wa le tatu ma ftanga nei ya sululu mai la vali tu la fitu ya le tatu mai i nei 2 minuti o tatu tu nei yaso ya matu te aso foi vai malu i puenga le fina ngalo tatu tunu se te tua wale tau te mali se ngana wala loa wa pa o papa i lau fafa mai Sāmoa ya matu te matua atu e poto lava le tau tai ya e se lava na atu yama manu te le ina fufuanga nei yaso i le fafa mai o tatu tunu sanga fa manuia le tua i so tatu tunu ya te uto umo fia ngai manga luenga na yo tatu te mamati na matua ta po me mota malao tatu talo sia foi nei fa nau ya onga e le te ma foi le no ma onga nei yaso ya di ia le tua ya ole no te nga leo tatu ya inga ya manuia alo fa nau le tatu tunu ya talo sia a foi ni fufuanga fa le kale sir nei afi o ani fa la velave fa la inga ya le tu lango fa la velave ma sa nei ai o balango le maliu mleoti ya ye pele ainga te lo tele yo fa la velave lo fia ngai matatu nei vai tau ya malo no sai ya ele ya se tu langa oni fa la velave le uma a ya ole langa ne lo tanto ye fai me ala lotu fai me ainga fai me fa nau yo me a tono tanto ye lo tu fali ya ai malo ron sai ye le tua malo fa ftai il tanto tunu manuia foi la singa lo fia ngai le ya woli manu tele ina fufuanga le ya so Sāmoa le atu pele te mole tu la nga faftai il tanto tu le ya so tiresa ene ya lo fatu mo oe ya God bless faftai ma fu te mai manuia le ya woli ya Sāmoa tu na si fonga lo mo le ya so ya ma tu fatu fa so i fu lo fa su songa i le ya woli te ulunga tu si fonga lo mo le ya so ya il fatu ngale o le whātunga lea ia i le nivaenga o le aso ia o le whātunga lea ia mai le Oski Band ia a le pese lea siona pau ia o le whātunga ia a sitasi fo'oi ia o te mali i suawhia puni puao ia o ia na tu ser pese nei ia a leu to langi ina le Oski Band te ulunga tuere tatu polo kalame le aso Sāmoa to faina to fa so i fu ala fa so ngana nei aso manuia il suo fo Yesu amen.
Oh, so